Voilà, dann e schéine gudden Owend alleguerten fir d'Sëtzung vun haut den Owend. Ech wëll och all déi begréissen, déi eis dobaussen nokucken. Haut ass jo fir d'alleréischt, dass een och äis kann iwwert de Fernseh kucken, sou dass mer dann hoffentlech nach e puer weider Leit hunn, déi dann de Gemengerot hei kënne suivéieren. Wéi gewinnt e kuerze Résumé, wat an de leschten Deeg a Woche geschitt ass. Den 29 véierten, no der leschter Sëtzung, war e Workshop, dann den drëtte Workshop am Kader vum Ausbau vun der Schoul, wou mer dann plange wéi de Campus hei soll ausgebaut gi bis d'Joer 2050, fir do mol e generelle Plang opzestellen, och d'Konzepter ze diskutéieren, wéi dat soll ausgesinn. Moar den Owend ass dann och erëm eng nächst Reunioun hei mat all deene Betraffenen, fir dann eng Kéier dat Konzept dann ze diskutéieren. De sechste Mee war eng Reunioun vum Schäfferot zesumme mam Interesseveräin Dixie hei vu Schëtter wéinst dem Kaméidi um Flughafen. Si hunn äis erzielt, dass do nach net wesentlech besser ginn ass mam Kaméidi. Besonnesch wat d'Sportsfligerei ugeet, ass d'Neihaischen nach weiderhin immens betraff. A mir hunn och do e Bréif un den Transportminister geschéckt, fir do eng Entrevue ze kréien. fir ze kucken, dass do déi Situatioun sech dann vläicht verbessert. Den néngte fënnefte war den Europadag. Do hat de Schäfferot just e klenge Message erausginn, well jo dëst Joer näischt Spezielles vum Syvicol koordinéiert war. Mir hunn do och eng Foto vum Schäfferot virum Europafändel dunn publizéiert, well mer net wollten de Gemengerot do op de Sonndegmoie ruffen, fir do just eng Foto ze maachen. Wéi gesot, mir hu matkritt, dass dat net iwwerall gutt ukomm ass. Mir wäerten dann an Zukunft och probéieren, all Kéier bei esou Geleeënheeten de ganze Gemengerot ze ruffen an déi Leit, déi dann do sinn, sinn do. Wéi gesot, mir kucken, dass dat net méi an deem Sënn passéiert. Den eelefte fënneften hate mer eng Reunioun tëscht de SIAS-Schäfferéit, wou mer och äis iwwer verschidde Punkten ausgetosch hunn, ënner anerem och, wat de Klimapakt ugeet, Recycling Center an esou, an et war zënter laangem mol erëm eng Kéier eng Reunioun, well während der ganzer Pandemie war dat méi schwiereg do zesummen ze kommen. Voilà, an dann de siechzéngte fënnefte war de Biodiversitéitsdag, dat war de leschte Sonndeg zu Schraasseg. Dat war ganz flott, an deem Kader konnt een och verschidde Gäert ueter d'Gemeng kucke goen. Se hat e puer flott Stänn do opgeriicht, wou ee sech konnt informéieren iwwer insektenfrëndlech Planzen. Iwwerall Nistkästercher hu se verkaaft. War wierklech ganz flott. Ech wollt hei awer dofir och e grousse Merci un d'Ëmweltkommissioun soen, déi dat organiséiert huet, och d'Leit vum Gemeinschaftsgaart, déi do mat ugepaakt hunn, déi Familljen, déi hir Gäert fir de Public opgemat hu fir deen Dag an dann och all deenen Interesséierten, déi sech wierklech Zäit geholl haten, dann och do ze passéieren a laascht kucken ze kommen. Moar hu mer dann, wéi gesot, eng weider Reunioun am Kader vum Ausbau vun der Schoul. De 27. Mee hu mer elo mol d'Visitt vun eisen Haiser an Appartementer virgesinn, déi mer am Bau hunn, esou wéi dat hei och d'lescht Kéier gefrot ginn ass. Mir sinn amgaang elo mam Architekt ze koordinéieren, wéi déi Visitt soll oflafen. Dir kritt vum Alain moar oder iwwermoar dann awer eng definitiv Invitatioun, wou och drop steet, wou mer äis dann begéine fir déi Visitt. Den zweete Juni hu mer dann och nach eng Gemengerotssëtzung, an där mer dann d'Léierpersonal ënner anerem nennen a mir kucke wat do nach weider um Ordre du jour steet. Mee dat wier den zweete Juni dann ëm 5 Auer och erëm hei. De fënnefte Juni ass d'Nuit des Sports, déi ass vum Jugendhaus jo organiséiert. Dir sidd och alleguer häerzlechst agelueden. Déi fënnt natierlech dëst Joer erëm eng Kéier an engem vill méi klengen, reduzéierte Kader statt. An natierlech musse mer och déi sämtlech hygienesch Moossnamen huelen, déi am Moment dann virgeschriwwe sinn. De 16 Juni hu mer dann och am Prinzip déi Aarbechtssëtzung iwwert d'Hëllef vun de Betriber, déi mer hei ausgemat haten. Dir kritt do och nach eng offiziell Aluedung an haalt Iech op jidde Fall mol dee Mëtteg da fräi. Dat wier dann och um 5 Auer hei an dat wier dann eng Aarbechtssitzung. Den 23 Juni, dat ass dann Nationalfeierdag, do wäerte mer och eppes Klengs organiséieren, mee och do wäert dat dëst Joer a méi engem enke Krees sinn. Mee do wäerte mir Iech och an den nächsten Deeg Detailer matdeelen. Mee ech mengen, do weess jo jiddereen deen Dag, dass dann eppes ass, soudass Iech deen Dag dann och am beschte mol fräi hatt. Wat eis Chantieren ugeet, do lafen an der Rue du Village d'Aarbechten, déi ginn do virun. Do si mer awer elo bei der Entreprise intervenéiert, dass déi do hir Ekippen emol e bësse verstärken, fir dass dat awer vläicht nach e bësse méi séier virugeet. Mee bei hinnen ass et natierlech och ëmmer esou, dass Ekippen ausfalen, déi mussen a Quarantän goen, soubal een da positiv bei hinne getest gëtt. Mee si hunn eis versprach, awer elo hiert Bescht ze maachen, dass do awer e bësse méi séier dann och virugeet. An der Rue de Senningen, do hat ech d'lescht Kéier scho gesot, sinn déi lescht Buerunge gemat an do ass d'Ausschreiwung elo drop an drun. Ech hat nach gefrot, fir en definitiven Datum ze kréien, dee konnte se mer de Mëtteg net ginn, mee dat misst awer elo geschwënn geschéien. An dann de Chantier hei vum Réckhaltebecken an vum Verleeë vun der Bireler, vun der Bireler Baach, vun der Minsber Baach hei zu Minsbech. Do hutt Der gesinn, dee geet och relativ gutt virun. Do ass elo e Panneau opgestallt ginn, deen ass awer relativ schlecht. Ech hunn och mat hinne geschwat, dass deen e bësse méi uerdentlech dohinner gemat gëtt. Dat ass eng Bâche op engem Gitter. Mee ech hat gefrot, wéini e géif opgestallt ginn, an du stung e schonn do. Mee do wäerte mer awer kucken, dass dat méi anstänneg nach dohigesat gëtt. Dann ass et och esou, dass d'Aarbechten um Bikepark um Fussballsterrain, déi fänken och elo de 26. Mee un, da geet dat och lass. An dann an der Rue de Bayern zu Iwwersiren, do wäert d'Strooss och elo a 14 Deeg erëm opgoen an dass d'Leit erëm kënnen do duerchfueren. Do schafft mer dann nach mat Luuten, mee déi total Spärung, déi wäert do och opgoen. Dann nach d'Feldweeër, do misst och elo deemnächst d'Entreprise, déi d'Feldweeër kritt huet, och ufänken, déi ze maachen. Déi Weeër, dee Wee, dee mer d'lescht Kéier um Ordre du jour hei haten, mir hate jo gesot, mir géifen, mir haten hei erofgeholl vum Ordre du jour, well mer gesot hunn, komm mir maachen dee Wee eventuell mat Spuerplacken, mir kucken, wat dat kascht. Dat ass dee Wee, deen hannert der Rue de la Cire eropgeet bis uewe bei d'Klengdéierenanlag. Dunn hu mer och en Devis do gefrot, mee parallel hu mer awer och elo en, also d'Iddi war jo do eropper ze goe bei d'Klengdéierenanlag an dann e Wee vun der Klengdéierenanlag do lénks laascht d'Strooss ze maachen bis an de Kortebësch an dann hätt een do am Kortebësch kinnten dann wien op deem ganze Weeënetz, wou een op al Schëtter Schraasseg iwwerall hikënnt. Do hu mer awer elo e Refus vum Environnement kritt fir dee Wee ze maachen. Well si soen, et ass net néideg fir elo do an d'Natur do elo nach erëm e Wee bauen ze goen. An do ass och, sinn och Seejummessen, geschützte Seejummessen, déi hannen an deem Bësch do sinn, déi relativ rar sinn. Mee et ass emol net haaptsächlech dowéinst. Si soen, et kënnt een iwwer aner Weeër an dee Bësch an et muss een net direkt erëm do e Betonswee bauen. Mir sinn, mir wäerte mat hinnen elo kucken, fir do eng Alternativ ze fannen. Mee esou laang hu mer dee Wee do awer och elo zréckgesat. Mir wëllen awer net den deiere Feldwee do maachen an dann herno kënnt een hannen net virun. Dann hu mer och de Formulaire kritt fir deen neie Feldweeëprogramm. An an deem Kader hu mer och der Landwirtschaftskommissioun elo Bescheed gesot, fir datt déi elo zesumme mam Luc sech eng Kéier concertéieren, wat fir Weeë mer da elo fir d'nächst Kéier op de Programm huelen. Do wollt ech och nach soen, datt elo, datt mer decidéiert hunn, zesumme mam Fierschter a mat eis Servicer, datt eréischt ab dem 15. Juni laascht Feldweeër geméit gëtt. Dat ass am Sënn vun der Biodiversitéit, dass mer net elo do andauernd méie ginn. An och wa lo een mengt, dat Gras wier awer héich, also virum 15. Juni wäerte mer net laascht eis Feldweeër méien, ausser eben op geféierleche Plazen. Mee fir de Rescht wäerte mer awer net generell direkt elo do alles kleng maachen. Dann hu mer am Kader vun der Biergerbedeelegung vum Reamenagement vum Duerfzentrum, do hu mer 600 Questionnairen zeréckkritt vun deenen 3.300, déi mer verschéckt hunn, wat guer net schlecht ass. Dat sinn ëmmerhin ëm déi 18 Prozent. Do wollt ech och e ganz grousse Merci och all deene Bierger soen, déi sech Zäit geholl hunn, fir dee Questionnaire do auszefëllen, fir eis hir Kommentairen an Ureegungen matzedeelen. De Büro Dries and Sommer, déi dee Concours organiséieren, déi sinn am gaang elo déi Froebéi auszewäerten. An an enger nächster Sëtzung wäert dann och hei am, wäerte mer hei am Gemengerot och eng Kéier déi Projeten diskutéieren. Da kann och all Groupement hei seng Kommentaren dann zu de Projete soen. An déi, déi Kommentare wäerte mer dann och mat op de Wee ginn, wäert de Jury da mat op de Wee ginn un déi 3 Büroen, déi dann zréckgehale gi sinn. Dann wollt ech nach e puer Wuert soen zu de Covid-Schnelltester, déi mer jo elo vun der Regierung kritt hunn. Et ass esou, dass mer fir 30 Prozent vun eiser Bevëlkerung dann där Schnelltester kritt hunn. Ech mengen, Dir hutt um Radio, um Fernseh héieren, an der Zeitung gelies. Et war elo e bëssen eng relativ chaotesch Hauruck-Aktioun, déi do gelaf ass. Als Gemeng si mer e Freideg de Mëtteg, hunn ech d'Chamber TV gekuckt, hunn ech do héieren, dass de Premier dann do deklaréiert huet, dass d'Gemengen déi da elo kriten an fir datt déi kinnten dann Tester maachen an datt dann och d'Inneministesch géif eng Circulaire maachen. An en huet dunn och gesot, d'Gemenge mussen déi dann e Samschdeg de Mëtteg oder e Sonndeg de Moie mussen déi déi siche fueren. An ech hunn de Christian direkt kontaktéiert, dee wosst och vun näischt eppes. A mir hunn dunn awer fäerdeg bruet, si sinn eis dunn déi Tester siche gefuer. Mir hunn déi elo. Mir sinn och mat eisem Personal, hu mer elo gekuckt, fir dann och de Leit hei zu Schëtter ze erméiglechen, dass déi dann op d'Gemeng kommen, den Test maachen an da kri se dann e Certificat, dass den Test negativ ass, mat deem se 24 Stonnen da kënnen am Horeca iwwerall goen, also dass 24 Stonne kënne mat deem Test ënnerwee sinn. Dir hutt gelies, dass och. d'Gewerkschaften net ganz frou sinn iwwert déi Aktioun. Mir als Gemenge waren natierlech och e bësse queesch, well verschidde Gemengen haten do och scho ganz aner Informatiounen, déi mir dann net kritt hunn. Gemengen hunn leschte Samschde schonn, leschte Sonnde, pardon, schonn déi Tester offréiert. An dat de Syvicol, dee sollt dat ganz koordinéieren. Ech muss soen, dat war och net ganz fei, wéi dat gelaf ass. Anscheinend wier de Syvicol hätt bei der Regierung gefrot, ob d'Gemengen dat eventuell kinnte maachen. An wéi gesot, Ende, also finalement hu mer elo decidéiert, dass mir eise Bierger dat offréieren. Am Prinzip wollte mer et all Dag zwou, dräi Stonne maachen an dann samschdes a sonndes och zwou Stonnen, am Prinzip sonndes moies, wou eis Leit dann uewen am Sitzungssall sinn. Da kënnen d'Bierger sech umellen, se musse sech umellen an dann dohi kommen. Mir hunn alles en place gesat. Den Owend hu mer och den Dénge kritt, d'Bestätigung vun der Santé, dass also d'Delegatioun fir eis Leit, fir déi Test, dass déi déi Tester da kënnen zertifizéieren. Op enger Säit war mer net waarm fir déi Saach, mee ech mengen, et ass e flotte Service, dee mer eise Bierger do ubidden. Eis Apdikt, déi mécht och keng esou schnell Tester. Ech mengen, mir hunn och mat där geschwat, déi, d'Apdiktesch huet och gesot, dass si och net d'Méiglechkeeten, d'Raimlechkeeten huet, fir dat ze maachen, soudass mer do elo net direkt der Apdikt hei Konkurrenz maachen. An da kucke mer, dass dat elo esou gutt wéi méiglech an aller Sécherheet dann och ofleeft. An zum Schluss wollt ech dann nach soen, dass mer, mir hate jo hei decidéiert, dass mer Bonge géinge vun 20 Euro un all Bierger verdeelen. Déi Bongen, déi wäerten an der Woch vum 31. Mee ginn déi verdeelt. Mir hunn nämlech gesot, dann ass d'Vakanz eriwwer, net dass mer se elo schécken, wann d'Leit fort sinn an der Vakanz, dass dann déi Bongen iergendwou leien. An ech mengen, eis Horeca-Betriber, déi fonctionnéiere jo bis dohinner och erëm e bësse méi normal, soudass si dann och dee Moment vun deene Bongen do da wäerte profitéieren. Och do nach eng Kéier, Mir hunn d'lescht Kéier am Kader vum Duerfzentrum hate mer e Questionnaire an eng Broschür un all jiddweree perséinlech geschéckt, wou d'Leit gesot hunn, Jo, Dir vermat eng Verschwendung do vu Pabeier, Dir zielt äis ëmmer vu Pabeierspueren. Mir waren do awer der Meenung, dass jidderee soll perséinlech de Froebou an och eng Broschür, déi e brauch, fir dee Froebou auszefëllen, an d'Hand kréien. Well mir haten an der Vergaangenheet oft, dann ass gesot ginn, jo, ech hunn näischt kritt, dann huet awer iergendeen am Stot gemengt, dat wier jo alles net wichteg, dann war dat an d'Dreckskëscht geflu. Elo ass dat u jiddereen adresséiert ginn. Dat d'Erklärung dozou. A sou maache mer et och elo mat deene Bongen. Ech mengen, déi kritt jiddereen en nom personnel, net dass herno ee seet, jo, meng Fra huet mäi Bong geholl an, oder ëmgedréit. Also, Dat ass, kënnt elo bei jiddereen. Do kënne mer leider dës Kéier dann och, muss mer dee Pabeier dann nach eng Kéier aferen. Am Prinzip si mer am Gaang ze kucken, fir wierklech de Pabeierkonsum op e Minimum ze reduzéieren. Mir sinn och mam Dan am gaangen, e System auszeschaffen, dass déi Leit, dass d'Leit sech kënne bei eis aschreiwen, dass se net méi de Gemengebuet an alleguerten d'Informatioune vun der Gemeng, dass déi kënnen per E-Mail kréien, oder an eng Bréifkëscht gesat kréien, wou se da kënnen eroflueden, wou se dann e Message kréien, hei ass en neit Dokument an denger Mailbox, an datt mer dann deenen dat net méi an d'Boîte geheien. An dann déi Leit, déi dat ausdeelen, déi gesinn dann den Autocollant op der Boîte, datt dann déi Stéit dat da manner kréien. Da kucke mer, wéi dat bei eise Bierger ukënnt. Voilà, dat war alles, wat ech ze soen hunn. D'Nora wäert nach e puer Wuert soen iwwert den. CIGR, pardon. CIGR, jo. Ech eng kuerz, gudden Owend alleguer. Eng kuerz Zesummefaassung vun dem leschten CA vum CIGR vum 27. Abrëll. Also sinn déi Rapporte vun de leschten zwee CAen, déi sinn approuvéiert ginn. De President, deen ass den Enn Mäerz nach eng Kéier op de Ministère du Travail gaangen, wou en elo all d'Dokumenter, déi laut Audit gefeelt hunn, déi huet en dann do ofginn. An doropshin huet de Ministère och d'Approvatioun fir de Manuel de gouvernance an de Code éthique ginn. Et sinn awer nach weider Saachen nozebesseren an ze vervollstännegen, esou zum Beispill um Niveau vun der Sécuritéit oder bei der Protektioun des données, wou mir ons vun der Sociétéit LuxGap hëllefe loossen. Och d'Salairë vun den CDI, déi ginn nach eng Kéier am Detail nogekuckt. D'Konventioun ass awer elo tëschent dem CGR an dem Ministère bis den 31.12.21 verlängert ginn, soudatt de CIGR elo och erëm weider Beneficiairen astelle kann, fir den Demandë vun de Gemengen an den neie Projeten nozekommen. Op d'Fro, wéi vill Leit da lo agestallt géinge ginn, do huet de President da geäntwert, datt dat de Ministère op Basis vun de Projete selwer decidéiert. Ze vermierken ass och, datt de Ministère decidéiert huet, mat den Auditen bei all deenen anere CIGen aus dem ganze Land och weiderzefueren. De President huet dem Team a ganz speziell der Responsabel vun de Ressources humaines e ganz grousse Merci gesot. Fir déi exzellent a wäertvoll Aarbecht, déi si an esou ganz kuerzer Zäit gemaach hu fir all déi Dokumenter dann fäerdeg ze stellen. D'Assemblée générale, déi war den 18. An do ass de Manuel de gouvernance an de Code d'éthique och approuvéiert ginn. Wat d'Personal elo ugeet, do an de Gespréicher mam Ministère ass erauskomm, datt eng eenzeg Persoun un de Ressources humaines op Dauer net duer ka goen. An dofir huet den Team an de Büro, déi hunn e jonke Bénéficiaire virgeschloen, dee schonn do schafft, an deen eng exzellent Aarbecht mécht, e ganz gudden Drot zu all de Beneficiairen huet, an den CA huet deen dann och eestëmmeg ugeholl. De Coordinateur général huet och matgedeelt, datt elo all Beneficiaire, dee elo nei an de CGR kënnt, dee kritt direkt am éischten Dag dat internt Reglement virgestallt, souwéi d'Infoen iwwert d'Sécuritéit an d'Gesondheet op der Aarbecht. Des Weidere kréien si eng speziell Formatioun An och Hëllef fir hiren CV an d'Lettre de motivation ugebueden. Wat d'Personal ugeet, konnt eng weider Persoun bei den Arthur Welter mat engem CDI placéiert ginn. An do hu mer dëst Joer scho 4 Leit bei deem selwechte konnte placéieren. E weidere Beneficiaire, dee konnt bei säi fréiere Patron zréckgoen. De CIGR bleift natierlech weiderhin a Kontakt mat all den techneschen Déngschter vun der Gemeng an am Moment gi lo Formatiounen ugebueden, fir richteg mat der Tondeuse a mam Freischneider ze schaffen. Wat si lo déi nei Projete vum CIGR? Ganz nei ass den Anti-Gaspillage. Dat ass e Projet, deen zesumme mat der Maison Relais vu Gonnereng gemaach gëtt an do gëtt d'iwwerschëssegt Iessen, dat gëtt dann de Beneficiairen zoukomme gelooss. An dann ass eng Aktioun Vëlo, dat ass dee Projet, deen an Zesummenaarbecht mat Equivëlo vu Jonglënster gemaach gëtt. De But ass et, fir fir e puer Beneficiairen eng Formatioun an der Mechanik ze ginn, sou datt si d'Vëloe reparéiere kënnen. Dës Vëloen, déi ginn dann den Office socialen an de Refugiéen zur Verfügung gestallt. Am nämmlechte Sënn ass en neie Projet, wat Poussetten a Bébésschlofsäck ubetrëfft. Do dëse Projet soll d'Formatioun an d'Aarbechtsméiglechkeete vun de weibleche Beneficiairen méi breet glidderen, sou dass se net nëmme Botzaarbechte maache sollen, mee och eng Formatioun am Bitze kréien. An de Projet, dee leeft a Kooperatioun mat dem Initiativ Liewensufank. Do kritt de CGR, dee recuperéiert dann d'Poussette vun der Croix-Rouge an der Caritas a fléckt se an Zesummenaarbecht mat dem Equivëlo. De CIGR, dee géing sech haaptsächlech awer ëm d'Wäschen, d'Flécken an d'Bitze vun de Schlofsäck këmmeren, an Equivëlo ëm d'Mechanik an d'Informatik fir d'Locatioun vun dëse Poussetten. Dës Poussette ginn nämmlecht wéi d'Vëloen den Offices sociauxen an de Refugiéen dann zur Verfügung gestallt. Weiderhin huet d'Initiativ Liewensufank de President och gefrot, ob de CIGR net interesséiert wier, fir butzeg Kleeder fir doutgebuere Puppelcher ze bitzen, well do eng grouss Nofro ass. Wann dann esou e Bitzatelier zustane kënnt, kéint een och eventuell Husse fir Dëscher oder Bänke fir d'Gemenge bitzen. De President huet ausdrécklech opmierksam gemaach, datt all Idee fir en neie Projet, deen de Leit hëlleft hirem Fouss op dem Aarbechtsmaart ze faassen, häerzlech wëllkomm ass. Voilà, wann nach Froe sinn. Gutt, Merci Nora. An da géif ech dem Claude nach kuerz d'Wuert ginn. Jo, ech wéilt emol fir d'éischt e Rapport maache vum leschte Comité vum SIAS. Do waren uwiesend nieft de Gemenge Schëtter, Sandweiler, Conter, Nidderaanwen a Weiler och d'Gemenge Gréiwemaacher, Fréiseng, Biwer a Wormer. Dat si jo déi nei Membersgemengen, déi, mir hu jo nach net déi nei Statuten, mä déi an Zukunft wäerten zum SIAS gehéieren an déi elo scho kënnen Delegéierter schécken, fir un de Reunioune vum Comité deelzehuelen. Déi nei Statuten, Stéchwuert hunn ech elo grad gesot, si beim Conseil d'État gewiescht. Do ginn et nach e puer Problemer, déi ze kläre sinn. An do soll awer am September eng Reunioun si mat den anere Gemengen zesummen, fir dann awer déi nei Statuten nach eng Kéier virzestellen an datt mer dann an deem Dossier virukommen. Vue dass bei de Syndikater d'Comitéssitzungen am Fong nëmmen all 6 Méint mussen ofgehale ginn, war déi lescht Reunioun jo am Dezember. An duerfir ass de Comité dann nach informéiert ginn iwwert deen neien Animateur de lot, deen do agestallt ginn ass, de Fabian Boes. An do ass amgaangen och d'Conventioun mat deem Animateur, déi soll finaliséiert ginn. Och am Natura 2000 ass den Animateur agestallt ginn, dat ass den Tobias Mosthaf. Och dat ass dunn virgestallt ginn. Am COPIL vum Natura 2000 ass de Vertrieder fir de SIAS de Fernand Schiltz. Do war de véierte Mee déi éischt Reunioun. Dann hu mer en Remplacement vun engem Congé de maternité ze maachen an do ass dann den CDD mat där Persoun ofgestëmmt ginn oder presentéiert ginn. De Guide du Tri, deen hei an der Schëtter Gemeng mat Hëllef vum Daniel Flies ausgeschafft ginn ass, ass vun deenen anere Gemengen och guttgeheescht ginn an duerfir huet de SIAS dann den Drock an d'Distributioun vum Guide du Tri iwwerholl. En ass natierlech och disponibel op den Internetsitten. Da mécht de SIAS eng kleng Campagne de sensibilisation, och am Kader vun der Reduktioun vum Offall, Null-Offall-Konzept. An do ass e klenge Publicitéitfilmchen, elo deen éischte, fäerdeggestallt ginn. Dat ass awer eng Serie vu Filmecher, wahrscheinlech 3 Stéck, déi do gemat ginn. An och déi kënnt Der op den Internetsitte fannen. Dann ass am Kader vum Klimapakt de Kontrakt fir Nachhaltigkeit macht Schule nees op zwee Joer verlängert ginn, och well eben de Retour vun de Schoule ganz, ganz positiv ass an dat e ganz flotte Projet ass, wou d'Enseignanten och gäre matmaachen. Dann war den 19 Mäerz eng Entrevue mat der Ëmweltministesch, fir eben e bëssen och d'Fonctionnement, d'Problemer an esou weider vun der biologescher Statioun unzeschwätzen. Leider ass et esou, datt de Staat awer elo do manner Suen zur Verfügung stellt. Do waren Negociatiounen, mee leider ginn et do e bësse manner Sue fir de SIAS. Wat den Naturpakt ugeet, do gëtt et elo nach näischt Neies iwwert dat Gesetz an do muss mer ofwaarden, wéi et do virugeet. Och do, mengen ech, sinn, ass nach vill Aarbecht ze maachen, well och do de Statsrot e ganz Koup Vetoen ageluet huet. Da bei den Uschafungen huet de SIAS sech e Betribsauto zougeluet, en elektreschen. Dee kënnt Der och um Internetsite kucken, dee fir d'Mobilitéit, propper Mobilitéit och vun de Employé vum SIAS geduecht ass. Als zweete Punkt vun der Dagesuerdnung hate mer de Recyclingcenter. Do ass da fir d'éischt de Kontrakt mat d'Conventioun mat Ecotrel verlängert ginn. Do huet sech u sech näischt geännert, mee déi huet eng Lafzäit vu 5 Joer, also muss se all 5 Joer verlängert ginn. Dann hu mer vum Tom Majerus, dem Direkter vum CN, d'Statistike virgedroe kritt. Wéinst dem Covid waren et d'lescht Joer eppes ëm 9.000 Entréeë manner wéi déi Jore virdrun, also 52.000 par rapport zu 61.000. Duerfir si verschidde Fraktioune liicht erofgaangen, wéi zum Beispill de Karton an och de Plastik. De Bauschutt, deen huet trotzdeem zougeholl, 11,1 Prozent, well d'Leit anscheinend awer ganz vill profitéiert hunn, fir doheem ze renovéieren an dat och selwer gemat hunn. Dann huet den Elektroschrott zougeholl, 5,6 Prozent, an d'Alholz, wat jo och ëmmer problematesch ass, 800 Tonnen, an dat haaptsächlech duerch vill al Miwwelen an awer och déi ganz, ganz bëlleg Miwwele kënnt. Al Textilien, déi hunn ofgeholl, 27 Prozent, ass awer elo schonn am gaangen erëm zouzehuelen. A wat eng gutt Noriicht ass, d'Superdreckskëscht, Problemstoffer, do huet et och zougeholl, 6,3 Prozent, wat eigentlech drop hiweist, datt d'Leit dann awer do méi oppassen a manner där Problemstoffer an hir Poubelle geheien. An dann nach de Sperrmüll, wou mer jo ëmmer mengen, dass d'Leit alles géingen do an dee grousse Sperrmüllcontainer geheien an datt dat net gutt wär. Et ass nach ëmmer vill, mee et huet awer och ofgeholl, an zwar 12,4 Prozent manner, wat do am Sperrmüll war. Iwwert déi lescht zwee Méint, also elo dëst Joer schonn, do kann een elo scho soen, dass et ëm 20 Prozent an d'Lut gaangen ass, wat d'Quantitéiten ugeet. An op där aner Säit, dee Verglach ass scho gemat ginn, hu mer an der groer Poubelle 20 bis 30 Prozent manner. Do soen d'Leit, déi do schaffen, si giffen ewell Leit am, ech mengen, dat ass alles subjektiv, mee kann ee sech awer, et ass awer wahrscheinlech eng Tendenz, soen, si giffen do Leit gesinn, aus de Gemengen natierlech, déi se soss do nach ni gesinn hätten. Do schéint awer eist neit Taxereglement säin Effet ze weisen an datt d'Leit awer elo nach méi oppasse wéi virdrun a profitéiere vun där Infrastruktur, déi mer zur Verfügung stelle fir eben alles aus der groer Poubelle erauszehalen, wat een iwwer aner Weeër ka recycléieren oder ofginn. Den drëtte Punkt war d'biologesch Statioun. Do war jo d'Doris Bauer hei schonn am leschte Gemengerot, dofir giff ech dee Punkt iwwersprangen. Ech wëll just hei soen, Dass d'Harespelsberodung och ganz vill Zäit anhëlt, zwou Persoune sinn domat beschäftegt, 130 Telefonater, déi do gefouert goufen. Do ass jo am Fong dat, well d'Harespele jo och ënner Naturschutz stinn, dat an e bëssen op d'Station biologique zeréckgefall. Mee et ass awer e Besoin do an d'Leit ginn da beroden an dringenden Noutfäll wier jo nach ëmmer de CGDIS do, dee kéint en Nascht ewechmaachen. Mee am Prinzip ginn d'Näschter net ewechgemaach, et gëtt gekuckt, ob iwwerhaapt eng Gefor do ass an eventuell och d'Nascht ewechgeholl vun deene Leit vun der biologescher Statioun. Et leeft och e Projet fir erëm méi Natur ëm d'Haus, wat mer jo och an eisem Bautereglement festgehalen hunn, fir eben och méi Biodiversitéit nees ronderëm d'Haiser ze kréien an eben och dee schwaarze Punkt vun de Steegäert do e bëssen dovun ewechzekommen. Och déi nei Gemenge wéi Biwer a Lenningen hu schonn elo flott Aktioune mam SIAS gemaach. Do ass also e wierkleche Wëllen do, och do gutt matzeschaffen. Ënnert dem drëtte Punkt zwee ass d'Personal virgestallt ginn als Presentatioun. Entretemps sinn dat jo awer schonn net méi wéineg Leit, dat heescht zwee Leit an der Verwaltung, siwe Leit an der biologescher Statioun an dann nach déi zwee Animateuren. Dir fannt se op der Internetsäit vum SIAS, duerfir erspueren ech mer elo hei d'Nimm ze nennen. Wat d'Administration générale ugeet, hu mer de Procès-verbal natierlech gutt gehalen an d'Décomptes financiers mat de Gemenge si presentéiert ginn a gutt gehale ginn. Déi meescht Gemenge kréien e wéineg Geld zeréck, well an de Budgeten jo ëmmer méi awer virgesinn ass, verschidde Projeten sech net maache gelooss hunn oder esou weider. Also déi meescht Gemenge kréien Suen zréck, verschiddener mussen eppes Klenges nobezuelen. Wat de Règlement interne ugeet, hu mer deen erëm ofgeännert, well mer gemierkt hunn do, dass wa Leit, déi laang am Comité waren oder am Büro waren an esou weider an déi dann verstuerwe sinn, dass mer do am Fong net virgesinn haten, eng Annonce ze maachen, wat awer e bësse schued ass fir d'Leit, déi sech esou agesat hunn, an dass een dat dann an Zukunft awer erëm wäert maachen. Ënner divers war nach gesot ginn, dass mer iwwer 150 Berodungen haten, Energieberodungen, wat och eng ganz, ganz gutt Zuel ass, wat op aner Plaze vill manner héich ass, sou dass do och e grouse Besoin ass. An am Huis clos ass decidéiert ginn, de Poste vum Receveur, wat e 50 Prozent Poste war, zwar nëmme vun enger Persoun besat, well se déi aner 50 Prozent dann als Redakter geschafft huet, fir dee Posten als 100 Prozent Receveur auszeschreiwen. Dat heescht awer elo net, datt se nëmme Receveur-Tâchë mécht, mee do ass och eng Jobdescription geméit ginn, wat fir eng aner Tâchen, déi net zum Receveur gehéieren, se nach muss maachen. Et ass just ëmmer komplizéiert gewiescht, fir d'Carrière ze berechnen a fir d'Pai auszebezuelen, ëmmer opgedeelt op déi zwee Posten, an dat hei mécht déi Saach méi einfach. Voilà, dat ass zum Comité vum SIAS. Wann do keng Froe wieren, da géif ech nach, dach. Jo, ech soen dem Claude Merci fir déi detailléiert Presentatioun vun den Aktivitéite vum SIAS. Ech mengen, et ass ganz erfreelech ze gesinn, wéi de SIAS sech an der leschter Zäit entwéckelt huet, haaptsächlech duerch déi vill Gemengen, déi elo do bäikomm sinn. Dofir meng Fro, Déi Gemengen, déi elo bäikomm sinn, dat ass jo haaptsächlech wat den Naturschutz ubelaangt, sinn déi agetrueden als konventionéiert Gemengen? Well, wann ech richteg verstanen hu, si jo déi nei Statuten nach net applicabel, da kënn et jo nëmmen iwwert dee Wee geschéien. An déi zweet Fro ass, Wou dréckt de Schong bei deenen neie Statuten? Kanns de ons do vläicht e bësse méi soen, wou dee ganzen Dossier do drunner ass a wou do eventuell Problemer kënnte sinn? Merci. Also wat déi nei Statuten ugeet, do waren um administrativen Niveau Problemer, well notamment zu Jonglënster dunn de Gemengerot awer decidéiert huet, d'Deliberatioun anescht ze huele wéi déi aner Gemengen. Den Detail weess ech elo net méi, et waren kleng Detailer, mee fir eben awer do kohärent ze bleiwe mat den aner Gemengen, wollt huet de Ministère déi net akzeptéiert an déi hu missten do frësch eng frësch Deliberatioun huelen. An ech mengen, dat ass esouguer zweemol hin an hier gaangen, esou datt do vill Zäit verluer gaangen ass. Ech hat virdru gesot, dat wier de Statsrot. Dat ass net de Statsrot, dat war beim Gesetz vum Naturpakt. Mee also dat, déi misst elo zum. Zu engem Enn kommen. Also mir missten déi elo approuvéiert erëmkommen. Duerfir och schonn deen Datum, dee virausgeschéckt gi war fir am September, well een elo net genau weess, ob mer se dëse Mount nach kréien, nächste Mount kréien. Da kënnt d'grouss Vakanz, fir am September déi Informatiounsversammlung ze maachen. Mee u sech, ech hat mech do schlecht ausgedréckt, ass do kee Problem méi an déi Statute misste geschwënn den Instanzewee hanneru sech hunn. Wat elo mat den anere Gemengen ass, jo, dat leeft nach iwwer déi, iwwer déi conventionéiert Programmen. Mee wéi gesot, do mierkt een awer, dass méi Aktivitéit ass an dass déi Gemengen awer och schonn Interesse hunn, och un aneren, un aner Projeten, déi se vläicht virdrun net, net esou wouergeholl hunn oder och vläicht net, net drun deelgeholl hunn. Mee do, do mierkt ee schonn, dass, dass den Interêt do ass, dass Kontakt do ass, fir dat dann am Kader, wann d'Statute bis do sinn, fir dat dann och fléissend auszebauen, loosse mer emol esou soen. Voilà, ech hätt dann nach e klenge Rapport ze maachen iwwert d'Generalversammlung vum ORT. Claude, de Serge an den Gilles wollten eppes froen. Ah, pardon. Ja, ech hat am Fong just d'Fro, war jo gesot ginn, den Daniel hätt dann dee Guide des Tri ausgeschafft. Gëtt do eng Refacturatioun gemaach un de SIAS iwwert déi Stonnen, déi dann do prestéiert ginn, oder wéi geet dat? Oder ass dat net signifikantiv oder ass, kënnt dat nëmmen eemoleg vir? Wéi gëtt dat geregelt? Et ass u sech esou, datt mir als Gemeng Schëtter de Guide du Tri ausschaffe gelooss hunn. Mir hu gesot, mir brauchen do eppes. De SIAS hat en, hat déi Broschür ausgeschafft, wou gewëssenen Tri dra war. Dunn hu mer gesot zum Dan, hei, maach dat e bësse méi präzis. An hien huet dee Guide du Tri, deen Guide du Tri dunn ausgeschafft. Ech mengen, dunn herno ass gesot ginn, majo da komm, da froe mer de SIAS, ob si net interesséiert wieren. Dat heescht, déi ganz Impressiounen an esou, dat ass alles iwwert de SIAS gelaf. Dem Dan seng Stonnen hu mer awer net verrechent. Ech mengen, mir hunn dat fir äis gemat. Mir hätten et souwisou gemat. An et ass och elo net virgesinn, dem SIAS, dem Daniel seng Stonnen ze verrechnen. Ech mengen, mir waren dunn frou, dass de SIAS dat mat iwwerhëlt. An, wéi gesot, den Daniel, hien gëtt och elo nach e Kommentar, also hie wäert de Guide du Tri elo virstellen, wäert Iech dat explizéieren. An dofir, ech giff de Claude vläicht froen, ah, de Gilles wollt nach eppes froen. An duerno, Claude, kënne mer du vläicht nach dat vum Dénge soen an dann loosse mer den Daniel de Guide du Tri virstellen, dann kritt Der do d'Detailer. Gilles. Jo, merci fir d'Wuert. Merci Claude fir dee flotten detailléierte Rapport. Ech hätt just eng kuerz Fro, an zwar zu der Thematik Taxereglement a gro Poubellen. Also et ass immens flott ze héieren, datt kuerzfristeg no dem neie Reglement schonn iergendwéi ze gesinn ass, datt d'Leit méi bereet sinn den Tri ze maachen. Meng Fro dozou wär awer, well ech och scho e puermol gesinn hunn, datt privat Stéit oder privat Leit an ëffentleche Poubellen hiren Dreck quasi entsuergt hunn, ob do elo schonn iergendwéi ze mierke wär, datt dat zouhëlt oder ob dat eventuell just punktuell ass oder ob dozou schonn eppes ze soe wär. Gutt, ech mengen, ech hu gesot, den Dan, Daniel wäert elo direkt e puer Saachen erklären. Ënner anerem wäert hien eis och e bëssen d'Evaluatioun e bëssen weisen, déi an der Gemeng ass vum Dreck, dee elo produzéiert ginn ass, an dann och e Wuert dozou soen zu den ëffentlechen Dreckskëschten. Okay, merci. Voilà, ech wollt dann eng Kéier e Rapport maache vun der Assemblée générale vum ORT, déi war den 8 Abrëll an der Hale Iärbecht zu bei Miersch do en présentiel. D'Membere vum ORT si jo 27 Gemengen an dann 16 aner Memberen. A mir hunn eng nei Demande d'adhésion d'adhésion kritt vun der Gemeng Lëntgen an déi ass dann och op der Assemblée générale ugeholl ginn. Déi war scho virdrun cotéiert, e puer Méint virdrun. am Conseil do, mir sinn elo offiziell dann och Member vum ORT. Ech wëll op déi eenzel Projeten an Zuelen hei net ze vill agoen. Ech mengen, villes ass ganz lokal, mee ech mengen, Dir wësst, et ginn déi 3 Projeten, déi am Kader vum LEADER-Programm lafen. De LEADER-Programm ass jo eng europäesch Initiativ, dat ass d'Liaison entre les actions et développement de l'économie rurale. An do ginn et dann eben och Subside fir déi Projeten ze maachen. Dat eent ass de Projet Leader vun de kurze Qualitätswanderwege in der Region Guttland, wou weider dru geschafft gëtt. Am Fong ass et och esou am ORT, datt do jiddweree säin Aufgabeberäich huet, also datt verschidde Persounen ebe fir déi verschidden, all Kees fir ee Projet dann do zoustänneg sinn. Deen zweete Leader-Projet ass dee vun de Slow Travel Experience. Do geet et haaptsächlech drëm, datt Touristen zum Beispill un Degustatioune vu lokale Produiten deelhuelen an do e Kontakt hunn mat der lokaler Populatioun an do Zäit hunn fir den Echange. Also et soll kee schnellen Tourismus sinn, esou wéi d'Wuert et och seet. An dann den drëtte Projet, dat ass de Slow Mobility, ebe fir d'sanft Mobilitéit ze promouvéieren. An do ass ebe festgestallt ginn, datt an eiser Regioun. Eigentlech och net keng grouss Offer ass fir Vëloen ze kënnen ze lounen. An do gëtt elo och un engem Projet geschafft an dat soll elo fir d'éischt och zu Useldeng méiglech sinn, datt een och kann lokal e Vëlo lounen an dann mam Vëlo d'Regioun erkunden an de Vëlo dann derno erëm zréckginn. Wat och elo kënnt geschwënn, dat ass déi digital Bornen, déi da plazeweis opgeriicht ginn. Do mussen natierlech och ëmmer déi verschidde Gemenge mussen do finanziell sech dru bedeelegen. Mee fir Gemengen, wou ganz vill touristesch Aktivitéit sinn, ass dat awer flott. An da gëtt et och eng App, app.visitguttland.lu. Do wollt ech Iech eng Kéier drop opmierksam maachen. Eng ganz interessant App, wou ee schnell an zäitno Informatioune kritt iwwert déi verschidden Aktivitéiten, déi eben den ORT huet. Dat wollt ech och nach soen. Ech mengen, et waren d'lescht Joer e bësse manner Aktivitéiten. Duerch de Covid war dat net ze evitéieren. Mee esou lues a lues fänkt en awer och dorëmmer erëm un, datt ee ka sech aschreiwen an un Animatiounen deelhuelen. Wat een och festgestallt huet, dat wëll ech awer hei soen, dat ass op de soziale Medien duerch déi Presenz, visuell Presenz, déi den ORT huet, mat all deenen attraktive Siten, déi do ebe promovéiert ginn, dass dat staark zougeholl huet an dass et vill méi Posten a vill méi Likë ginn an den ORT awer eng Visibilitéit do huet, déi stänneg zouhëlt. Wat e klenge positiven Effekt ass vum Covid, dat ass, datt si natierlech och ganz vill iwwer Visiokonferenz geschafft hunn an doduerjer dann d'Trajete massiv ofgeholl hunn, 50 Prozent, an domadder natierlech och Frais fir d'Mobilitéit och do ofgeholl hunn. Am grousse Ganzen huet den ORT awer keng Sue gespuert, well eben an déi visuell Identitéit investéiert ginn ass an esouguer e liichte Mali huet. Et war scho virgesinn am Prévisionnel 2020, datt 14.700 Euro géife méi ausgi gi wéi Recetten do wieren. Et sinn der awer elo 23.600. Dat huet den Tourismusminister Lex Delles awer als ganz positiv empfonnt. Well dat awer e bëssen ënnersträicht, datt den ORT ganz aktiv ass a ganz vill schafft, an hien huet dat esou gesinn. Voilà, dat war en interessanten Owend, wann dono nach Froe wieren. Mee och do fannt Der um Internetsite fannt Der och d'Informatiounen, kënnt Der Iech och gär informéieren. Dann hätt ech nach e leschte Punkt, dat ass dann d'Klimabündnis-Tagesuerdnung, also d'Plenière vum zéngte Mee. Déi war zu Uewerkuer an der HLO. Och eben an der Präsenz vun de Memberen, och nëmmen déi Memberen, déi present waren, konnten mat ofstëmmen. Et konnten awer vill aner Memberen iwwer Visiokonferenz deelhuelen. Bon, do sinn d'Berichter Ëmwelt an Nord-Süd-Gefälle sinn do natierlech ugeholl ginn an dann och d'Finanzzuelen 2020. D'Klimabündnis huet e klenge Boni gemeet, 61.000 Euro, dat si plus minus 10 Prozent vum Budget. Doduerch, datt se ebe verschidde Projeten net konnte maache vum Covid an si hunn och do d'Gemengen invitéiert, déi bei Nord-Süd-Projeten deelhuelen, och do, wann hir Nord-Süd-Partner, déi jo elo an enger ganz schwiereger Situatioun sinn, nach méi wéi mir hei, vläicht do e bëssen Ënnerstëtzung bräichten, datt se d'Gemengen och sollen op dee Wee goen an do vläicht hir Partneren ënnerstëtzen, och wann elo manner Projete sinn, mä déi sinn ëmmer ugewisen un all finanzielle finanziell Hëllef, déi et do ka ginn. Dee véierte Punkt, dat ass, datt de Klimabündnis sech och wëll nei Ziler ginn, wat d'CO2-Reduktioune wëll ugeet. Well dat ëmmer ganz demokratesch am Klimabündnis ofleeft, ass et nach keen Aarbechtsdokument ginn, mee et ass elo mol einfach diskutéiert ginn, ob d'Gemengen, d'Memberen dat iwwerhaapt wëllen, an esou eng Richtung ze goen. Dat ass awer ganz positiv do opgeholl ginn an et gëtt dann elo ugefaangen, déi Ideeën e bëssen zu Pabeier ze bréngen an en Aarbechtsdokument auszeschaffen. Mee ech denken, dat dauert nach e bëssen, ier mer do eppes Definitives hunn an dat gëtt dann och de Gemengeréit virgestallt. Voilà, ënnert fënneftem Punkt divers, dee leschte Punkt, e bësse méi eppes Agreables, soen ech emol, well et einfach e flotte Moment war, mee et ass den Dieter Mirkes, deen ass an d'Pensioun gaangen an deen ass do verabschit ginn an huet natierlech e klenge Kaddo do kritt an d'Gemeng konnt nach e kleng, e klengt Buch ënnerschreiwen mat engem klengen Text derbäi fir säin Depart. An eigentlech ganz angenehm Moment. E Patt konnte mer net drénken, well dat nach ëmmer net geet, mee fir de Rescht war et angenehm. Voilà, dat fir de Klimabündnis. Wann do nach eng Fro wier. Loosse mer de Mikro umachen. Merci Claude fir déi Explikatiounen an déi Rapporten. Ech giff dem Daniel Flies da lo direkt d'Wuert ginn. Dat engersäits wäert hien de Guide du Tri hei kuerz virstellen, e bëssen iwwer d'Statistike vun der Müllabfuhr eis erzielen an och eng Kéier kuerz iwwer d'Konventioun, déi nei Konventioun mat der Valorlux schwätzen. Dan, ech ginn dir direkt d'Wuert, well du muss och nach op en anere Rendez-vous duerno. Merci Jean-Paul. Merci Claude, et ass elo scho puermol ugeklongen, de Guide du Tri. Ech wäert der elo eng Kéier dat kuerz presentéieren. Bon, fir d'éischt de Kontext, deen Der all kennt. Den 28. Oktober 2020 ass hei am Gemengerot dat neit Offallreglement an och dat neit Offalltaxereglement gestëmmt ginn. Am Dezember 2020 ass d'Broschür zu der Null-Offall-Strategie publizéiert an ausgedeelt ginn. Dono hat mer eng ganz héich Demande un neie Poubellen, dat heescht, dat ass ugeholl ginn. Dee Constat, dee kann ech nëmmen deelen, deen de Claude och gemaach huet, deen ass ugeholl ginn. An et ass och vill Feedback vun de Bierger komm an do haaptsächlech Froen oder vill, vill Froen zur Facturatioun, awer och vill Froen zu wéi triéieren ech da lo den Offall. Duerfir ass och am Abrëll um Internetsite den eng éischt Versioun vum Guide du Tri publizéiert ginn. A lo am Mee ass dann vun der Valorlux déi nei Konventioun komm, déi mer do leien hu fir ze ënnerschreiwen. Déi soll ab éischtem Juli 2021 a Kraaft sinn. Soll, soen ech bewosst, well déi trëtt nëmmen a Kraaft, ech weess elo de Prozentsaz net genau, mee ech mengen et si 70 Prozent vun de Gemengen, wann déi déi Konventioun ënnerschriwwen hunn, da leeft se am Fong bei deene Gemengen un. Par rapport zur aler Konventioun ass haaptsächlech eng ganz wichteg Neierung, de Rescht ass plus Also ass eigentlech d'nämmlecht, genau d'nämmlecht. An d'Ännerung ass, datt mer dann och duerfe Plastiksfolien, Plastikstuten, Dëppecher, Becheren a Barquetten an déi blo Tut man. Dir hutt d'Konventioun do leien. Mir haten do just nach eng, eng Remarque, do war d'Numerotatioun vun Artikelen, do ass et vum 7 eent op de 7 3 gaangen. Dat hu mer elo eng nei Konventioun kritt, wou déi Numerotatioun richteg ass. A wéi gesot, de ganze Rescht ass am Fong quasi identesch mat där Konventioun, déi déi bestanen huet. Bon, zu de Statistiken. Hei gesäit een, datt dat neit Offalltaxereglement bis elo emol e grouse Succès ass. Dat hei sinn d'Poubellescommanden absolut, déi mer säit dem éischten Dezember, also säit der Publikatioun vun där vun där Broschür krut hunn. Et si ganz vill Poubellë fir fir organesch Ressourcen ugefrot ginn. An och fir Pabeier a Glas, dat sinn der e bësse manner, mee et sinn der ëmmer, ëmmer wäit iwwer 100, respektiv beim, beim Glas knapp iwwer 100. An et huet een och gesinn, wat d'Konsequenz e bëssen dovun ass, datt vill Stéit, eng oder eng Rei Stéit hir grouss gro Poubellen ersat hunn duerch eng kleng gro Poubelle. Also déi minus 34 bei den 240 Liter gro Poubelle sinn ersat ginn duerch 34 kleng Poubellë vun 120 Liter. Beim Reschtoffall, dat hei si Statistiken, déi vum CCN koumen, gesi mer, datt de Reschtoffall erofgeet. Also mir hunn hei nëmmen d'Gemeng Schëtter representéiert. Déi éischt 4 Méint vum Joer, well mer just déi éischt 4 Méint elo hunn, vun dësem Joer, si mat deem vun 2019 an 2020 an der Mëtt verglach ginn. An da gesi mer am Fong, datt mer am Tonnage eng Reduktioun kréie vu 16,4 Prozent par rapport zu 2019 an den éischte 4 Méint. Déi Zuel, déi de Claude gesot huet, tëscht 20 an 30 Prozent, déi stëmmt awer och, well dat heiten ass elo nach guer net awunnerberengegt. Dat heien ass, do, do geet dat nach an déi méi positiv Richtung, wann een elo, well jo d'Populatioun zougeholl huet, Voilà, an et muss een och bedenken, datt déi Leit, déi Poubellen ugefrot hunn, déi Poubellen net den éischte Januar schonn do haten. Dat heescht, d'Tendenz ass gutt. D'Tendenz geet éischter dann nach an de méi. An d'méi, an, an, an eng besser, an eng, eng méi Reduktioun wéi an eng manner Reduktioun. A mir wäerten, mir wäerten, géing ech soen, an den nächste Méint do nach eng, eng besser Tendenz gesinn. Et muss een och soen, och déi Zuel tëscht 20 an 30 Prozent vum Claude, dat war wahrscheinlech och eng Zuel vun dem ganze SIAS oder vun den 4 Gemenge vum SIAS. Schëtter war schonn ëmmer an deenen, an deem Punkt och schonn 2019 eigentlech besser wéi déi aner Gemengen an duerfir ass d'Reduktioun, d'Potenzial vun der Reduktioun do net esou grouss gewiescht an do, do wann een dat elo mat anere Gemenge vergläicht, do sinn déi Prozenter liicht méi héich, mee déi hunn awer och op engem méi héijen Niveau am Fong ugefaange wéi mir. Bon, zum Guide du tri. Deen ass, wéi gesot, preparéiert ginn am Ufank vum Joer. Dono ass, wéi de Claude och scho sot, am SIAS-Büro d'Decisioun gefall, datt Contern, Sandweiler, Nidderaanwen dee Guide du tri géingen iwwerhuelen. Do sinn natierlech nach e puer Upassunge komm an Iwwersetzungen. An en ass dunn am Abrëll, wéi virdrun scho gesot, um Internetsite publizéiert ginn an e wäert dann och un all Haushalt am Juni ausgedeelt ginn. Bon, firwat sinn do elo e klengen Espace dertëschent? Dat ass, well mer wussten, datt eppes géing Neits komme vu Valorlux an dofir hu mer do Um Internet hu mer dat elo, ass dat einfach ze verbesseren, mee mir wollte elo net d'Broschür un all Haushalt verdeelen am Wëssen, datt et vläicht an engem oder zwee Méint dann direkt anescht ass an deem Moment, well dann hätte mer d'Leit méi duerchernee gemaach a mir hätten och Ressourcë verbraucht, wann een dann eppes hätt missen noschécken oder an da wär et och net propper gewiescht. Dat war am Fong den Ausléiser, firwat datt do e bësse gewaart ginn ass, fir dat dann méi spéit auszedeelen. Hei ass de Guide du Tri dann, also de Slogan Këmmert Iech ëm Ären Dreck ass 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 deen, dee mer do gewielt hunn an et gëtt en am Fong a 4 Sproochen, an also respektiv ginn zwou verschidde Broschüren, et ass eng franséisch-lëtzebuergesch Versioun an et ass eng Englesch-däitsch Versioun, déi franséisch-lëtzebuergesch Versioun, dat ass déi, déi d'Haushalter am Fong ausgedeelt kréien, an déi englesch-däitsch Versioun, dat ass déi, déi um Internetsite just ze gesinn ass. An am Guide du tri selwer, do si QR-Coden dran, wou een da mam Handy ka scannen, fir d'Sprooch ze switchen, wann een elo mat där franséisch-lëtzebuergescher zum Beispill net esou vill kéint ufänken. Dat heien ass dann déi Säiten dono. Bon, Dir, Dir kritt wahrscheinlech net vill gelies, dofir erklären ech et eng Kéier kuerz. Et sollt sech net nëmmen op e Guide du tri beschränken. Dat ass wuel den Haaptdeel vun deem, vun, vun där Broschür. Mee mir wollten awer och nach eng Kéier drop opmierksam maachen, op déi Null-Offall-Strategie, datt am Fong dee beschten Offall deen ass, deen et iwwerhaapt net gëtt. An nom Prinzip Reuse, Reduce, Recycle, dat ass eng Kéier erkläert, wéi kann ech dat maachen, ech soll, ech muss oppasse beim Akaf vu Produiten a sou weider a sou fort. An dann kënnt déi, déi grouss, déi, déi Fro, déi, déi de Gilles opgeworf huet mat, mat, mat deene Saachen, déi een net soll maachen. Wann den Offall onvermeidlech ass, duerf een en net an d'Kanalisatioun geheien. Dat ass hei nach eng Kéier, gëtt hei nach eng Kéier ganz kloer gesot. Et duerf een och net an déi ëffentlech Poubelle säin Haushaltsdreck geheien oder dernieft stellen. Et soll een och natierlech net an ëffentleche Raum an an d'Natur geheien an och net verbrennen. Et ass effektiv esou, datt d'Servicer festgestallt hunn, datt an den ëffentleche Poubellen am Fong méi Dreck läit ewéi virdrun. De grousse Problem bei der Saach ass ëmmer, fir dann déi ze erwëschen, déi do déi Infractioun maachen. An och do, wa mer do eppes mierken, do gi mer derhannert an zousätzlech sensibiliséiere mer elo nach eng Kéier d'Leit drop, datt dat wierklech net erlaabt ass. Wéi eng Fraktioune ginn am Guide du tri behandelt? Dat ass de Pabeier mam Kartron, dat ass Glas, dat sinn déi organesch Ressourcen, dat ass d'Verpackunge vu Valorlux, et ass de Sperrmüll, den Elektroschrott, d'Problemoffäll, d'aalt Gezei an dann ass awer och nach eng Säit vum Recyclingzenter dran. Am Fong ass dat doten alles. Dat wat d'Leit doheem, ausser de Recyclingzenter natierlech, wou ee muss Saachen hibréngen, mee alles wat d'Leit doheem triéieren a wat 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 ee siche kënnt. Als Beispill ass hei d'Säit vum Pabeier a vum Kartron. Op der lénkser Säit ass ëmmer, also an der Mëtt ass de Pli vun der Broschür an dann op der lénkser Säit ass ëmmer mat Biller gemoolt. Dat, dat ass net exhaustiv, d'Biller, ne, mee d'Lëscht ass awer zimlech exhaustiv, wat een duerf dann an hei zum Beispill déi blo Poubelle an d'Pabeierspoubelle man, riets wat een net duerf dramaachen. Bon, net Saachen, déi evident sinn, also kann een natierlech net alles do opzielen, wat een net duerf dramaachen, mee et sinn déi Saachen, wou d'Leit sech Froe stellen, déi mir och iwwer Telefon kruten, déi haaptsächlech do op, opgefouert ginn. An dann Mat den Ikonen ass da gewisen, wann ech dann net duerf an de Pabeier maachen, zum Beispill hei esou Tetrapacken, majo, déi kommen an d'blo Tut. Also dat ass ëmmer mat den Ikonen duergestallt. Ënne riets am Eck, do sinn dann nach Tipps fir Offallvermeidung, well dat am Fong nach méi wichteg ass. Do gesinn d'Leit dann, wat ee ka maache fir déi Fraktioun ze vermeiden, bon, beim Pabeier als Beispill, duebelsäiteg drécken, digital Medien notzen an nach, nach Saachen, déi do opgefouert sinn. Hei ginn, hei ass dann d'Säit vu, vum, vu Valorlux. Fir do eng Kéier kuerz ze soen, dat wat hei gréng encadréiert ass, dat sinn dann déi nei Saachen, Plastiksfolien, Plastikstuten, Plastiksdëppecher, also Jughurtsdëppecher oder Becheren a Barquetten. An dat ass dann am Prinzip ab dem éischte Juli 2021. Also d'Valorlux ass ganz confident, datt dat dann och geschitt, well se schonn Accorde mat verschiddenen Offallsyndikater hunn, déi eigentlech déi 70 Prozent, ech weess elo net, ob et 70 oder 75 Prozent, neelt mech do net fest, ass, déi, well do se schonn Accorden hunn, datt dat dann ab dem éischte Juli kënnt. Wann een da lo iergend eppes am Grapp huet an 't weess ee guer net wou wouhinner domat, dann ass och nach op an den zwou Sproochen hannen e Glossaire. Also ech soen, ech hunn eng, keng Ahnung, eng Pizzakarton am Grapp, wou maan ech deen hin? Da fënnt een dat do an da kann een deen an seng entspriechend Poubelle maachen, déi een do, déi een dann doheem doheem stoen huet. An dann zu gudder Lescht wollte mer awer och nach drop opmierksam maachen, datt et eng ganz Rei Projete ginn an och Internetsitten, déi sech mam Thema Offallreduktioun befaassen, Anti-Gaspi, eng Ecobox, déi een a Restaurante ka léinen, Ökotop Ten, sozial Sozial Projeten, esou wéi Digital Inclusion a sou weider, do fënnt een dann déi Saachen, wou een dann op den entspriechenden Internetsitten nach méi Infoe fënnt. Voilà, dat war et vu menger Säit. Vläicht just nach ze bemierken ass, datt mer dat och intern beim Personal eng Kéier wäerten thematiséieren. An voilà, an datt mer do och natierlech bei eis an de Gebaier, ech menge mir sinn zum Beispill hei um Schoulcampus och super Dreckskëscht zertifizéiert, déi aner, déi aner Zertifikatioun bei der Gemengeverwaltung ass am Gaang. An do musse mir natierlech och als, als Personal an als Gemengeverwaltung e Virbild sinn an och deementspriechend Offallvermeidung maachen an, wann et dann net méiglech ass, dat richteg triéieren. Voilà, ech soen Iech Merci. Voilà, merci Dan fir déi gutt Presentatioun an och fir déi exzellent Aarbecht. Ech mengen, dee Guide du tri, dat war och eppes, dat war net vun haut op muar gemat, do si vill Stonnen drop gaang. An ech mengen, ëmsou besser ass et, dass och elo an deene 4 Gemengen ausgedeelt gëtt, wat jo eng ganz flott Saach ass. Ech mengen, den éischte Punkt vum Ordre du jour, dat ass dann d'Konventioun mat der Valorlux. Nico, jo? Jo, ech wollt nach eng Fro stellen. Normalerweis, wann eng Partei hei oder Parteien eng Proposition maache fir e Punkt op den Ordre du jour ze setzen, wat jo haut geschitt ass, da misst jo doriwwer ofgestëmmt ginn. Dofir wollt ech froen, ass dat méiglech? Dach, dat geschitt elo direkt, dass dee Punkt bäikënnt. Ech wollt just elo soen, dass deen éischte Punkt d'Konventioun mat der Valorlux ass an dass den Dan eis kuerz e puer Explikatiounen dozou gëtt, well hie muss elo goen. An da gi mer op deen éischte Punkt, da stëmme mir iwwert d'Konventioun of. Mir kënnen natierlech och elo dat do virstëmmen, dass mer déi Motioun da mat op den Ordre du jour huelen. Ech mengen, mir hunn eng Motioun erakritt vun de Kollege vun der DP an der csv, wat den Ausbau vum Recyclingcenter ugeet. Mir giffen deen dann herno um Enn vum Ordre du jour bäisëtzen. Da stëmme mer dat direkt of. Dann fänke mer do un. Serge Thein. Jo. Den Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. De Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Voilà, gutt, dann giff ech soen, d'Konventioun, da komme mer zum éischte Punkt, wat d'Konventioun vun der Valorlux, mat der Valorlux ugeet. Do ass et esou, den Daniel huet elo just scho gesot, dass do u sech näischt weider geännert huet, wéi eben, dass do déi Plastiken derbäikommen. Wollts du nach do e Wuert dozou soen? Soss ass jo elo näischt. Nee, et ass am Fong genau d'nämmlecht wéi déi, déi do war, ebe just mat där do Prezisioun, datt dat derbäikënnt. An eben dee Punkt 7, 1 a 7, 3, wou d'Numerotatioun falsch ass. Ech mengen, dat Dokument hutt Dir nach virleien. Mir hu mëttlerweil déi, wou dat geännert ass. Mee vum Text hier ass näischt soss geännert. Voilà, dat ass op, dat, jo, Liliane, ee Moment, dat ass op der Säit 4, hutt Der gesinn. Do war den Artikel 7, do war 7, 1, dann do haten se 7, 2 ewechgeholl, do war direkt de 7, 3 a lo ass dat geännert ginn. Liliane, jo? Ech wollt froen, ob een d'Leit net kënnt dorop opmierksam maachen, wa se d'Valorlux-Tuten erausstellen, dass se wierklech eréischt déi owes erausstellen an net, dass déi schonn een, zwee Deeg virdrun der d'ganz Gemeng leien, an zemol wa se elo nach méi grouss gi wéi virdrun, dass d'Leit effektiv sech awer, dass net d'ganz Duerf dann do voll deer Tute läit schonn zwee Deeg am Viraus. Jo, dat huele mer gär mat. Ech menge besonnesch, wann et dann nach stiermesch ass oder esou, da flitt alles egal wou. Dat hate mer elo och e puermol an da fuere se op, da läit den Dreck op den Stroossen. Mir kënnen dat an deem Sënn eng Kéier publizéieren. Mir hunn iwwregens och elo scho mol a verschiddene Citéë Bréif geschriwwen un d'Bierger, dass se sollen hir Dreckskëschten eranhuelen, dass déi net eng ganz Woch dobaussen op verschiddene Plaze solle stoen. Mä mir kucke fir dat e bëssen am A ze halen an an deem Kader kinnt een dat hei och maachen. Jo, ech mengen, de Rescht vun der Konventioun Valorlux, Dir hutt se gelies, dat heescht, do ass net näischt geännert par rapport zur lescht Kéier. Ech mengen, Valorlux, déi mécht de Porte-à-porte, fir dann eben déi ganz Emballagë sichen ze goen, wéi se et bis elo och ëmmer gemat huet. Si sinn och déi eenzeg, déi an der Gemeng dann d'Erlaabnis hu fir dat ze maachen. Si kréien do eng Exklusivitéit derfir. Si beoptragen och d'Firma, déi dat siche kënnt. Si kucken am Fong, si organiséieren dee ganzen Oftransport. D'Gemeng kascht dat am Fong null, ausser wat déi Résidus du tri do ugeet. Mä ech mengen, d'Klausel ass och nëmme déi selwecht, wéi se do war. Wann ab engem gewëssenen, also wann ze vill Friemstoffer do dra sinn, dat heescht, wat si mussen um Site och entsuergen, Ausser Verpackungen, Verpackungen, déi net richteg sinn, do këmmere si sech ëm d'Entsuergung. Mee wann ee lo egal wat drageheit, prinzipiell ginn déi Säck stoe gelooss, mee wann awer dann däres op eemol ze vill bei hinnen ukënnt, da gëtt dat un d'Gemenge weiderverrechent. Dat stung och schonn an där aler Konventioun. Do ass awer ni eng Rechnung op d'Gemeng komm. Ech mengen, si hunn ëmmer gesot, dat wier awer relativ, dat ass alles relativ gutt respektéiert ginn ëmmer vun de Leit. Kloer si mol Saachen dra wou ee sech iert, Mee dat huet awer bis elo ni e Problem. An et ass och esou, datt d'Konventioun opgeléist gëtt, wann bemol déi Eliminatioun do giff bis 55.000 Euro hors TVA kaschten. Dat heescht, da misst scho bal eise ganzen Dreck an Valorlux-Tute fortgefouert gi bis mer op dee Punkt kommen. Voilà, ech mengen, dat ass alles, wat dozou ze soen ass. Sinn do nach vläicht Froen? Nico? Jo, ech wollt nach eng Remarque maachen, déi awer net direkt elo mat der Valorlux zesummenhänkt, enfin indirekt schonn, mä mat dem Guide du Tri. Mir annoncéiere jo, mir weisen hei am Guide du Tri, dass mer e Centre de recyclage zu Minsbech hunn. Dat heescht, mer dirigéieren d'Leit dohinner oder mer dirigéieren d'Leit, fir dat an déi verschidden Typpe vu Poubellen ze leeën. Mä et gëtt nach eng aner Méiglechkeet, dat ass, dass een och op de Parking vun engem Supermarché hei an der Géigend Saache kann droen. Ass dat bewosst net hei mentionnéiert ginn oder ass dat vergiess ginn oder wier et net interessant, de Leit och vun deeër Méiglechkeet ze schwätzen? Well ech mengen, een, deen no do derbei wunnt, dee geet vläicht gär éischter dohinner. Ech hu bemierkt, dass vill Leit iwwerhaapt net iwwert déi Méiglechkeet do Bescheed wëssen. Dir hutt jo gesinn, et wor elo an den leschter, an leschter Zäit an der Press och relativ vill doriwwer. An ech wollt mol einfach déi Fro opwerfen, Soll een dat net mat an dee Guide du tri hei mat abauen? Ech mengen, éischtens ass et esou, dass hei kee Supermarché ass. Et ass eng Supermarchéschaîne, déi esou ganze Recyclage ubitt, wou d'lescht Kéier jo och en Artikel an der Zeitung stung a wou och net jiddwereen der Meenung ass, dass dat de Sënn an den Zweck ass vun deem Ganzen. Dann ass et, gëtt et esou verschidde Recycling-Container, déi op Parkinge vu Supermarchée stinn, wéi ënner anerem zu Nidderaanwen, zu Maacher steet och esou een. A mir hunn u sech kee sou e grousse Supermarché, ausser beim Smatch, wou ee schonn Plaz, knapps Plaz huet fir ze manövréieren. Ech mengen, Dir sot am Recycling Center wier alles ze kleng. Ech mengen, beim Smatch wier awer nach méi onglécklech, wa mer eis eppes géingen dohi stellen. En plus hu mer als Gemeng, hate mer jo Plaze wou esou Containere stungen, mee do war nëmme kéipweis Dreck a Knascht, wat do deposéiert ginn ass, soudass mer do deemools decidéiert hunn, dat ewechzehuelen. Mir sinn der Meenung, mir hunn all Méiglechkeeten, kritt ee praktesch alles ofgeholl. Et ass och, besteet och eng Broschür nach vum Recycling Center, dat ass e bësse méi eng al Broschür, déi am Ufank gemat ginn ass, wéi de Recycling Center gebaut ginn ass. An déi Broschür wäerte mer elo och eng Kéier nach iwwerschaffen oder kucken, iwwerkucken eng Kéier kuerz. An da wäert déi och nach eng Kéier, wäerte mer dovun och nach eng Oplag maachen. Effektiv am Guide du Tri gesäit een, dass, dass ee ka verschidde Saachen op de Recycling Center droen, mee et gesäit een net genau, wat kann ech dann alles mat dohinner huelen, wann ech dohi fueren. An et si och Fraktiounen, déi do ugeholl ginn, dass ee wierklech gesäit, hei dat an dat kann ech dohinner droen. Ech mengen dat anert, mir bidden de Leit elo wierklech alles doheem ewechzehuelen. Ech gesinn net, wat mer elo solle sou Drecksäcken am Duerf dorëmmer opriichten. An de Supermarché wäert och keen do zur Verfügung stellen, fir do opzepassen, dass do net egal wat deposéiert gëtt. De Gilles huet et schonn ugeschwat, mir sinn amgaangen ze kucke fir iwwerall déi Plaze wou den Dreck getässelt gëtt ewechzekréien. Mir wäerten an Zukunft och d'Dreckskëschten, ëffentlech Dreckskëschten ewechhuelen. Mir sinn och amgaangen, mir hate mat eisem Viraarbechter elo rieds, datt iwwerall an déi Dreckskëschten, déi mer elo hunn, déi grouss, datt do iwwerall e Kräiz uewen drageschweesst gëtt an dee Schlitz. Dat heescht, datt een nach ka seng Hondstut drageheien, datt ee seng Bananneschuel kann drageheien, mee datt een awer net vun doheem mat der Tut kënnt an alles drageheit. A wéi gesot, och deen Tri, Mir haten dat alles, mir hunn dat alles duerchgemat, mee dat war, ech mengen, den Jemp, dee kann e Lidd dervu sangen, dee war déi Zäit jo och derbäi. Mir hu Kameraen opgeriit, mir sinn dee ganze Knascht net Meeschter ginn a sou eppes wëlle mer wierklech net méi dorëmmer opriichten. Jo, ech si vläicht do falsch verstane ginn. Ech wollt net proposéieren, dass mer esou Container sollen hei an der Gemeng Schëtter opriichten. Mee ech mengen, et wier awer net interessant, fir d'Bierger vun der Gemeng ze informéieren, dass an der Nopeschgemeng, a mir schaffe jo och hei e bëssen awer an engem Kontext vum SIAS, vun, an engem Kontext vun Zesummenaarbecht mat anere Gemengen, dass een d'Bierger einfach iwwert déi Méiglechkeet informéiert, well déi Méiglechkeet, déi gëtt et am Supermarché an der Nopeschgemeng. Ech ka vläicht eppes dozou soen. Ech mengen, ech war de Guide du Tri an de Büro vum SIAS presentéieren. Do ass d'Décisioun geholl sinn, datt, datt et, datt et puer Spezifizéit, Spezifizéite pro Gemeng am Fong ginn an datt, datt ëmmer ee sech soll op den Territoire vu senger Gemeng fokusséieren. Dat heescht, bei eis zu Schëtter stinn zum Beispill Kleedercontaineren, och am Guide du Tri, datt een do ka bei d'Kleedercontaineren bei der, bei der Gare zu Minsbech ënne stinn der, dramaache goen. An, an beim zu Contern stinn dann nach e bëssen aner Saachen. Do sinn och e puer Kleedercontaineren an do gëtt et och iergendwou Container fir, fir de, fir de Gréngschnëtt a sou weider. Bei eis steet de Sennenger Bierg dran. Also do sinn Puer déi déi gemengespezifesch Saache sinn opgefouert, awer et ass effektiv net, also et hätt ee kënnen dat Ganzt nach méi grouss maachen, mee et huet, dat doten huet scho knapps ëmmer op déi eenzel Säite gepasst vun den eenzelne Fraktiounen an dat Do war dann och e Kompromëss e bëssen ze fannen, wou gesot ginn ass, hei all Gemeng fokusséiert sech op säin Territoire, wou ass dat op sengem Territoire, a wann een, kann een nach ëmmer an déi aner Guide du Trië kucke goen, déi dann op deene Punkten nach méi spezifesch sinn, wou déi Saachen dann drastinn, mä dat steet da bei den anere Gemengen dran. Ech muss och soen, also ech géing et awer och e staarkt Stéck fannen, wa mir elo hei als Gemeng géinge soen, Fuert elo mol, gitt bei den X akafen an da féiert der em Y do den Dreck hannert d'Haus a säi Container. Ech mengen, een, deen do akafe geet, weess, dass dat do steet. Dee gëtt dem Geschäft eppes ze verdéngen an ech fannen et och normal, dass d'Geschäft dann deem säin Dreck ewechhëlt. Mee also als Gemeng fannen ech awer dann ze soen, hei féiert elo Ären Dreck Hannert dee Supermarché, also ech fannen dat awer och alles ewéi net, wier net ganz fair, besonnesch vis-à-vis vun deem. An da wier ech iwwerzeegt, datt wann bemol d'ganz Gemeng dohinner gerannt kimm, datt och geschwënn déi Container fort wieren. Gutt, dat gesot, giff mer, merci Dan, dat ass ok, du kanns fueren, merci. Da giff mer ofstëmmen iwwert déi, iwwert déi Convention de collaboration do mat der Valorlux. De Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An Nico Welsch. Jo. Voilà, da kimme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm eisen Avis iwwert de Projet de plan national d'organisation de secours. An do giff ech de Christian Werner emol invitéieren, hei no vir ze kommen. Hie giff äis dann eng Kéier als Responsabelen dann vun eisem cis, giff hien eis dann eng Kéier dee ganze Projet do vun deem Plan national virstellen. An dann duerno kënne mer doriwwer diskutéieren. Här Buergermeeschter, Dammen an Hären aus Gemengen a Schäfferot, ech war gefrot ginn, wéi de PNOS erauskomm ass, fir dem Schäfferot mäin Avis zum PNOS u sech ze ginn. Wou ech awer direkt am Viraus muss soen, ass de PNOS u sech näischt, wat mech als Zenter direkt betrëfft. Et betrëfft éischter Iech als, oder ech soen Iech, d'Gemengen alleguerte, well et ass e finanziellen Aspekt, deen, deen u sech do derhannert stécht. Fir eis ännert sech, ausser vläicht, datt mer méi séier Hëllef herno am Endeffekt kréien, ännert sech fir eis als Zenter u sech näischt. Mee wat ass den, wat ass de PNOS u sech? Et ass eng Analys gemaach ginn, wéi Lëtzebuerg eng Evaluatioun elo matmécht an den nächsten, an den nächste Joren u sech da bis 2025. Dat sinn déi Zuelen, déi Der an deem Rapport kënnt erëmfannen. Do, d'Haaptdokument huet iwwer 500 oder 500 Säiten, wou alles genau dran, dran erkläert ass. An ass eng Zuel, déi u sech ëmmer erëmkënnt, dat ass déi Zuel vun deene 15 Minutten. Wou kënnt déi, wou kënnt déi Zuel hier? Mä dat ass emol fir d'éischt gëtt u sech gekuckt, Wéini si momentan d'Asazkräfte bei engem doheem oder do, wou den Incident geschitt ass? Dat geet domat un, dat Dir op den 112 urufft, den Appell gëtt opgeholl, et gëtt en Asazbericht opgemaach, d'Zenteren oder déi verschidden Unitéiten, déi intervenéiere sollen, déi gi geruff. A vun deem Moment aus u wou déi geruff ginn, si schonn eng oder déi aner Minutt vergaangen. An dann dauert et natierlech, bis dat déi erausfueren. Sief et en haaptberufflechen Zenter, déi hunn zwou Minutten Zäit fir erauszefueren. Haaptberufflech heescht, dat se kasernéiert sinn, dat se wéi d'Stad Lëtzebuerg am cis selwer sinn. Wann ech awer elo eisen Zenter hei kucken, Nidderaanwen-Schëtter, hu mir u sech 10 Minutten Zäit fir erausfueren. Hu mer Zäit. Mir solle bannent 10 Minutten erausfueren. Mir bréngen et awer, an dat kann de Gilles bestätegen, esou fäerdeg, en moyenne an 8 Minutten ënnerwee ze sinn. Da si mer nach e bëssche vun deene 15 Minutten ewech. Wann ech dann awer kucke mat dem Appell, soe mer, si déi éischt 10 Minutte vergaangen, jo, da bleiwen nach 5 Minutten. Wann ech awer elo op de Waldhaff muss fueren oder ech muss bis op Schraasseg hannen an den Eck iergendzwousch fueren, jo, da sidd Der, da geet dat, deemno wat et ass, geet dat schwéier eraus. An dat ass u sech, wat si mat dem PNOS, oder den CGDIS mam PNOS probéiert, oder d'Direktioun probéiert ze verbesseren. Dat heescht, dat egal wou, an do si mir hei, Nidderaanwe-Schëtter, Also eise Cis Nidderaanwe Schëtter leie mir nach gutt, well mer iwwerall Ambulanze ronderëm hunn, ass dat op anere Plazen awer net onbedéngt de Fall. A wann ech soen, dat mer gären déi 15 Minutten erreeche wëllen, dann ass dat e Punkt, deen haaptsächlech fir de Secours à personne ass. Secours à personne, dat ass alles wat d'Ambulanzen, dat heescht, jo, internistesch beziehungsweise chirurgesch Noutfäll, Ugeet, déi doheem, dobaussen oder soss anzwuersch geschéien, fir do bannent 15 Minutten eng Ambulanz op der Plaz ze hunn. 2014. Ass schonn eppes gemaach ginn, fir déi Zäiten erofzesetzen? Well wann ech mech virdrun erënneren, also 20 bis 30 Minutte bis eng Ambulanz do war, dat ass net selten, och net hei an der Gemeng, wou ee weess, dat an der Stad hat mer awer do an der Zäit 7, 8 Ambulanze stoen. Huet et awer dann e bësse gedauert. Do ass de First Responder System agefouert ginn. Mat dem First Responder System brénge mer et u sech fäerdeg, Op deene Plazen, wou en ugebuede gëtt, also zu ronn 95 Prozent, fir an deene 15 Minutten ze leien, wat wierklech gutt ass, zemools fir eppes fir de Leit kënnen ze hëllefen. Et ass natierlech ëmmer nach gutt, wa schonn éi mir iwwerhaapt kommen, dat och d'Bewunner an d'Awunner, also déi Leit fonnt hu schonn mat enger éischter Hëllef ugefaangen hunn, beziehungsweis haaptsächlech bei der Reanimatioun schonn ugefaangen hunn, well och do ass, Ma 15 Minutten, mengen sinn d'Chancë schlecht, wann do net schonn een eppes gemaach huet. Dat ass ee Volet. D'Pompjeeën ass jo net nëmmen, oder de Rettungsdéngscht ass net nëmmen dee Volet. Mir hunn den zweete Volet, dat sinn d'Feieren, den technesch Hëllefleeschtungen, beziehungsweis d'Accidenter. Wann ech d'Accidenter huelen, dann huelen ech Alleguerten déi Accidenter, wou een ageklemmt ass, ech schwätzen net d'Accident, wou een eigentlech just misst botzen, mee wou mer och Blesséierter hunn, do läit awer momentan esou, dat, an dat kënnt Der an dem Dossier, kann ee sech dat nokucken, jo, dat do de Prozentsaz méi déif läit. Dee wäert do ëm déi 75 Prozent leie bei deene 15 Minutten. An och dat ass e But, fir dat ze amelioréieren, fir och do op déi 90 Prozent oder wéinstens 90, 95 Prozent ze kommen, datt bannent 15 Minutten beim Accident wuelgemierkt, wou een ageklemmt wär, dat en HLF op der Plaz ass. Elo ass och bei eis hei an der Géigend ass an de leschte Méint och eng Ännerung komm, doduerch dat net nëmme mir vun den Raanwe Schëtter u sech, mir si schonn zënter 2018 mat engem HLF équipéiert, beziehungsweis ass deen Dofir ausgeluecht hu se och elo Contern, also Mut, Gemeng Mutfort, nee, et ass Gemeng Contern, esou ass et, Gemeng Contern, Fluessweiler mat engem HLF u sech équipéiert, direkt ronderëm. Also dann huet ee Jonglënster nach op der enger Säit, et huet een nach d'Stad Lëtzebuerg op der anerer Säit. Also leie mer an deem Kontext, leie mir hei, also wat eis Sécherheet An deenen zwou Gemengen ass ass u sech gutt, et ass ëmmer een disponibel beziehungsweis genuch genuch Leit do, fir fir do kënnen ze intervenéieren. Och do ass oder wäert an den nächsten zwee Joer nach eng, wéi soll ech dat nennen, eng Amélioratioun awer kommen. Fir déi, déi elo d'lescht um Findel laanscht gefuer sinn, bei der RSQ, hu gesinn, datt niewendrun e rise Chantier am Gaang ass, also direkt vis-à-vis. An dee rise Chantier, dat gëtt deen neie cis Airport oder cis Findel, wou dann och en HLF an eventuell mol zwee RTWen landside higesat ginn. Wat och do erëm mat sech bréngt, dat och wa mir hei Hëllef brauchen, dat mer déi relativ zügeg zur Verfügung hunn, zumools well dat e Cis vun der Kategorie 3 ass. Vläicht fir ze soen, fir déi, déi et net wëssen, eng Kategorie, ab Kategorie 3, 4 oder 5, dat sinn déi Centres d'incendie et de secoursen, déi mat haaptberuffleche Leit, déi kasernéiert sinn, déi am Cis sëtzen an op den Asaz u sech waarden. Bestinn. Mir hei sinn eng Kategorie zwee, dat heescht mir fonctionnéiere sech reng mat fräiwëllege Pompjeeën, déi halt da vun doheem fortfueren, wat domat bedéngt, dat eis Ausréckzäiten e bësselche méi grouss sinn. Wéi gesot, wann de Findel bis steet, an déi Leit bis do operativ sinn a kënne fueren, da wäert sech och fir Nidderaanwen-Schëtter munches änneren, well 10 Minutte vun Alarm ewech gerechent oder derbäi gerechent, da ass ee vum Findel, steet een schonn um Sennengerbierg. Dat heescht, mir wäerten hei vläicht eng oder déi aner Interventioun manner hunn, beziehungsweis muss ee kucken, wat Zukunft an deem doe Beräich bréngt. Wann d'Feieren, déi hat ech elo u sech, bon, nach net direkt ugeschwat, do leie mer momentan bei 67 Prozent hei am Land, wat déi 15 Minutten ugeet. Dat ass natierlech déi Asätz, jo, mir hu Feieren, mee et ass awer net, dat dat iwwerwiegend ass. Iwwer, ma ech weess net genau, ob elo 90 Prozent, kéint een ongeféier soen, si Secours à personne, wat den Haapt Asazgebitt vum. vum CGDIS ausmécht. Wat d'Asazzuelen 2018, 19 ugeet, déi louchen do am CGDIS bei 61.000, wat wat relativ vill sinn. 22 ass déi Zuel erofgaang. Mee ech mengen, jiddweree weess, firwat déi Zuel erofgaang ass. Och bei eis hei am déi zwou Gemengen ass d'Zuel erofgaang, wou mer soss ëm déi 300 bis, jo, 300 bis 350 Asätz mat de First Responder gefuer sinn, hate mer d'lescht Joer manner. Mee dat ass duerch de Covid bedéngt. Wann d'Leit doheem sinn, da geschitt manner dobaussen. Also wat d'Accidenter, déi Saachen ugeet, dat war bal op Null erofgefall. Et huet ee geduecht, doduerch datt d'Leit doheem sinn, géif vläicht do vun de Feiere méi geschéien oder méi häuslech Accidenter, wat awer och net de Fall war. Also d'Leit ware schéi brav während där Zäit, wat natierlech fir eis gutt war. Dat sinn, wann een esou wëll, d'Haaptaufgabegebitter. Mee wat awer elo d'lescht Joer opgefall ass, oder wat net d'lescht Joer schonn opgefall ass, mä dat Joer scho virdrun, dat sinn déi Risques particulieren, déi mer ausgesat sinn. Also wann Der mir virun e puer Joer gesot hätt, jo, da flitt enk en Tornado iwwer Lëtzebuerg an da si mer 5 Deeg do am Asaz, dann hätt ech Iech gesot, jo, soss de Kleese kënnt herno zu dir eran, sou no deem Motto, ne. Dat hätt ech Iech also ni gegleeft. Et ass awer elo leider, et ass leider geschitt a mir mussen eis mat esou Saache wéi dat doen, musse mer eis an den nächste Joeren, jo, drop astellen, datt dat, datt dat méi oft ka virkommen. Mat den Onwiederen, dat hu mer schonn zënter e puer Joer festgestallt, wann et dann bis kënnt, et kënnt massiv, mee mir hunn hei d'Chance, Ausser mat der mat der Sier hei vir bei der Barrière vu Uewersiren, wou e bësschen e Problem ass, a Schëtter selwer hanne bei enger Residenz, dat mer d'Saach awer relativ séier am Grëff hunn an no e puer Stonnen Aarbecht ass un sech fir eis de Problem geléist. Dat ass awer op anere Plaze gesäit dat gesäit dat aneschters aus. Dir wësst, also ech muss nach zrëckkommen, Péiteng-Käerjeng, d'Onwiederen am Mëllerdall, wou den deemools nach d'Pompjeeën, mee beim Tornado den CGDIS awer iwwer eng Zäit vun e puer Deeg gefuerdert ass. A wann ech soen eng Zäit vun e puer Deeg, da bedeit dat Manpower. Elo ass et awer esou gewiescht, dat déi Incidenten do ëmmer op de Weekend gefall sinn. A wat ass de Weekend? Natierlech do, wou déi meeschte Leit, och vun eis, vun de Pompjeeën, doheem sinn. Dat ass net d'Geschicht an de Wochen oder wann dat eent war och nach en plus an der Vakanz. Dat ass natierlech fir den CGDIS oder fir d'Leit dohanne gutt gewiescht, well et ware während där ganzer Zäit ëmmer genuch Leit do. Mir waren hei vun Nidderaanwen de ganze Sonndeg oder sonndes zu Péiteng beziehungsweise Käerjeng am Asaz fir ze hëllefen. Mä wa mer dat doten awer elo ëm dës Zäit hunn, Ouni Covid, da gesäit d'Saach e bësselchen aneschters aus. An et ass eben ee vun de Punkte vum CGDIS, fir den A, fir an deenen doe Fäll och déi Leit zur Verfügung ze hunn oder kënnen an den Asaz ze schécken, déi dofir gebraucht gëtt oder déi dofir gebraucht ginn. awer zur gläicher Zäit och de Plan opérationnel journalier, POJ, ze also ze garantéieren. POJ, wat bedeit dat? Dat bedeit fir eis hei zu Nidderaanwen, doduerch dat mir en HLF, also ech Nidderaanwe Schëtter, cis, dat ass jo Nidderaanwe Schëtter, doduerch dat mer en HLF hu giff dat 6 Leit 24 op 24 Stonne 7 op 7 Deeg bedeiten, musse mer hunn, sollte mer Sollte mer hunn, wat mer net net ëmmer duerch beschidden, jo, Zäitspanne wéi vu 4 bis 6, well do d'Gemengenaarbechter net méi schaffen, déi aner awer nach ëmmer op hir Aarbecht sinn, eréischt lues a lues doheem kommen, ass do esou déi zwou Stonne wou et e bësse méi enk ass, wou der heiansdo vläicht just zwee oder nëmmen dräi erop stinn. Mir kënnen erofgoe bis 4 Leit. Da muss awer e Maschinist, e Sektiounschef an et soll ee Binôme, dat heescht zwee Pompjeeën, sollten awer, sollten awer do sinn. Mee esou 80 Prozent vun der Zäit brénge mer et awer fäerdeg, och hei zu den Aarbeschëtter mat eleng mat Fräiwëllegen, fir dat, fir dat kënnen ze, kënnen ze garantéieren. Fir déi Manktummen op den, an de fräiwëllegen Zenteren opzefänken, muss een, wat jo logesch ass, dat haaptberufflecht Personal opstocken. Dat heescht, an deenen Zenteren, déi virgesi si vun der Kategorie 3, wéi Jonglënster, wann ech hei d'Géigend kucken, Jonglënster, Mäertert, Réimech. De Findel dann dee Moment, Stad Lëtzebuerg, bon dat sinn déi mir elo direkt hei ronderëm eis Gemengen concernéiert sinn, mussen mussen nei Leit oder musse méi Leit nach agestallt ginn. Wann ech eng Positioun op engem Camion, esou e Camion, wéi ech elo gesot hunn, ech e Findel, en HLF huele mat 6 Leit, da muss een dat 6 mol 5, ech mengen et ass 5,4 rechnen. Also eng Positioun an deem Camion brauch ech 5,4 Leit. Muss ech engagéieren. Dat ass fir déi 24 Stonne, fir d'Schichten, wann ee krank gëtt, fir d'Congéen, d'Roudeeg an alles dat mat opzefänken. An da gesitt Der, dat dat e Prozess ass, deen net vun engem Dag op deen anere geet, dat dat natierlech e Rekrutement seng Zäit brauch, zemoos an deem Cadre de base, well dee Cadre de base momentan, Jo, fëscht un sech jiddwereen do dran. D'Police ass am Gaang an d'Douane an de Prisong, also d'Giischter, jiddwereen huet do déi nämmlecht, déi nämmlecht Besoinen. Netdestotrotz ginn awer fir déi nächst Joeren do eng ganz, eng ganz Partie Leit gebraucht. A wann ech kucken, dat momentan si mer beim Effectif journalier, dat heescht wat am Dag disponibel soll hei am Land si, bei 384. Géif den CGDIS gären 2025 op 518 kommen. Dat sinn 134 Leit méi, also just effectif journalier, ne? 134 Leit, wa mer dat dann emol géife mat déi 5,7 rechnen, hu mer jo scho wat, wat d'Envergure u sech, wat d'Envergure u sech ausmécht. Wann ech soen, déi am Cadre de base, da brauche mer oder brauch den CGDIS natierlech och Leit, déi déi ganz encadréieren, sief dat de Cadre moyen oder de Cadre supérieur, déi jo en Prozenter un dat anert gegliddert sinn, mä awer och dee ganzen administrative Volet, sief dat d'Direction des ressources humaines, d'Facturatioun, alleguerten déi Servicer, déi déi Fräiwëlleg an déi Haaptberufflech dobaussen encadréieren, wou momentan bei 215 sinn, a wou do och bis 2025 eng 60 Leit méi virgesi sinn. A wa mer dann, oder wann een da kuckt op deene Säite 47 bis 49, also wuelgemierkt am Résumé, do gesitt Der e bësse wat déi, jo, wat dat Ausmooss an Zuele bedeit. Ech mengen, wa mer eleng déi 134, 60 Leit, dat sinn, komm mer soen, eng ronn 200 Leit méi hunn, Dat kascht. Dat kascht natierlech. Mee et ass awer alles drop gemënzt, fir bis an där Zäitspann wierklech a 15 Minutten, egal wou hei am Land, Hëllef bei de Leit ze hunn, dass dat kee méi laang waarde muss. Deen, wann ee wëllt, deen, wéi seet een ëmmer esou schéin, dee Radschwanz, deen do hannendrun ass, ass, brauch ee Leit fir d'Formatioun. Déi Leit, déi musse jo mussen ausgebilt ginn, do muss eng Weiderbildung gemaach ginn. Wann ech méi haaptberufflech Pompjeeë brauch, jo, muss eben de ganze Verwaltungsapparat hannendrun, dee muss proportional mat wuessen. An et ass jo net nëmmen, dat elo den CGDIS seet, jo, mir géife gäre wuessen. Neen, Dir wësst, Esou gutt wéi ech, dat och Lëtzebuerg am Gaang ass mat wuessen an et ginn all Joer esou vill Awunner méi, dat gesi mer jo och hei an deenen zwou Gemengen, dat d'Awunnerzuel och steeteg an d'Lut geet. An doduerch, dat eng Awunnerzuel an d'Lut geet, ginn d'Risikoen, ginn d'Risikoen natierlech och an d'Lut. E weidere Part, dat ass, dat hu mer jo elo gesi bei där sanitärer Kris hei beim Covid, wéi oft dat den CGDIS domatter konfrontéiert Ginn ass, sief dat elo an de momentan nach an deenen Impfzentren, wou zwee First Responder u sech Déngscht maachen de ganzen Dag, vu moies 7 bis owes 7. Dat gëtt, dat geet momentan, dat sinn haaptsächlech fräiwëlleg Memberen, déi, bon, eng Indemnitéit kréien, fir, fir dohin ze goen. Mee et muss een awer Esou vill Impfzenteren, dat mol zwee, muss een déi Leit awer hunn an dat dann och iwwer déi ganz, iwwer déi ganz Zäit. Sief dat déi aner Saachen, d'lescht Joer, de Jean-Claude, de Jean-Paul, entschëllegt, huet ugeschwat, e Samsdeg mat de, fir d'Tester do ze maachen, oder d'lescht Joer mat de Masken, dat si Saachen, déi och mir als Zenter op Ufro vun der Gemeng kënne maachen, beziehungsweis wou den CGDIS seet, mir bidden dat doen de Gemengen als Déngschtleeschtung, als Déngschtleeschtung mat un. Jo, an dat ass, wann een dat alles am Résumé kuckt, ass dat u sech den, den Effekt, dat de Budget an d'Lut geet, doduerch de Präis an d'Lut geet fir d'Gemengen, mee awer onevitabel ass, fir kënnen. jiddwerengem déi nämmlecht Hëllef an enger bestëmmter Zäit an egal wéini kënnen ze, kënnen ze bidden. An och vill Fräiwëlleger, et si vill Fräiwëlleger do. Mir hunn hei en Effectif zu Nidderaanwe vun, also Nidderaanwe-Schëtter vu 50, ronn, ronn 50, ronn 50 Leit. Mee et muss een awer ëmmer bedenken, datt déi och nach niewelaanscht anzwousch aneschters schaffen an och Famill nach hunn an och net ëmmer, ëmmer disponibel sinn. An do ass een dann och frou, wann een Hëllef vun deenen Haaptberuffleche kritt. Wann et dann, wann Nout um Mann ass, sief dat och mat speziellem Material, well och dat ass eppes, wat vum CGDIS anescht ass, ass net méi allgemeng, déi alles muss virhalen. Et ass festgeluecht, wat jiddwereen huet, an dat speziellt Material kënnt vun anere Plazen, an deemno wat ass oder deemno wat vu Material gefrot gëtt, muss och de Personal dee Moment do mat derbäikommen. Voilà, dat ass e bësselchen en résumé, wat an deene 50 Säite steet. Do hutt Der verschidde Kaarten, déi e bësselche weist, wou elo déi meeschten Asätz sinn, wou d'Garantie vun deene 15 Minutten oder wéi wéini u sech verschidde Gefierer op der Plaz sinn a wéi et dann herno ass, wann dat anert bis leeft an d'Leit agestallt sinn, déi Zenteren, haaptberufflech Zentere besser besat ginn oder kënne besser besat ginn, wéi dann d'Couverture sech entwéckelt. Mee dat ass nach, jo, dat ass nach fir een dat anert Joer. Voilà, villmools Merci Christian fir déi Presentatioun. Ech mengen, et ass ganz kloer, wéi 2018 déi Reorganisatioun do vun de Servicer do koum, vun de Rettungsdéngschter, do war mer eis jo bewosst, dass dat doten alles, d'Zil war jo ëmmer dat doten, an ech mengen, dat do ass e weidere Schratt an engem ganze Konzept, wat deemools opgestallt ginn ass a wou, meng ech, jiddweree sech bewosst war, dass dat och géing Geld kaschten. A wa mer soen, mir hätte gär déi Qualitéit, ech mengen, da musse mer och äis bewosst sinn, do brauche mer qualifizéiert Leit, dat ass ewéi iwwerall. Ech mengen, et kritt een einfach net méi Qualitéit zum Nulltarif, dat gëtt et net. An ech géing awer soen, mir wieren hei op engem gudde Wee. Ech giff da mol eng Kéier en Tour maachen. Wie wëll elo nach e Wuert heizou soen? Claude, giffs du och nach kuerz Positioun huelen? Jemp, jo. Gutt, Claude, ech giff dir d'Wuert da mol ginn. Jo, ech wëll mol dem Christian Merci soen fir seng Erläuterungen hei. Ech mengen, wat ee fir d'éischt mol muss verstoen, dat ass, datt dee PNOS, dee Plan national d'organisation des secours, datt dat kee Plan d'alerte ass. Dat ass e bëssen anescht wéi vläicht an der Zäit, wéi mer dat verstanen hunn. Dee seet net aus, wéi en cis op wéi en Asaz fiert. Dat mécht den Einsatzleitrechner. Mä de PNOS, deen huet eng aner Approche. An ech wëll och emol soen, datt dat Dokument elo net vun ongeféier kënnt. Ech mengen, dat ass e gutt Dokument, et ass vill Aarbecht do dragestach gi vum CGDIS. Mä dat Dokument steet och schonn am Gesetz vum 27. Mäerz 2018, der Loi modifiée, soudatt de CGDIS am Fong dat Dokument och schëlleg war. Dat Dokument ass keen Alleingänger, deen, dat muss complétéiert ginn vu vill aner Dokumenter, ënnert anerem engem Plan de recrutement oder engem Plan de moyens opérationnels, also wat fir eng Gefierer mussen ugeschaaft ginn. An ech fannen iwwerhaapt och flott, wéi dat elo ugepak ginn ass. Ech mengen, et muss een awer soen, dass hei vill Transparenz geherrscht huet. Ech wëll just ernimmen déi Webinaren, déi do organiséiert goufen, eng Kéier vum CGDIS, Alkes mat mam Generaldirekter Paul Schroeder an awer och mam Direkter vun der Stratégie opérationnelle Raymond Guida an och vun der Inneministesch Taina Bofferding fir d'Gemengevertrieder. Et ass fir mech en immens komplett Dokument, wat sech gutt ubitt fir sech e Bild ze maachen, éischtens emol vun der aktueller Situatioun, awer och vun de Risikoen a vun de Méiglechkeeten, déi mer hunn, an de Konsequenzen. Dat geet ganz wäit, esouguer d'Methodologien si jo zum Deel erkläert, wéi een un déi Saach erugaangen ass. Ech mengen, dat Dokument kann een hei am Detail net nach eng Kéier beschreiwen, duerfir ass et ze volumineux, mä ech mengen, et sinn jo déi fënnf grouss Partien, déi wichteg sinn an deem Dokument. Ech hunn et elo scho kuerz ernimmt, d'Descriptioun ebe vum Land, wéi et do ausgesäit mat de Secoursen, den Inventaire vun de Risken an och natierlech vun de potenzielle Menacen. Drëtt Partie ass dann d'Analys vun deene Risken. Ech mengen, et muss ee fir d'éischt emol, och wann een Inventaire gemaach huet, wëssen, wéi grouss ass dee Risk, wéi probabel, ier ee kann eng Couverture vun de Risken dann opstellen, wat déi véiert Partie ass. An déi fënneft Partie dann d'Conclusiounen an d'Propositiounen fir ze optiminéieren, mat deem groussen Zil, ech mengen, de Christian huet et elo oft genuch gesot, vun deene 15 Minutten, wou am ganze Land soll eng Persoun, déi Hëllef brauch, Hëllef kréien. An ech mengen, dat wëll ech och nach eng Kéier, esou wéi de Buergermeeschter et och elo gesot huet, ervirhiewen, dat ass och net nei, dat ass scho bei der Reform a ville Workshopen, a villen Atelieren ass dat derbäi erauskomm, dass dat och d'Zil ass, fir am ganze Land, fir all Persoun déi selwecht Qualitéit vun Hëllef ze hunn an där selwechter Zäit a mat deene selwechte Moyenen. Wat huet elo en Afloss op déi Risikoen? Dat ass eben d'Geographie vum Land, d'Demographie, wou ganz wichteg ass eben d'Croissance vun der Bevëlkerung, awer och d'Altersstruktur vun der Bevëlkerung, wat do matspillt, an awer och d'État des institutions, also ech menge wou sinn vläicht ekonomesch Betriber oder anerer, déi méi héich Risken hunn, an eben d'Infrastrukturen, déi mer hunn. Wéi gesot, d'Reform huet schonn ervirgehuewen, dass eben déi Secoursen am ganze Land missten d'selwecht sinn, d'Qualitéit an dann awer och en termes de formation. An ech mengen, och do ass e wichtegt Kapitel, wou de CGDIS muss ofdecken. An zum Beispill de First Responder ass eng Konsequenz dovunner, a mir hunn et elo schonn ugeschwat, fir eben an deene Regiounen, wou manner Ambulanze sinn oder d'Ambulanze méi laang brauchen, fir do ze sinn, fir dann awer schnell Hëllef, also den, dee Secours à personne en danger do, den SAP, fir deen ze assuréieren. Dat heescht awer gläichzäiteg, dass, dass mir och hei, an dat gesäit een op de Kaarten, an dat war schonn ëmmer esou, eigentlech e bësse schwaach gesat, besat sinn, wat d'Ambulanzen ugeet. Gutt, wann aus der Stad eng Ambulanz konnt kommen, wa se fräi waren an, an de Verkéier war net ze vill intensiv, waren se och nach séier hei. Dat wäert sech elo an Zukunft fir eng gewëssen Zäit, bis de Findel da fonctionnéiert, vläicht e wéineg verschlechteren, well en Deel vum Fuerpark dann op de Boulevard Raiffeisen, Raiffeisen op d'Cloche d'Or geet, wou eben den neie CNIS entsteet, den Centre d'intervention national, deen do elo gläich fäerdeg ass an a Betrib geholl gëtt. Mee mir hunn awer och, de Jean-Paul hat mer dat gesot, mir hunn awer och e Bréif kritt vum Tom Barnig, Directeur des opérations, deen eis seet, dass awer eng gewëssen Zuel vun Ambulanzen oder vu Gefierer och op der aler Strooss nach stoe bleift. Ech weess net, ob dat eng Iwwergangszäit ass oder wéi dat organiséiert ass, mee ech fannen, dat misste mer an eisem Avis awer ervirhiewen, dass dat awer wichteg ass fir Gemengen, déi dës Säit vun der Stad Lëtzebuerg leien a wou dann aner Centres de secoursen, déi Ambulanzen hunn, entweder zu vu Mäertert mussen erofkommen oder vu Réimech, wou et dann awer wichteg ass, dass mir dann awer och nach vun der aler Strooss aus desservéiert gi bis de Findel da fonctionnéiert. Entschëllegt, ech muss e bëssen hei eroffueren. Ech mengen, wat ee gutt gesäit an där, an deem Dokument ass, ech mengen, wann dat eng politesch Décisioun ass, fir dass muss a 15 Minutten Hëllef do sinn, dann bedeit dat Ressourcen, dat bedeit Ressourcen, wat d'Personal ugeet, dat bedeit Ressourcen, wat d'Material ugeet, an dat ass eben net fir näischt. Ech mengen, d'Sécherheet kascht eis Geld, mee elo sinn d'Budgeten awer och net onendlech an déi Relatioun zwëschent deene Moyenen finanzieller Aart, déi investéiert ginn, an den Secoursen, déi ee ka kréien, ech mengen, déi Relatioun, déi muss stëmmen an dierf och net op der falscher Plaz investéiert ginn. Fir d'Gemenge bedeit dat elo schonn an der aktueller Approche, dass mer iwwer déi nächst fënnf Joer wäerte mussen 10 Prozent do méi investéieren. Ech mengen, dat ass am Moment nach verträglech, mee dofir versteet een och net, dass dann elo awer schonn esou vill Kritik do kënnt, wat déi Präiserhéijung ugeet. An ech mengen, dat Dokument hei ass ganz wäertvoll an där Diskussioun an erkläert, wou déi Fräen hierkommen. Mir hunn hei zu Schëtter eng ganz speziell Situatioun, well mer als zwou Gemengen zesummen een cis hunn. Am Fong hu mer der zwee, well och dat Gebai zu Schëtter gëtt nach als cis gezielt. Mir kréie jo duerfir och nach Loyer. Mir hu jo och duerfir eng Conventioun mam CGDIS ënnerschriwwen. Elo weess ech net, ob mir nëmme méi aus engem Asätz fueren oder ob déi zwee och nach fir Asazzenter gebraucht ginn. Ech kann dat verstoen, dass dat organisationnel. net ganz einfach ass. Mä wa mer iwwer Délaië schwätzen, muss een awer vläicht och iwwerleeën, dass dann en Asaz, dee vun Nidderaanwen aus gefuer gëtt bis op Schraasseg, dann awer se gewëssen Zäit brauch. Dofir ass et och wichteg, dass mer dann déi nei Kasär, wou mer jo och scho mam CGDIS eens sinn an de CGDIS sech engagéiert huet, déi Kasär dann och ze loune vun deenen zwou Gemengen, dass mer déi da kréie beim Parc d'activités an déi dann zimlech an der Mëtt awer läit. Ech menge mir als Schëtter Gemeng, mir hunn eis hei och engagéiert, fir ëmmer all Dag zwee Aarbechter zur Verfügung ze stellen, déi sech kënne ganz legal op Permanencelëscht aschreiwen an do kënnen alarméiert ginn. Ech weess net, ob Nidderaanwen entretemps sech och dozou engagéiert hunn, dat ze maachen. Fir mech wär dat nëmme richteg, well dat gesäit Dir och an de Statistiken do, dass proportional zur Awunnerzuel och d'Asazzuel steigt. Dat ass hei mat Zuele beluet. Also wär dat jo och nëmme richteg, dass dann och dee selwechte Support vun deenen zwou Gemenge kënnt. A vun den anere misst eigentlech esouguer nach e wéineg méi kommen, vue dass jo d'Awunnerzuel méi héich ass. Mir hate virdrun iwwer de Guide du tri geschwat, wou mer vu Käschtenopdeelung geschwat hunn. Ech mengen, hei ass och esou en Thema. An där Situatioun si mir eeben, wou een dat muss och dierfen awer ernimmen. Deen anere Punkt, deen enorm wichteg ass, an dat ass och ëmmer erëm vum Generaldirekter Paul Schroeder widderholl ginn, dat sinn déi fräiwëlleg Pompjeeën. Ech mengen, de Christophe huet et och gesot, 4.000 fräiwëlleg Pompjeeën, déi nach am CGDIS aktiv sinn, an dovunner sinn der 500, wann ech déi Zuel richteg weess, ech denken, dat ass vun 2018 un, wou de CGDIS besteet, 500 nei Rekrutementer konnten do gemat gi bei fräiwëllege Pompjeeën. Anerer sinn natierlech fortgaangen, duerfir ass d'global Zuel konstant. Mee et ass awer esou, datt och den CGDIS ëmmer nach interessant ass an e Kader ka bidden, wou och fräiwëlleg Pompjeeën sech wuelfillen an do gäre mathëllefen. Dat ass natierlech och eng immens Aufgab fir den Zenterchef, deen eben muss dee garantéieren, datt dee Kader do ass mat senge Kaderleit. Well et héiert een all ze oft, dass awer oft déi Professionell wéineg Verständnis hu fir déi Problemer vun deene Fräiwëllegen. An ech schwätzen net vu Formatioun a vu Médicaux. Ech mengen, een, dee wëllt an Asaz fueren, ob e fräiwëlleg oder berufflech ass, een, deen Hëllef brauch, dee geet dervun aus, datt déi Leit déi selwecht Formatioun hunn. A fir dem Pompjee seng eege Sécherheet kann och e Médico net e Critère sinn, wou ee seet, wann s de fräiwëlleg bass, dann Pass mer op deng Gesondheet net grad esou op. Dat kann et net sinn. Mee ech mengen, et ass och schonn ugeschwat ginn, e fräiwëllege Pompjee muss dat, säi fräiwëllegen Asaz niewent sengem Beruffsliewen a sengem Privatliewe kombinéieren. An dat huet vläicht heiansdo, bréngt dat Problemer mat sech, wat net esou einfach ass. An do muss einfach och e Verständnis do si vu Leit, déi dann haut scho professionell fir de CGDIS schaffen, a wa se dann am Kader sinn, fir do och vläicht mat Léisungen ze hëllefen an déi Leit dann och ze ënnerstëtzen, dass mer déi Fräiwëlleg do bei der Staang behalen, well et sinn der nach vill an et gëtt ëmmer erëm widderholl, se sinn nach enorm wichteg. Iergendwéini ass dat vläicht net méi esou, mee am Moment, an dat ass jo och flott, dat ass jo eng flott Formule, dass dat esou ka fonctionnéieren, op enger Säit professionell Leit an op där anerer Säit awer fräiwëlleg Leit, déi dee selwechte Beruff maachen ënner anere Konditiounen, fir dass d'Leit dobaussen, eis Bierger an eiser Gemeng, gehollef kréien. Voilà, dat war et, wat ech zu den Déngen ze soen hunn. Wéi gesot, de PNOS ass e strategescht Dokument. Ween haut op en Asaz fiert, dat besteet, dat bestëmmt den Einsatzleitrechner. Mä et ass ëmmer nach de cis. Do sinn ech awer der Meenung, dass dat nach ëmmer e ganz wichtegt Glied vun där Ketten ass, well nëmmen en cis, dee jo gutt forméiert Leit huet, dee weess mat sengem Material ze schaffen, dee kann och an deem PNOS sengen Aufgabe gerecht ginn. An dofir ass fir mech dat Dokument hei net, dat geet net laanscht de cis, mä dat integréiert de cis an dat integréiert all déi aner Elementer, déi mer, déi ech elo ugeschwat hunn. Voilà, ech soen lech Merci. Merci Claude fir deng zousätzlech Informatiounen, Bemierkungen. Mir wäerten dann och kucken, dass mer an eisem Avis dann och wäerte festhalen, dass et wichteg ass, dass och weiderhin déi Fräiwëlleg ënnerstëtzt ginn an och, ech mengen d'Jugendaarbecht ass och immens wichteg, wéi s de och gesot hues, dass mer och weiderhi Fräiwëlleger fannen an wat jo och flott ass, dass déi herno och kënnen eventuell Carrière maachen oder en Job fannen an deem dote Beräich, wann dat se esou interesséiert. Jemp, du wollts och nach eppes soen? Jo, och Christian, Merci fir deng gutt Presentatioun. Ech wollt just en klenge Detail zum Equipement froen. Elo ass jo de Findel och, dee kritt och en neien HLF derbäi. Et si schonns laang Zäite wou hei ëmmer gefrot ginn ass fir eng Dréileeder ze kréien. Mir hunn hei esou vill Betriber, esou vill grouss Residencen an do hate mer schonn e puer Fäll hei an der Gemeng, do ware mer frou, wann d'Stad séier erofgerannt komm ass oder viru Joren déi Sandweiler Pompjeeën haten eng kleng, déi ons vill gehollef huet. Wär et net ubruecht, och an engem Avis dat awer unzeschreiwen, fir dass awer hei déi ganz grouss Regioun hei, Findel an hei erof, awer och giff dru geduet gi fir an den Avis ze schreiwen, fir drun ze denken, fir eng Dréileeder eventuell unzeschafen? Also et ass elo esou, dat wat op de Findel stoe kënnt, steet nach net fest. Dat den HLF dohinner stoe kënnt, dat ass sécher. Plaz ass genuch. Da kann och sinn, dat do eng Dréileeder hikënnt. Mee all Kéiers, wa Material méi dohinner kënnt, musse méi Leit dohinner kommen. Et ass momentan nach net, et steet nach net fest, ob elo eng dohinner kënnt. Wann net, Jo, et kann een dat ëmmer am Avis eng Kéier erwänen, mee och do huet, jo, do huet de CGDIS mat Sécherheet eng Strategie, wou se wëssen, wou se dee Material hisetzen. Erwäne kann een et. Also d'Gebaier, mir hu schonn eng Kéier viru Joren dat doten ugeschwat, och schonn zu Nidderaanwen an der Gemeng, wou mer d'Gebaier opgezielt haten, wou s de u sech eng Leeder kéints, kéints gebrauchen. Mee dat ass awer deemools och e bësse vum Käschtepunkt, ma wéi soll ech soen, fale gelooss ginn. Bon, ech mengen, déi Affär vun der Leeder, ech wollt, pardon Claude, ech ginn dir och d'Wuert, ech mengen, et gëtt e CGDIS an de CGDIS, dee garantéiert, dass bei den Asätz déi néideg Leit kommen. An et ass nëmme un der Schëtter Gemeng an un enger anerer Gemeng, fir nach iergendwéi Material ze kafen oder sech do eranzemëschen. Ech sinn der Meenung, dass de CGDIS, wéi de Christian seet, déi kucke wat gebraucht gëtt, wat dohi kënnt. An et ass jo esou, dass bis elo nach ni hei iergendeppes geschitt ass, well keng Leeder komm ass. Ech ginn dervun aus, dass wann eppes geschitt, dass direkt d'Leederen do sinn. Mir hunn de Bréif elo kritt, dass wa se op Gaasperech plënneren, dass d'Areler Strooss och nach deelweis bestoe bleift. Ech mengen, genau dat do ass eben de rise Virdeel vum CGDIS. D'ganz Material, wat am ganze Land disponibel ass, Dat gëtt gekuckt, dat gëtt agesat no engem ganz präzise System. An ech mengen duerfir, mir sinn ëmmer nach e bëssen an där aler Schinn, wat hei steet. Wat hei steet, ka mar fortkommen, wann et soss enzwousch gebraucht gëtt, wa si eppes hei brauchen. Et ka gutt sinn, datt, wann de CGDIS op eemol gesäit, hei eng Leeder zu Minsbech, déi stung gutt do, datt si se heihinner stellen. Mee ech mengen, dat ass awer vläicht un hinnen, dat. dat ze decidéieren. An ech weess net, ob mir elo grad déi sinn, déi esou super gestallt sinn, fir hinne elo hei ze soen, wat se wuer musse stellen, fir datt et gutt fonctionnéiert. Ech huele jo un, datt si dat am Grëff hunn. Mee ech mengen, mir kënnen awer am Avis vläicht draschreiwen, datt mer frou sinn, datt dat néidegt Material, wat bei allen Asätz gebraucht gëtt, permanent zur Verfügung steet an dass et dann och flott wier, wann dat an Zukunft hei garantéiert wier, dass och hei ëmmer alles bannen deene 15 Minutten dann op der Plaz wier, ënner anerem dann och eng Leeder, wann déi gebraucht gëtt. An deem Sënn kann een et formuléieren. Claude, du wollts och nach eppes soen? Mä ech wollt plus minus dat selwecht soen. A virun allem bei der Alarméierung hu mer jo haut e rise Virdeel, well jo all Gefier e Statut huet. Et weess een, dass d'Gefier disponibel ass, wat vu Personal do ass. Also mir wëssen et net, mee den Einsatzleitrechner weess dat. An dass eng Leeder scho vill éischter alarméiert gëtt, wa se gebraucht gëtt. Ech wëll dat och elo net soen, datt mer keng brauchen. Wann een eng ka kréien a se steet iergendwou propper, dann ass dat jo och keen Thema. Wéi gesot, de Jean-Paul huet gesot, de CGDIS muss dat decidéieren. Mee praktesch ass et awer esou, datt bei der Alarméierung déi Saache scho vill méi séier disponibel sinn, wéi dat fréier emol eng Kéier de Fall war. Kann ee vläicht do derzou soen, also och dat ass eng Geschicht, wann ee virun zwee Joer gesot hätt, mir géifen eng Kéier op Esch op e Feier fueren oder op Péiteng fir en Tornado, dat hätt ech och ni gegleeft, mä dat ass awer esou. Mee esou wéi mir dohinner fueren, kënnt, wann hei an der Industriezon eppes Spezielles wär, och Moyen vun egal wou kommen heihinner fir ze hëllefen. Dat heescht, egal vu Material, wat dee Moment, dee Moment gebraucht gëtt, ka vun egal wou hierkommen. Dat gëtt duerch de Centre de gestion des opérations, dee bei esou gréisseren Evenementer mat aberuff gëtt, gëtt dat geréiert. Och dat de Rescht vum Effectif an deene Regiounen, wou dat ass, dat deen ëmmer nach garantéiert bleift, wat e rise Virdeel ass. Gutt. Serge, du wollts och nach eppes soen? Jo, also wann ech elo richteg verstan hunn, dann ass et jo esou, datt mir hunn am Fong jo keen Avis, dee elo virbereet ass vum Schäfferot hei am Dossier leien. Dat heescht, dat hei ass jo elo seng oppen Diskussioun. Da wéilt ech do mat erareien. Ech mengen, mir hate jo och den Avis vum Syvicol, dee, meng ech, zum Deel awer e bëssen méi kritesch dat Ganzt beuerdeelt. Ech mengen awer och, datt do ganz Deeler sollten awer och an eisem Avis iwwerholl ginn. Ech mengen, do geet ganz vill iwwert de Rôle vun de Gemengen, datt d'Gemengen awer net sollte ganz ausse vir gelooss ginn. A rappeléiert, wéi wichteg et awer och ass, mat de Gemengen zesummenzeschaffen. Et ass och eng ganz Sektioun driwwer iwwer d'Volontariat. Ech mengen, eise cis besteet exklusiv aus dem Volontariat. Ech mengen, all déi Notiounen, déi do ervirgehuewe ginn, wéi wichteg et ass, datt ëmmer, och wa mer konstant bleiwen um Niveau vun de Volontairen, mee datt et wichteg ass, ëmmer weider Demarchen ze maachen, fir nei Volontairen ze fannen, fir déi Volontairen, déi do sinn, ze ënnerstëtzen, eventuell ze remuneréieren, duerch aner Initiative weider ze bannen an ze motivéieren. Bon, an dann ass, mengen ech, scho ugeschwat ginn, de finanzielle Volet ass och e ganz groussen Deel, deen an deem Avis drasteet. Ech mengen trotzdeem, d'Sécherheet huet e Präis, ganz kloer. D'Sécherheet, dee Präis soll och bezuelt ginn, mee et muss een dat ëmmer e bëssen am A behalen an och do sollt een ëmmer dat kënnen hannerfroen, fir esou déi beschtméiglech en Equiliber do ze fannen. Merci. Jo, ech menge mir haten, dat ass kloer, mir hu gesot, datt mer hei och eben déi Fräiwëlleg, datt dat fir äis weider wichteg ass, hunn ech gesot, wäerte mer och an den Avis afléisse loossen. Och d'Jugend, datt déi weiderhi soll ënnerstëtzt ginn. Ech mengen, d'Jugendpompjeeën ass och e wichtegt Element, do geschitt hei och relativ vill. Dann d'Ambulanze war jo gesot ginn, datt ee kuckt, datt mer wierklech och versichen, fir déi dann esou séier wéi méiglech op déi 15 Minutten ze kréien. Vun de Gemengenaarbechter wäerte mer och eppes Klengs dann, ech mengen, do si mer eis jo och eens, dass mir déi weiderhin och zur Verfügung stellen, wou natierlech och am Kader vun de Käschte jo d'Diskussioun ass, ob net d'Gemengen dann sollen d'Gemengenaarbechter deelweis verrechnen, fir dann eben déi Leit, déi fort sinn, dann dee Moment och kënnen duerch anerer, also hir Ekippen ze verstärken, fir wierklech ze garantéieren, dass déi Leit, déi gebraucht ginn, och do sinn. Well, wéi de Christian gesot huet, bannen 8 Minutten, wann een do soll fortfueren, kann een net grad déi, déi op der Lëscht Permanence stinn, an de leschten Eck vun der Gemeng schécken, well soss packe mer dat och net, dass do eng gewëssen Dénge kënnt. Ech mengen, dat si Punkten, déi wäerte mer erabréngen. Mir schécken Iech deen Avis dann eng Kéier am Virfeld. Mir wollten och eng Kéier mat Nidderaanwen zesumme kucken, wat si dann nach an hiren och schreiwen. Wat d'Käschten ugeet, do muss ech soen, gutt, de Syvicol, engersäits jäizen se ëmmer, mir mussen hei, mir mussen do, se hätte gär alles, se wëllen awer ni bezuelen. Ech deelen net onbedéngt déi Meenung do vum Syvicol, wat d'Käschten ugeet, wou ech der Recht ginn, dat muss nozevollzéie sinn, et muss transparent sinn. Mir kënnen awer als Gemeng, ech fannen et net fair dann, an do mierkt ee jo och aus wat fir engem Eck dat kënnt, ech mengen, mir wësse jo wéi de Syvicol besat ass, dass dann all Kéier da kritiséiert gëtt, d'Ministesch, déi dat elo ëmsetzt, wou jidderee wosst, dat kascht méi, wou da gejaut gëtt, dass dat op eemol esou vill méi gëtt, wou ech och muss soen, dass d'Käschten, déi mer jo virdrun ëmmer gekuckt hunn, do waren nach ganz Koup Käschten, déi och op d'Gemeng duerkomm sinn, Gestioune lénks a riets, wat guer net verrechent ginn ass an der Zäit. A wa mer wierklech de Punkt emol maachen, wat déi ganz Pompjeeswiese mat allem ronderëm äis virdru kascht huet, da mengen ech, ass et guer net esou schlëmm méi deier ginn. An, wéi gesot, et ass awer e Risesprong an der Qualitéit, dee gemat ginn ass. An, wéi ech dat verstinn, ech mengen, eis fräiwëlleg Pompjeeën, déi sinn awer och zefridden, dat klappt jo och gutt, dat gesäit een, dass jo awer nach ganz vill bei der Staang bleiwen. A fir mech ass dat hei wierklech eng ganz positiv Saach. Et soll een op deem Wee do virufueren an d'Käschten, wéi s de sees, sollen am sollen ëmmer nozevollzéie sinn, mee dat ass awer elo net, datt dat elo horrend hei iergendwou explodéiert. Gilles, du wollts och nach eppes Klenges soen. Jo, ech wollt just kuerz mech de Mercien uschléissen. Merci Chrëscht fir déi Detailler, déi s de nach eng Kéier ginn hues. Dat huet mir perséinlech op alle Fall mol gehollef, deen Dossier mol e bësse besser ze verstoen. Merci och Claude fir déi Zousazinformatioun, déi s de nach ginn hues, déi dat Ganzt nach e bëssi ënnerstrach hunn. Deem wollt ech just bäifügen, dass fir mech perséinlech d'Sécherheet an d'Wuel vum Bierger, net nëmmen hei an der Gemeng, mee och an den Nopeschgemengen a landeswäit, absolut Prioritéit muss hunn an dass a mengen Aen hei dee falsche Punkt wär, wou gespuert géif ginn. Dat heescht, dee PNOS ass fir mech absolut an där Form ze ënnerstëtzen. Ech ginn zwar wuel dem Serge an där Hinsicht Recht, dass een och oft muss Saache kritesch hannerfroen an dass deen Avis vum Syvicol do absolut hëllefe kann. Ech deelen awer och dem Jean-Paul säin Avis, dass och dat net onbedéngt alles esou ze iwwerhuelen ass. Wéi gesot, fir mech sinn déi Méikäschten si fir mech ze droen an déi muss een och huelen, fir fir kënnen eben d'Wuel vum Bierger ze garantéieren. An dann wären éischter aner Plaze wou eventuell muss gespuert ginn, wann dat dann néideg ass. Ech mengen, mir gesinn alleguer, datt Lëtzebuerg ëmmer méi séier wiisst. Mir kréien eng méi héich Densitéit. Mir kréien eng méi héich Populatioun, wat dann och erëm méi Trafic mat sech bréngt, wat dann och erëm en contrepartie dozou féiert, dass d'Rettungsdéngschter net onbedéngt ëmmer esou séier op der Plaz sinn, wéi se dat da wéilten oder missten. An dat, mengen ech, weist nach eng Kéier, wéi wichteg et ass, dass do esou eng Ëmstrukturéierung gemaach gëtt an déi natierlech dann och mat deene Käschte verbonnen ass, déi dann och ebe musse gedro ginn. Voilà, ech wollt dat just ergänzend dozou soen. Merci Gilles, dann och nach fir deng Remarken. Ech mengen dann, wa soss keng Stellungnam méi wier, da géife mer dann heiriwwer ofstëmmen. Da géife mer ofstëmmen, dass mir dann e positiven Avis zu deem PNOS do ginn, mat eben deenen Observatiounen, dass déi Fräiwëlleg sollen ënnerstëtzt ginn, d'Jugend ënnerstëtzt ginn, d'Ambulanzzäite solle sou séier wéi méiglech dann op déi 15 Minutten erofgesat ginn an d'Gemengenaarbechter dann och permanent, also dass mer déi weider wäerten dann och mat op d'Asätz, also mat op d'Asätz schécken, mee dass et flott wier, wann d'Gemengen och do giffen indemniséiert ginn an och dass d'Käschten dann sollen ëmmer novollzéibar bleiwen, dass eng Transparenz an der Käschtenentwécklung soll dann awer garantéiert sinn och fir d'Zukunft. Kënne mer esou eens ginn? Da giffe mer ofstëmmen. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? An den Nico Welsch. Voilà, merci, villmools merci Christian fir déi gutt Presentatioun an och fir Ären Asaz iwwer d'ganz Joer. Ech wëll awer nach, well ech jo hei dervu wëll profitéieren, dat huet näischt mam Poste ze dinn, mee fir Iech als Schäffen a Gemengerot Merci ze soen, a fir d'Zurverfügungstelle vun de Gemengenaarbechter während dem Dag fir kënnen erauszefueren, déi zwee Gemengenaarbechter vu Schëtter plus déi zwee vun Nidderaanwen. An dann hu mer d'Chance, dat mer een oder deen aneren aus der Industriezon vun däitsche Kollegen, déi do schaffe, konnte rekrutéieren, hu mer den eise Camion am Dag mat 5 Leit plus dann een deen aneren deen doheem ass besat, wat un sech optimal ass. Dat geet awer och just duerch Är Mataarbecht an ech wëll och profitéiere fir dann jo Merci och ze soe fir dat jo dat neien Zenter, dat dat lues a lues dann Konturen unhëlt, well dat ass dat, wat mer onbedéngt brauchen, an de Claude huet et ugeschwat, datt mer kënnen zentral erausfueren. Momentan, fir de Claude ze berouegen, mir fueren nach vun zwou Plazen eraus, mee et ass awer esou, datt vun Nidderaanwen aus gerechent gëtt, well do den Haaptcamion steet. Et gëtt ëm alles gëtt vun där Distanz do gerechent, mee mir fueren awer nach vun deenen zwou Plazen eraus. A wann de Gilles elo bis de Camionsführerschäin endlech huet, dann hu mer hei och nach erëm e weidere Chauffer an da muss hien net ëmmer direkt eriwwer kommen. Also et gëtt vun den zwou Plaze gefuer, esou oft wéi et wéi et nëmme méiglech ass. Mee wéi gesot, also vu mir a vun dem ganze cis Merci fir Är Mail an dann och d'Verfügung stelle vun Leit. Ech hoffen, datt dat och fir déi nächst Joren nach esou ass an dat beim Rekrutement och vläicht nach awer e Bléck drop gehäit gëtt, wann een deen aneren aus de Pompjeeë kënnt, datt een deen och motivéiert kritt, hei am Dag matzeschaffen. Dat wär wierklech fein vun Ärer Säit. Merci. Gutt, voilà, merci Christian. An dann, ech mengen, mir hu jo elo héieren, dass händeringend gutt ausgebilte Leit gesicht si fir all Posten. An da kimme mer elo zu deene Leit, déi derfir suergen, dass an Zukunft och nach däres Personal zur Verfügung steet. Dat heescht, mir kimmen op de Punkt 3 iwwert d'Schoulorganisatioun. An do giff ech dann d'Joëlle an de Pascal bieden, fir heihinner ze kommen, fir eis déi dann ze presentéieren. Geet et? Gutt. Fir mech dat toujours. Méchs du d'Presentatioun? Jo, jo, besser ech net, ech hunn léiwer du méchs et. Ech mengen, du bass do e bësse méi am Coup. Du kanns däi Mask awer ausdoen. Ma gudden Owend all zesummen. Ech géing iech dann. d'Schoulorganisatioun presentéieren, also déi provisoresch Schoulorganisatioun, sou wéi mer se zesumme mam Léierpersonal, mat der Ënnerstëtzung vun der Direktioun opgestallt hunn an sou wéi se eigentlech och an Ärem Dossier, soll ech déi ausgoen? Sou wéi se och an Ärem Dossier verschéckt ginn ass, deen Der kritt hutt. Déi Schoulorganisatioun ass elo mol datéiert op den drëtte Mee, wuel wëssend, datt déi Saachen ëmmer nach kënne changéieren, do sinn, dat ass nach net a Steen gemeesselt. Op wat baséiert se? Si baséiert op deem Contingent, dee mer vum Ministère zur Verfügung gestallt kréien. An dee gëtt zesummegestallt doduercher, datt e Koeffizient geholl gëtt. Dat ass engersäits de Coefficient de base, deen ass 1,75 an deen ass an engem Règlement grand-ducal vun 2010 festgehale ginn an deen ass fir all Kand am Lëtzebuerger Land an an all Gemeng d'selwecht. Wat da variéiert, dat ass de Koeffizient vum Indice social an dee gëtt vum LISER festgehalen an de LISER, dat ass de Luxembourg Institute for Socio-Economic Research an dee gëtt ëmmer fir 3 Joer fixéiert a mir sinn elo bei deem Indice am drëtte Joer, dat heescht, dat war 2019, 20, 2021 an 21, 22 ass dat gülteg an do kënnt et dann dono erëm zu enger neier Evaluatioun. Dat ass eise Coefficient de base, deen ass 1,8375 an da gëtt gekuckt, wéi vill Kanner am Mäerz 2021 am Scolaria vun der Schëtter Gemeng agedroe sinn, an dat waren 370 Stéck. Dat gëtt da matenee multiplizéiert an dat gëtt eise Contingent an deen ass op 680 Stonne festgeluet. Zousätzlech kréit d'Schoul dann zwou Stonnen derbäi fir de PDS ëmzesetzen. De PDS, do kommen herno nach Erklärungen, well do si mer elo an engem Joer, wou deen een ofgeschloss gëtt an en neien opgesat gëtt. An et kommen nach e bësse Surplus-Stonnen derbäi. Wéi dat Dokument hei zesummegestallt ginn ass, du waren déi Surplus-Stonnen nach net alleguerten an der Tram, wéi mir dat nennen, an där Contingentstram opgelëscht. Engersäits kommen do nach 3 Stonne Surplus derbäi, fir eise Makerspace ze assuréieren. Dat sinn Décharge-Stonnen, déi mir mussen extra ufroen. Déi Demande ass gemaach, mee mir hunn eben do nach keng Réckmeldung an dofir stinn déi 3 Stonnen dann esou à part an lafen dann esou parallel mat virun. Da kommen nach Surplusstonne vun enger IEBS, dat ass eis Léierin, déi eigentlech verantwortlech ass fir alleguerten déi Kanner à besoins spécifiques. Dir gesitt, déi steet hei an där Tram nach op Null, mee mëttlerweil huet dat changéiert a mir hunn do 17 Stonnen agedroe kritt. Mee mir hunn dat Dokument elo esou gelooss, wéi et den drëtte Mee opgestallt ginn ass, an du war et eben nach op Null. De Beim Cours d'accueil sinn och nach null Stonnen agedroen, well mer do nach keng Äntwert hunn. Mir hunn do eng Demande gemaach, fir zousätzlech Stonne kënnen ze kréie fir Kanner, déi an d'Land eraplënneren an déi keng vun de geleefegen Unterrechtssprooche kënnen, also keen Däitsch oder Franséisch kënnen oder nëmmen eng Sprooch vun deenen zwou kënnen. An déi kënnen dann eben zousätzlech Stonne kréien, dat nenne mir da Cours d'accueil. Mir hunn do eng Demande gemaach, mir hunn awer do nach keng Réckmeldung. Mir haten awer dëst Joer scho Stonnen, soudatt d'Chancë ganz grouss sinn, datt mer déi och kréien. Dat Ganzt gëtt dann zesummegeholl, esou an deem, wéi et elo grad ass, ma da wiere mer op 682 Stonnen, plus déi 3, plus déi 17 vun der IEBS, an dann, mee déi hu mer elo einfach à part gelooss. Da gëtt gekuckt, vun all deene Leit, déi an der Schëtter Schoul affektéiert sinn, wéi vill Stonne kommen déi schaffen. Ma déi géingen dann d'nächst Joer 573 Stonne schaffen, esou wéi et an hirem Stonneplang mat hiren Déchargë virgesinn ass. An dann hätte mer herno nach 112 Stonnen, déi aktuell nach net besat sinn. Ënnendrënner ass nach eng Kéier kuerz opgelëscht, datt mer mat 3 Précoce-Klasse wäerte schaffen an doduercher sinn dann 78 Stonnen en zweeten Intervenant, dat sinn eis Educatricen, déi am Précoce schaffen, déi sinn opgelëscht, mee dat leeft dann och à part. Duerno hu mer et dat verdeelt. De Contingent musst Der kucken, wéi e grousse Kuch, dee mer aus dem Ministère kréien. An vun deem Kuch muss jiddereen e Stéck kréien a jidderee soll sat ginn dovunner. Dat heescht, mir mussen dat esou verdeelen, datt dat, datt mir all eis Kanner gutt encadréiert kréien. Mir hunn dann déi 4 Cyclë gekuckt a mir hunn ëmmer d'Schülerzuelen, consideréiert an de Koeffizient consideréiert an da mol approximativement déi Stonne verdeelt op déi 4 Cyclen. Mir hunn awer och parallel gekuckt, wat wieren elo mol déi Mindestzuel Stonnen, déi esou e Cycle brauch, fir datt en iwwerhaapt ka fonctionnéieren. An da gëtt ajustéiert. Dir musst Iech ëmmer soen, dat hei ass en Dokument, dat ass net fäerdeg, dat ass elo eng provisoresch Opstellung an dat kann ëmmer mol nach e bëssen an déi eng Richtung oder e bëssen an déi aner Richtung awer changéieren, jee nodeem wéi d'Besoinen an deene verschiddene Cyclë sinn a jee nodeem och wéi e Cycle wëll sech opstelle fir ze schaffen. Zousätzlech kënnt derbäi, datt mir eise Projet Go weider wëllen alimentéieren. Dee kennt Der schonn, deen hat mer d'lescht Joer scho lafen an dat Joer virdrun och. Mir kréien dofir vum Ministère keng zousätzlech Stonnen. Mir alimentéieren dee mat eise Contingentsstonnen. Mir sinn eis do als Léierpersonal eigentlech eens, datt do all Cycle e bëssen an dat Dëppe vun deem Go do muss ofginn, fir datt mer dee kënne fonctionnéieren loen an datt mer eigentlech domadder kënnen eng ganz geziilt Förderung vu Schüler maachen, déi eigentlech wierklech an hirer Scolaritéit e bësselchen schonn do ukomm sinn, wou et net méi richteg weidergeet. Op der Säit 4 géingt Der dann gesinn, wéi mer dat opgedeelt hunn. Also mir hu gekuckt am a pro Cycle an dann hu mer fir d'éischt gekuckt, wéi vill Stonne vum Contingent kinnte mer do an dee Cycle eran emol proposéieren. Dann hu mer gekuckt mat Heures disponibles, déi Leit, déi gesot hunn, si géinge ganz gären an deem Cycle d'nächst Joer schaffen oder déi eigentlech och just den Diplom hu fir an deem Cycle ze schaffen, déi hu mer zesummegerechent an dann hu mer gekuckt, wéi vill Stonne sinn an deem Cycle nach ze besetzen. Dir gesitt, datt am Cycle I quasi alles assuréiert ass, bis op 4 Stonnen. Am Cycle ii sinn et e bësse méi Stonnen, well do ass nach e provisoresche Poste vum leschte Joer an dee muss mer dann eben dëst Joer nei ausschreiwen an doduercher sinn do e bësse méi Stonnen nach ze besetzen. Am Cycle 3 gesitt Der elo, datt Deen do steet mat minus 4 Stonnen. Do ware sou vill Leit, déi sech an de Cycle 3 gemellt hunn. Dat ass awer mëttlerweil revidéiert ginn. Et ass ee vun den Enseignants, deen huet gesot, e géing an en anere Cycle schaffe goen. An doduercher ass dee Cycle eigentlech mëttlerweil eigentlech ganz équilibréiert. An am Cycle 4 gesitt Der, datt do eigentlech nach méi Stonnen ze besetze sinn. Dat erkläert sech eigentlech doduercher, datt ee vum Léierpersonal de Cycle changéiert huet a mir hunn och do en Départ à la retraite, soudatt et esou wäert ausgesinn mat eisen IEBS-Stonnen, 17 Stéck, an dem Projet Go, dee mer selwer alimentéieren, datt mer 112 Stonnen nach ze assuréieren hunn. An dofir hu mer op der éischter Lëscht dräi Posten ausgeschriwwen. Déi 69 Stonnen, déi gingen dann erofgoen an da wier et op engem zweete Posten nach 43 Stonnen, déi mer ze assuréieren hätten. Ech kéint vläicht dozou soen, datt mir déi dräi Posten si jo ausgeschriwwen. D'Clôture vun der Kandidaturen ass och scho gemaach a mir sinn, mir hu ganz vill Kandidaturen erakritt. Also et si ganz vill Leit, déi interesséiert sinn, fir an d'Schëtter Gemeng schaffen ze kommen an och an d'Schëtter Schoul schaffen ze kommen. Mir haten och, éier iwwerhaapt eng Clôture war, hat ech ganz vill Leit um Telefon, déi sech renseignéiert hunn, wéi zu Schëtter géing geschafft ginn an déi eigentlech wollte wëssen, wat dat fir Aarbechte wären. An dorops hin sinn e ganze Koup Leit déi hir Kandidatur gestallt hunn. Et sinn awer och Leit, déi hir doduercher net méi gestallt hunn, déi eigentlech och du gemierkt hunn, datt si eigentlech net méi an de Profil erapasse fir an der Schoul op déi Aart a Weis ze schaffen, wéi elo zu Schëtter geschafft gëtt. Op de Säite 5 a 6 a 7 kënnt eng Oplëschtung, déi kennt Der scho vun deene Jore virdrun. Dat ass eigentlech d'Entwécklung vun eisen Effektiver. Op der Säit 5 ass et de Précoce. Do gesitt Der, datt Der, datt mir fir d'nächst Joer am Précoce manner Inscriptiounen hunn, wéi déi Jore virdrun. Et bréngt och elo net vill, fir ze, ze probéieren erauszefannen, firwat dat dat esou ass. Et ass elo dëst Joer esou. D'Fro huet sech ee Moment gestallt, Fuere mer mat deene selwechte Zuel vu Klasse weider? Mir sinn der Meenung, datt mer dat solle maachen, well mer gesinn an de Previsioune vun 22, 23 an 23 a 24 wäerten déi Chifferen sech erëm retabléieren, esou wéi mer et eigentlech schonn e bësse kennen, soudatt dat wierklech kee Sënn mécht, fir eng Klass agoen ze loossen, dat Personal fortzeschécken, wat mer. wat wierklech ganz engagéiert fir eis Schoul schafft, fir dann d'Joer drop erëm no Personal sichen ze goen. Dofir wäerte mer do innerhalb vun deem Cycle eis bëssen aneschters organiséieren, mee datt mer déi kënnen, déi Leit eigentlech alleguerten halen, déi mer awer hunn, well mir wëllen déi eigentlech och net goe loossen. Am Cycle eent préscolaire, also dat nenne mir jo da Cycle 1.1 an 1.2, do gesitt Der, datt déi Effektiver awer eigentlech ganz stagnéieren, eropginn zum Deel, awer eigentlech och elo net dramatesch eropginn. Also et ass alles am Machbaren, esou wéi mer et eigentlech och geplangt hunn. Wat derbäi kënnt, dat ass dat, eis Klasse vum Cycle eent gi jo eigentlech alleguerten eemol an der Woch an de Bësch. De Bësch gesinn si als eng vun hiren, als Lernort un an net einfach nëmme just fir eng Promenade do ze maachen. Déi Précoce-Klassen, déi si jo eigentlech zu zwee, do ass dat ok. Mee esou wéi déi Jore virdrun wollte mer do effektiv dann och froen, datt déi Klasse kënnen mat enger zweeter Persoun encadréiert ginn. Mir hunn do fir de Moment e ganz flotten Encadrement, well mer dat aktuell mat der Maison Relais zesummen assuréieren. Dat heescht, Educateure vun der Maison Relais begleeden eis Klassen, fir mat an de Bësch ze goen. Dat huet Virdeeler fir d'Kanner eigentlech an och fir den Educateur. Et sinn eigentlech déi Kan-, déi Leit, déi déi Kanner och an der Mëttesstonn oder an de fräien Nomëtteger encadréieren, déi eigentlech och mat deene Kanner dann an de Bësch ginn. Also d'Kanner kennen den Educateur an den Educateur kennt d'Kanner. Dat ass dat, wou mir dann soen, et misst eigentlech nach virgesi ginn, datt eng Kéier 8 Stonnen an eng Kéier 6 an eng hallef Stonn géingen accordéiert ginn, well mir déi vum Contingent hier net wäerte packen. Esou vill Stonne kréie mer net vum Ministère. An dat eent, dat wier dann ebe fir an de Bësch matzegoen an dat anert, dat wär fir den Äerdraum ze assuréieren. Well wann eng Léierin oder en Enseignant mat enger ganzer Klass op den Äerdraum drop geet, dann ass kee méi deen Surveillance ënne ronderëm hält oder ëmme ronderë oder ëmgedréit. Also do mécht et scho Sënn, datt eng zweet Persoun mat derbäi ass. Op der Säit 7 ass et dann d'Evolutioun vun den Effektiver am Cycle 2 bis 4. Dir gesitt, dat dat entwéckelt sech weider, dat stagnéiert net, dat geet och net no no hannen. Fir de Moment ass et mol nach esou, datt mir dat eigentlech gutt geréiert kréien. Mir hunn intern e bëssen ëmgebaut. Et mir fonctionnéieren net méi mat strikte Klassen, mir fonctionnéiere mat Léiergruppen. An dat ass eigentlech och am Sënn vun deem Gesetz vun 2009, wat deemools gestëmmt ginn ass, datt eigentlech Cyclen eigentlech als Cyclesgrupp solle fonctionnéieren. Dat ass e Wee, dat geet net vun haut op mar, dat ass eng Entwécklung. A mir sinn eigentlech elo op deem Punkt, datt mer eigentlech als Cyclesgrupp kënne fonctionnéieren. Net an alle Fächer an och net zu all Moment, mee et ginn awer schonn e ganze Koup Projeten, wou een dat kann ëmsetzen. Op der nächster Säit gesitt Der eng Oplëschtung vun eise Stonnen, wéi mir nennen déi Décharge-Stonne fir Saachen ze assuréieren, déi fir eng Schoul trotzdeem wichteg sinn. Dat ass engersäits d'Bibliothéik, déi mat 8 Stonne vum Contingent alimentéiert gëtt. Dat gëtt esou berechent, dass ee pro 50 Schüler eng Stonn Décharge accordéiert kritt vum Ministère. Mir leien elo an dem Schülerzuel tëschent, also ëm déi 370, dat heescht tëschent 350 a 400, an doduercher sinn et dann 8 Stonne fir d'Schoulbibliothéik ze geréieren. Dann hu mer 4 Stonnen Décharge fir d'LASEP. Mir sinn do ganz houfreg, datt mir als Schoul et fäerdeg bréngen, fir eng LASEP kënnen unzebidden, datt d'Leit bei eis engagéiert sinn, fir dat ze halen. Et ass net all d'Schoul am Land, déi eng LASEP ubitt. Dat ass net selbstverständlech. Mir hunn awer 4 Leit vum Enseignementscorps, déi sech bereet erkläert hunn, fir eng Stonn Décharge dann esou unzefroen an dann zousätzlech dat vu 4 bis 5 zweemol an der Woch ze assuréieren. Dann hu mer en Délégué à la sécurité, deen eng Stonn Décharge pro Woch kritt. Dat ass vum Gesetz hier virgesinn. An dann kënnt hei ënnendrënner dann nach eng Kéier d'Oplëschtung, datt mer déi dräi Posten ausgeschriwwen hu mat 69 Stonnen an datt dann nach 43 Stonnen an enger zweeter Lëscht ze assuréiere sinn. A bei den Educateuren, do sinn eis Posten all gutt besat. A mir hunn och net den Avis kritt, datt eng vun eisen Educatricen wëlles gehat hätt, fir fortzegoen. Déi wëlle bleiwen, soudatt mer do näischt ausschreiwe mussen. Op der Säit 9 kënnt nach eng Kéier eng kuerz Explikatioun zu eisem Projet Go. Dat ass dee selwechten Text, wéi d'lescht Joer drastoung, aus deem ganz einfache Grond, datt un deene Richtlinie vum Projet Go näischt geännert huet. Deemools, wéi mer e lancéiert hunn a wéi mer e mat der Direktioun zesummen opgestallt hunn, do hate mer eben eis Kritären an déi hu sech bis elo bewährt. Mir haten zwar deemools och gesot, déi sinn net a Steen gemeesselt a wa mer se mussen ëmänneren, da maache mer eng Evaluatioun an da maache mer dat, mee fir de Moment muss, ass do guer keng Noutwendegkeet an dofir loosse mer déi Kritären esou sinn, esou wéi mer se deemools opgestallt haten. Da kënnt eng ganz Oplëschtung vun sämtleche méigleche Sorties pédagogiques périodiques. Déi steet einfach hannendrun, aus deem Grond, well dat einfach de Fonctionnement vun der Schoul vill méi einfach mécht. Wann et nämlech hei drasteet, da muss déi eng Sortie pédagogique net extra ugefrot ginn, mee et muss just eng Informatioun vum Enseignant un de Schoulpresident an un d'Direktioun goen, Mir fueren dann an dann do an dohin, um souvill Auer fuere mer fort, um souvill Auer komme mer erëm. Et erliichtert einfach de ganzen Oflaf vun deene Sorties pédagogiquen an dofir stinn déi einfach hannendrun. Dat sinn der relativ vill, wéi Der gesitt. Mir hu probéiert, dat meescht opzelëschten, wou d'Klassen normalerweis am Laf vun engem Joer d'Méiglechkeet hu fir hinzefueren. Op der Säit 12 gesitt Der dann den Tableau vun den Anciennitéits, Ancienneté des enseignants heescht dat. Dir wësst, datt an enger Schoul gi vill Saachen no der Anciennetéit och gewielt oder opgestallt oder decidéiert. Dat ass elo net esou schrecklech wichteg, datt dat hannendrun hänkt. Dat ass éischter informativ, Wou, wat hu mer fir Leit? Mir hu Leit, déi hunn nëmmen e Brevet, fir kënnen an engem Cycle eent kënnen ze schaffen. Mir hu Leit, déi hu just e Brevet, fir kënnen an engem Cycle zwee bis véier ze schaffen. An dann hu mer mëttlerweil vill Leit, déi de Brevet hunn, fir entweder an engem Cycle eent oder an zwee bis véier kënnen ze schaffen. Dat erméiglecht eis, fir ganz aneschters ze schaffen, well déi Leit eigentlech ganz flexibel kënnen agesat ginn. Op der Säit 13 ass nach eng Kéier eng ganz Oplëschtung vun deene Leit, déi momentan eng Affektioun, eng Affektatioun op d'Schëtter Schoul hunn a mat hiren Tâchen, dat heescht, wéi komme se schaffen. Dir däerft elo do net erschrecken, datt uewen déi beim alleréischten Numm, d'Sonny Agnes, mat Null steet. Dat war dee Moment esou, dat ass eis IEBS-Enseignante a mir hunn déi misse mat Null drasetzen, well mer d'Stonnen net haten. Mëttlerweil steet déi da mat 17 dra, well mer déi 17 Stonnen och vum Ministère accordéiert kruten. Mee dat hei ass eben d'Dokument vum drëtte Mee an dofir steet et elo nach esou dran. Da gesitt Der an där Oplëschtung, datt do verschidde Fuerwe geholl gi sinn. Mir hunn zwee Enseignanten, déi si mat gréng markéiert. Dat sinn zwee Enseignanten, déi eng Affektatioun op d'Schëtter Schoul hunn, déi awer detachéiert sinn op de Ministère respectivement op de Script. Dann hu mer Leit, déi giel markéiert sinn, déi hunn eng Tâche, wat keng 23 Stonne sinn. Mir hunn awer e ganz klenge Feeler dran. Mir hunn eng Enseignante, déi ass op 23 Stonnen eropgaang, mee mir hu se vergiess, dat Gielt ewechzemaachen. Dann hu mer nach zwou Enseignanten, déi gesitt Der, déi sinn esou hellrosa markéiert. Dat sinn zwou Enseignanten, déi hunn e provisoresche Posten aktuell An déi wäerten hir Kandidatur stelle fir op en definitive Posten, mee déi sinn aktuell dann nach esou markéiert. A mir hunn eng Enseignante, déi ass ganz rosa markéiert, déi ass am Congé de maternité an déi wäert d'nächst ganz Joer net erëmkommen. Déi ass elo nach eng Kéier Mamm ginn an déi geet vum Congé maternité an de Congé parental an dann an de Sans solde an dofir ass déi an där Faarf markéiert. Voilà, dat wiere mol d'Eckdate vun der Schoulorganisatioun, sou wéi mir Iech se wollte proposéieren. Voilà, merci Joël fir déi Presentatioun. Dann wier elo de Moment, wann een heibannen nach Froen huet, fir déi dann elo ze stellen. Serge? Jo, emol Merci vun eis. Ech menge meng éischt Fro, déi ech mer opgeschriwwen huet, déi huet sech och schonn erleedegt, dat war déi Fro vun dem IEBS, well mer d'lescht Joer jo 23 Stonnen haten an well een herno och an deem Dokument gesäit, datt d'Léierpersonal dat ëmmer ganz appréciéiert huet iwwer all Zyklen, datt dee Support do ass. Dofir sinn ech dann do berouegt, datt mer dann awer do schonn zougesot kruten, datt mer awer op d'mannst 17 Stonnen och dëst Joer kënnen assuréieren. Dann wollt ech just eng Remarque maachen, ech hat dat eng Kéier elo kuerz nogekuckt, also par rapport zu der Rentrée 2018 bis dann elo dës Rentrée, déi da wäert kommen, si mer da eropgaange vun 332 Schüler op 370 Schüler, ëmmer laut deene Plangen, déi mer dann do gestëmmt hunn. Dat sinn dann 38 Schüler méi, dat si bal zwou Klasse méi, déi am Fong elo iwwert déi véier Joer dann do entstane sinn. Bon, do ass dann meeschter vläicht Froen dann un de Schäfferot. Ech menge mir schwätzen ëmmer vun deem Groupe de travail, deen amgaang ass. Dir gëtt och erwähnt hei, datt deen aktiv schafft. Et war vläicht interessant fir d'Leit eng Kéier ze wëssen, fir d'Schüler, fir hir Elteren, a vu wei fir engem Timing ech mer schwätzen. Schwätze mer vun enger provisorescher Solutioun oder vun enger méi definitiver Solutioun? An wéini kann een do rechnen, also op Joere gerechent, wéini do en Ausbau wäert stattfannen? Merci. Jo, bah, ech menge wat den Ausbau ugeet, dee Grupp, dee kënnt wierklech zesummen. Do ass och scho relativ villes, wat ausgeschafft ginn ass. Moar gesi mer eis nach eng Kéier, fir schonn e bëssen de finale Schlëff do ze maachen. Et ass esou, datt mer u sech hu mer eis zesummegesat gehat dëst Joer. Mir hu praktesch Schoulsäll genuch, wäerten awer hei, wou elo déi zwee Pavillon, déi Container stinn, wou den am Moment d'Sekretariat dran ass, wäerte mer awer fir dëst Joer Container histellen, wou d'Kanner kënnen goen, fir einfach zäitweis kënnen se dann an déi Raimlechkeete goen, fir verschidden, fir verschidden spezifesch, also fir, wéi nennt een dat? Also et sinn am Fong Säll, wou da verschidde Gruppe kënnen auswäichen. Mir hätten och nach aner Säll, déi fräi wieren. Mee ech mengen, mir hunn dat laang hin an hier diskutéiert an hu gesot, komm mir stellen se do an deen Haff, well een do vun alle Säiten aus dem Gebai einfach relativ séier drakënnt. Dat wäerte mer elo provisoresch do opstellen. Wat den Ausbau ugeet, do wësse mer, wat mer, do kucke mer, wat mer elo brauchen. Do gëtt et natierlech en Zeenario, wat kënne mer direkt maachen. D'Iddi ass, fir kuerzfristeg auszubauen. Ech mengen, mir schwätze lo schonn eng gutt Zäit hei, fir e virdere Stack hei drop ze sëtzen oder drusetzen. A wat ganz wichteg ass, ech mengen, wa mer hei schaffen, éischtens schaffe mer während d'Schoul funktionéiert, zweetens, wann een e Stack drop sëtzt, muss ee lo kucken, wéi kënne mer d'Schoul hei ënnendran halen. Mir hunn e ganz, do gëtt e ganze Szenario elo ausgeschafft. Do wäerten och provisoresch Infrastrukture kommen. Mir wäerten iergendwou hei eng provisoresch Struktur musse setzen, wou mer en Deel vun de Kanner drasëtzen, déi Zäit, wou de Bau geschitt. Et sinn och Saachen nach, mir sinn am gaang ze kucken, wéi, wéi maache mer den Accès fir e Schoulausbau, well mir kënnen net mat deenen déckste Camionen a mat Baggeren hei hantéieren um Site. Also et ass, mir sinn am gaang, déi Planung leeft, dat gëtt ëmmer méi konkret a mir versiche fir bis Enn des Joers dann awer hei e ganz klore Plang virzeleeën, no deem mer da virginn an dann déi éischt Schrëtt do ze maachen. A wa mer dann eng Kéier definéiert hunn, wéi de ganzen Oflaf ass, wäerte mer och kucken, wou kënne mer elo mol eng provisoresch Infrastruktur hisëtzen, déi während dem Bau, bis de ganze Projet ëmgesat ass, fonctionnéiert. Dat wäert elo net iergend e bëllege blechene Container sinn, dat wäert schonn eppes si wat propper gebaut gëtt, wat herno kann deplacéiert ginn, an soudass mer do schonn derhannert sinn. Ech menge mat de Raimlechkeete geet et elo. Mir hätten eis och kinnten deelweis anescht elo nach hei débrouilléieren, mee wat eis wichteg war, war dass, dass elo déi Säll do zentral op engem Site, um Site sinn, wou een awer einfach erakënnt, einfach zréckkënnt. Dat ass am Fong dat, wat elo virgesinn ass. An, wéi gesot, moar ass déi eng Réunioun, ech hoffen déi lescht oder déi zweetlescht Réunioun, wou mer dann ganz kloer definéieren, wéi mer virufueren, well et sinn natierlech ganz wichteg Froen, déi sech stellen, insbesonnesch, wéi ass herno d'Zesummenaarbecht Maison relais Schoul, trenne mer déi a verschiddene Gebaier, kucke mer, dass an all Gebai, bei all Cycle seng Maison relais bei sech huet. An dat sinn natierlech och wesentlech Elementer, wa mer en Ausbau maachen. Mee do muss och, ech mengen, esouwuel d'Léierpersonal wéi och d'Maison relais musse sech do eens ginn, wéi funktionéiere mer an Zukunft. Ech mengen, d'Joëlle huet gesot, mir funktionéiere mat Cyclen, fir Cyclen auserneen ze rappen. Et ass net esou evident, dat Ganzt. An et ass ganz wichteg, déi Aarbecht, déi do gemat ginn ass, ech kann dat hei scho soen, mir hunn erausfonnt, dass wa mer an deem Rhythmus wuessen, wou mer eis virgeholl hunn, 1,7 bis 2%, wäerte mer wuessen an Zukunft, wäerte mer bis 2050 dat Duebelt vun Infrastrukturen hei brauchen, wat elo hei steet. Dat muss ee sech virstellen. Dat Duebelt, dat ass net näischt. An d'Sportsinfrastrukturen, déi ginn duer, déi si grouss, mee de Rescht muss dann awer geplangt ginn. An dofir muss mer elo wierklech virsiichteg sinn, net datt mer eis dat éischt Gebai hei schonn iergendwou an d'Féiss sëtzen, datt mer duerno net méi weiderkommen. An dofir ass déi Planung do ganz wichteg. An, wéi gesot, esoubal mer elo déi Aarbechtsgruppen, deen Aarbechtsgrupp sech souwäit eens ass, da wäerte mer och eng kleng Aarbechtssëtzung hei mam Gemengerot maachen, wou mir Iech dat alles virstellen, wou déi Chiffere virgestallt ginn, wou alles virgestallt. Mee och dat geet virun. Dat ass awer och alles net esou einfach, wéi een dat heiansdo mengt, a mir sinn do awer um gudde Wee. Soss nach een eng Fro hei zur Schoulorganisatioun? Dat schéngt dann net de Fall ze sinn. Da géife mer déi mol ofstëmmen. Gilles Altmann, ech hunn dech ëmmer hei uewe leien. Jo. D'Ali Altmeisch. Jo. De Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. D'Nora Forgiarini. Jo. De Georges, de Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. An den Nico Welsch. Jo. An da géife mer nach déi zwee Posten och ofstëmmen, wou d'Joëlle eis elo just gesot huet, déi dann, fir mat de Kanner an de Bësch ze goen an och fir mat op den Airtramp. Wéi gesot, mir schafen zwee Posten. Dat wäert awer aller Wahrscheinlechkeet no ginn déi zwee Posten da besat vu Personal vun der Maison Relais. An dat huet dat lescht Joer, meng ech, ganz gutt geklappt, soudass mer dat dann dëst Joer och esou wäerte maachen. Giff mer dat och ofstëmmen? Gilles Altmann? Jo. E bësse mëschen. D'Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. An Nico Welsch? Jo. Gutt, da kéime mer elo zum nächste Punkt, dat ass dann de Plan d'encadrement périscolaire. A well d'Joëlle esou gutt am Gaang ass, géif ech him dann och d'Wuert nach eng Kéier gi fir dat dann och ze presentéieren. Joëlle. Gutt, da presentéieren ech Iech och de PEP, wéi mir dat nennen, dat ass de Plan d'encadrement périscolaire. Deen hutt Der och an Ären Dokumenter gehat. Ech, mir kënnen awer kuerz eng Kéier derduerchgoen. Déi Leit, déi an deem PEP do dra sinn, dat ass dann de Buergermeeschter, also de Jean-Paul, an da vun den Enseignanten ass d'Nathalie Hellers dran a vun der Maison Relais ass et d'Caroline Marx an d'Anouk Greis. Da gëtt kuerz eng Kéier opgestallt, Wat hu mer do? Wat hu mer vu Personal? Wat hu mer vun Infrastrukturen? Dat huet net geännert. Also vum Personal hier hu mer dann dat Personal aus deenen zwou Institutiounen, engersäits vun der Schoul an déi aner Säit vun der Maison Relais. An dat Personal, dat gëtt koordinéiert, engersäits an der Schoul da vu mir als Schoulpresidentin an an der Maison Relais vum Caroline Marx a vum Anouk Greis, déi si Chargée de direction vun der Maison Relais. Den Site fonctionnéiert dann engersäits, mir, mir gehéiere jo dann zum Unterrichtsministère, an dat anerersäits ass dann eng Konventioun vum Gestionnaire vun dem, wéi mir dat mëttlerweil nenne, vum CA. Da gëtt e Relevé, da ass e kuerze Relevé dra vun den Infrastrukturen, déi eigentlech hei um Site zur Verfügung stinn. Dorunner huet näischt geännert par rapport zum leschte Joer. Mir hunn näischt Zousätzleches konnten an Betrib huelen. Dir wësst, datt dat e komplizéiert Joer war, wat mer hannert eis leien hunn. Mir si frou, datt d'Schoul fonctionnéiert an datt eis Kanner däerfe kommen, mee soss waren net fir esou wierklech grouss Projeten do ëmzesetzen. Op der drëtter Säit gesitt Der d'Horairen, dat huet och net changéiert. Déi, wat gro markéiert ass, dat ass dann, wéi mir dat nennen, non-formal Bildungszäit, dat ass, wat CEA ass, oder Maison relais, wéi een dat dann och nach nennt. An da wat giel markéiert ass, dat ass, wou d'Schoul hiert Encadrement mécht. Dir gesitt d'Schoulzäit an dann eebe mëttwochs no der Schoul ass d'Bibliothéik op fir d'Kanner mat hire Familljen. Ënner deene Modalitéiten, déi dann eebe elo dëst Joer eebe machbar waren, dat ass net dat selwecht wéi soss déi Jore virdrun, mee mir konnten awer d'Bibliothéik oploossen an dee Service de Kanner an hire Familljen ubidden an dann eeben d'LASEP mëttwochs a freides no der Schoul. Wat hu mer vun Zesummenaarbecht opweises? Majo, mir hunn engersäits eise Groupe de travail Maison Relais Schoul, deen huet dëst Joer e bësse méi reduzéiert fonctionnéiert. Et war eeben net machbar, datt mer alleguer zesummen un engem groussen Dësch konnte sëtzen an dann Saachen oder kleng Problemer oder Ofleef konnten diskutéieren. Dofir ass deen awer schonn op engem Minimum just gelaf dëst Joer. Mee mir hoffen, datt et elo effektiv ab September och fir d'Schoulen erëm e bëssen aner Konditioune ginn an dann kann een do och erëm méi intensiv dra schaffen an deem Grupp. Dee Grupp, deen ass eigentlech zesummegesat ginn, oder d'Initiativ dovunner war, well ëmmer erëm esou déi kleng selwecht Froen a Problemercher opgetaucht sinn an dann war dat eigentlech e gudde Moyen, fir ganz kuerzfristeg oder och ganz séier mat kuerze Weeër no enger Léisung ze sichen an da konnt een déi och séier ëmsetzen. Dann huet dat net missen iwwer riseg grouss. Versammlunge goen, an Direktiounen an esou virun an esou weider. Dat waren einfach d'Leit vum Terrain, si hunn selwer no hire Léisunge gesicht. Mir haten awer regelméisseg en Austausch mat mat der Maison Relais, d'Schoul mat der mat der Maison Relais, entweder dee Moment wann déi Iwwergäng sinn, dat heescht wann d'Kanner vun der Schoul an d'Maison Relais ginn oder wa se vun der Maison Relais zréck an d'Schoul kommen oder eben och doduercher, datt eis Coordinateuren entweder sech iwwer Videokonferenz mat der Maison Relais zesummegesat huet oder datt se einfach carrément dann eriwwer bei si gaang sinn. Wa se dann nëmmen zu 4 waren, da war dat ebe méiglech. Mir hate schonn déi Jore virdrun eng Kéier zesummen dee Projet gemaach, déi Règles de bonne conduite. Mir hunn en dëst Joer nach eng Kéier dragestallt, well mir nach ëmmer dorobber halen, datt dat och agehale gëtt. Dat ass eigentlech esou e Projet, dee wäert wahrscheinlech ni enn, ni fäerdeg sinn, well ëmmer erëm wäert deen aktuell sinn. Dat sinn einfach, fir datt déi, datt ëmmer erëm rappeléiert gëtt, déi elementaarsten Héiflechkeetsformelen agehale ginn, souwuel bei eis an der Schoul wéi och an der Maison Relais, an datt eigentlech och déi elementar Gesten agehale ginn, vu sech géigesäiteg respektéieren, wat maan ech mat mengem Knascht, dee geien ech net egal wouhinner an och net egal wat a wellech Dreckskëscht, an datt et eigentlech och de Message soll sinn, dat ass souwuel an der Schoul wéi och an der Maison Relais, datt net onbedéngt doduercher, datt ech elo op enger anerer Plaz sinn, datt d'Regel changéiert huet. Dann e weidere Projet, dee mer zesummen hunn an op dee mir och eigentlech och e bëssen houfreg sinn, dat ass nämlech e Projet, deen nach laang net an all Schoul ugebueden ass, gëtt a wou och vill Schoule mëttlerweil bei eis nofroen, wéi mer dat gemaach hunn a wéi mer dat opgebaut hunn a wéi dat géing oflafen. Dat ass de Projet vun eisem Educateur, deen eigentlech déi 28 Stonne vun der Schoul fir d'Schoul present ass, mee awer déi aner Stonne vu senger Tâche eigentlech de Relais mécht riwwer an d'Maison Relais. Dat ass fir eis wichteg an dat mécht och Sënn, well et jo eigentlech déi selwecht Kanner sinn an et sinn eben oft déi Kanner, déi an der Schoul schonn e bësse Schwieregkeeten hunn oder Opfällegkeete weisen, déi déi herno och an der Maison Relais eigentlech och hunn. An dann ass et eigentlech, mécht et scho Sënn, fir eng Persoun ze hunn, déi kënn, déi eigentlech tëschent deenen zwou Institutiounen schafft oder mat deenen zwou Institutiounen schafft an déi och d'Kanner an deem engen, an där enger Zäit kenneléiert, dat heescht an der, zum Beispill an der formaler Bildungszäit an och an der non-formaler Bildungszäit begéint. Dann eppes, wat natierlech dëst Joer leider net konnt fonctionnéieren, dat sinn eis Kolonien, wou d'Maison Relais ganz oft matgeet, fir zousätzlech Begleedung ze assuréieren. Dat war eben elo dëst Joer absolut net machbar. Eise Projet Recyclage, deen hu mer zum Deel mat hinnen och ofgeschwat. Do koum et erëm op dat selwecht eraus wéi och bei den Règles de bonne conduite. Ech mengen, dat, wat fir d'Schoul gëllt, wouhinner geheien ech mäi Knascht, dat gëllt och fir d'Maison Relais a vice versa. Dann en aneren zousätzleche Projet, dat ass deen, dee mer zesumme mat der Maison Relais a mat dem Jugendhaus all Joer maachen. Dat ass deen zesumme mat Be Secure, also Surfst du noch oder lebst du schon? Dat war eben d'lescht Joer net machbar. Dat ass fir eis awer e wichtege Projet, dee mer ëmmer mam Cycle 4 zwee maachen, well mir se eigentlech awer nach wëllen briefen, éier se op hir nächst grouss Etapp ginn, dat heescht hei hir Scolaritéit ofschléissen an dann am September op enger neier Plaz an enger neier Schoul ufänken. A mir probéieren se ëmmer do e bësselchen ze briefen, se och staark ze maachen an hinnen och ze weisen, op wat datt een awer soll oppassen. Dëst Joer ass et awer méiglech, et gesäit gutt aus. Mir hunn op jidde Fall elo fir ganz zum Schluss nach zwee Datumer kritt, wou déi zwou Klasse vum Cycle 4 zwee an de Mariendall wäerte goen an do eben e ganzen Dag zesumme mat Be-Secure a mat Animateure vun deenen en Dag wäerte verbréngen, haaptsächlech zum Thema Mediekritik, dat heescht e bësse méi kritesch un déi ganz Handygeschichten do erugoen. Handy ass flott an dat huet och vill Méiglechkeeten. Handy huet awer och ganz vill Geforen an och si musse léieren domadder ëmzegoen, esou wéi mir och hu missen dermat léieren ëmzegoen an einfach fir se e bësselchen an dee Beräich ze sensibiliséieren. An dann eben, do gehéiert dann eben och nach Teambuilding mat derbäi. Gutt, Dir wäert elo soen, Dir sidd zwar och witzeg, ne, si maacht déi lescht Woch mat deene Kanner Teambuilding am Mariendall an déi Woch drop geet d'grouss Vakanz un an dono kommen se net méi erëm. Bon, et ass awer een. Ee Volet mat vun deem ganze, vun där ganzer Saach. A mir hu lo fonnt, datt dat awer elo nach géing Sënn maachen, och wann et déi lescht Woch vum Schouljoer ass. Aner gemeinsam Projeten, déi mer eigentlech an eisem PEP dra stoen hunn, dat ass deen ebe vun de Fester. Dir wësst, dat ass eben dëst Joer net méiglech gewiescht, mee d'Schoulfest war soss eigentlech ëmmer eppes, wat gemeinsam mat der Maison Relais, mam Jugendhaus a mat der Elterevereenegung organiséiert ginn ass. Dat ass d'lescht Joer leider net méiglech gewiescht an dëst Joer Och net. Also mir ginn dovunner aus, datt dat nach net wäert sinn. Mee dat ass awer net, datt dat dann doduercher gestuerwen ass. Iergendwann eng Kéier wäert dat erëm goen an dofir hu mer et och dann dra stoe gelooss. E weidere Projet, dee mer hunn, dat ass dee vum Makerspace. Do hate mer d'lescht Joer, hate mer Iech dat scho kuerz virgestallt. Dat ass eigentlech e Projet, deen zum Deel an der Schoul leeft, awer deen och während de Stonne vun der Maison Relais leeft. An dat ass eigentlech esou en Atelier, wou et drëms geet, fir entweder vun der Technik hier e bësselchen ze tüftelen oder och vum Kreativen hier eppes auszeprobéieren. An dat mécht scho Sënn, fir dee Projet ulafen ze loossen, grad am Hibléck, dass am Cycle 4 ass dëst Joer eigentlech jo en neie Volet derbäi komm an der Mathé zum Coding, an deen ass, gëtt, wäert weider ausgebaut ginn, soudatt deen eigentlech vu Cycle 1 bis Cycle 4 an den nächste Joer soll opgebaut ginn an der Schoul. An de Makerspace ass also eng vun de Méiglechkeeten, fir doranner nei Erfahrungen ze sammelen. An dann eben dee leschte Projet, dee mer dragesat hunn, dat ass dee, wou mer elo just rieds haten, dat ass dee, wou mer zesummen an deem Aarbechtsgrupp sinn, wou mer dee Masterplang ausschaffen oder wou mer emol drun diskutéieren, wéi mer dat solle maachen a wat do vu Schwieregkeeten ass. An do si mer eben als Schoul mat dra vertrueden, awer d'Maison Relais ass och dra vertrueden, d'Eltere sinn dra vertrueden an dann eben d'Gemeng. An dat ass fir eis och e wichtege Projet, well eben do och Saachen duerchdiskutéiert ginn, Wat wëlle mir op deem Site a wéi wëlle mir hei schaffen a wou soll et higoen? Voilà, dat wieren dann déi Saachen zum PEP. Leider ass dëst Joer elo net esou vill PEP am PEP, mee mir hoffen awer, datt dat dann an den nächste Jore, wann déi Konditiounen sech erëm e bëssen, wann dat alles e bësse méi einfach gëtt, datt mer do awer dann e bësse méi Opweises hunn. Voilà. Voilà, merci Joël och do fir deng Explikatiounen. Bon, du sees, dass net esou vill Pep am Pep, dëst Joer ass net esou vill geschitt. Ech muss awer soen, dass awer ëmmer déi Reunioune sinn awer ganz konstruktiv. All Kéier wa mer eis gesinn, et ass eng ganz flott Diskussioun, déi een do, besonnesch Schoul, Maison Relais, déi mer do hunn. Et ass awer, fannen ech, ganz wichteg, dass deen, dee Pep do besteet, och wa mer dëst Joer net esou oft konnten zesummekommen. Mee et ginn awer och esou kleng Problemer. Éischtens gëtt ënnert dem Personal scho generell Problemer geléist an dann och, wa lo wierklech eppes ass am PEP, kann dat dann offen diskutéiert ginn. An dat ass vill méi oft vill méi produktiv, wéi wann een deem aner Mailen hin an hier schéckt. Also ech fannen, dat ass schonn eng ganz flott Saach an dass mir wäerte probéieren, dat weiderhin esou optimal ze notzen, wéi et geet. Voilà, wann dozou nach Froe sinn, dat schéngt mer net de Fall ze sinn, da géife mer deen och ofstëmmen. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. An Serge Eicher. Jo. Voilà, merci. Do wier mer do och derduerch. An dann, Joël, komme mer nach bei de Plan de développement scolaire. Da giffs de eis deen och nach kuerz virstellen an dann gëss de awer entlooss. Dann hues de däint gemat fir haut. Dat ass, wann ee sech als Presidentin mellt, dat do ass dann Jo, voilà. de Virdeel. Mee dee stellen ech Iech och ganz gäre vir. Also de PDS, also eisen Schoulentwécklungsplang, dat hutt Der och geschéckt kritt, déi Dokumenter. Dofir ginn ech Iech dann just e puer Erklärungen dozou. Mir sinn elo aktuell an engem decisive Joer, dat heescht, mir clôturéieren eise PDS 2018, 2021 a mir stellen en neie PDS op fir d'Joren 2021 bis 2024. An dat geschitt da mat esou engem Document d'approbation, an dat hutt Der geschéckt kritt. Mir kënnen elo vläicht eng Kéier kuerz derduerch goen. Do gëtt ëmmer fir d'éischt de Bilan gemaach vum PDS 1821. An deem PDS, deen ass iwwer 3 Joer gaangen, an do hu mir als Schoul u ronn 40 verschidden Tëschenziler geschafft. Déi kënnt Der och nach eng Kéier an der Annex I sinn déi nach eng Kéier alleguerten opgelëscht. Do kënnt Der dat nach eng Kéier am Detail duerchliesen. Eise PDS, dee war eigentlech dorobber axéiert, op d'Wuelbefanne vun allen Acteuren, an zwar an den an dräi Beräicher, an deem vum Léieren, an deem vun de Medien an an deem vun der Schoulgemeinschaft. A mir hu mir hu vill geschafft an zu engem gewëssen Zäitpunkt huet sech wierklech d'Fro gestallt, Wat maachen eigentlech alleguerten déi aner an hire Cyclen? Wéi, mir schaffe vill, wat maachen déi aner? An et huet sech dunn eigentlech erauskristalliséiert, datt et wichteg wier, datt mer géingen eng Opstellung maache vun all deene Saachen, déi mer bis elo gemaach hunn. Dat hu mer an där Ausstellung gewisen, déi mer de Wanter haten. Mir hunn dat e Gallery Walk genannt, dat heescht, wou Der du esou wéi duerch eng Galerie kënnt goen an Iech dat alles ukucken. Déi Ausstellung, dat war eng intern Ausstellung fir d'Schoulpersonal. Mir konnten se leider och net opmaache fir de Public, well déi Konditiounen déi Zäit ganz restriktiv waren. Mir hunn awer dunn dat, déi ganz Ausstellung an engem Katalog zesummegestallt. Dat ass deen, deen Der hei kritt hutt. An där, an do sinn eigentlech alleguerten déi Posteren an déi Saachen dran festgehalen, wat an där Ausstellung war. Fir eis als Schoul an als Léierpersonal ass et e ganz, ganz wichtegt Aarbechtsoutil, well et eigentlech visualiséiert, wat mer an deene leschten 3 Joer geschafft hunn. Wéi déi Ausstellung du fäerdeg war, hu mer se evaluéiert a mir hunn och eise ganze PDS evaluéiert. Mir hunn do e grousse Questionnaire un eis Leit geschéckt a mir hu gekuckt, wat sinn déi Saache vu PDS 1821, déi zréck solle behale ginn, wéi schätzt Dir dat an, wéi evaluéiert Dir dat a wat ass Ären Ausbléck op deen nächste PDS, dee mer sollen opstellen. Wat ass do derbäi erauskomm? Mee eigentlech ass do festgehale ginn, datt éischtens d'Leit sech guer net bewosst waren, wellech Stäerkten sech mëttlerweil an där Schoul awer etabléiert haten. Dat gesitt Der an eiser Annex zwee, wann Der dat eng Kéier an Rou doheem eng Kéier duerchbliedert, da gesitt Der schonn, datt sech an där Schoul ganz vill gedoen huet. An et ass festgehale ginn, datt eigentlech an deenen dräi Beräicher zwar immens vill geschafft ginn ass, mee datt awer och nach ganz grouss Erausfuerderunge sinn, datt een eigentlech net kinnt soen, déi dräi Beräicher sinn ofgeschloss, mir gi lo an nei Beräicher. A kee Beräich ass definéiert ginn als ofgeschloss. An et ass eigentlech gesot ginn, mir ginge ganz gären an deenen dräi Beräicher nach weider schaffen, mee mir gingen gären eis Prioritéiten e bësselche veränneren. Dat war eigentlech dat, wat mer gemaach hunn, fir de Bilan vum 1821 ze maachen. An doropshin hu mer dann opgeschafft, ma wéi gi mer elo op 21, 24 erun? Mir hunn en État des lieux gemaach, dat heescht, mir hu gekuckt, Wat ass aktuell an eiser Schoul lass? Wat hu mer? Wat bidde mer? Wat setze mer souwisou schonn ëm? Wat, wéi organiséiere mer eisen Appui? Wéi schaffe mer mat eisen Eltere? Wéi schaffe mer zesumme mat der Maison Relais? Wéi kucke mer no deene Kanner, déi eigentlech awer spezifesch Besoinen hunn? Wat maache mer mat de Medien? Wéi vill huele mer déi an eisen Unterrecht eran? A mir hunn dovunner dann en État des lieux gemaach. Dee fannt Der dann an där drëtter Annex, déi an deem ganzen Dokument mat drugespüngelt ass. An aus där ganzer Saach eraus, vun där ganzem Questionnaire, hu sech du 6 prioritär Pisten erausgeschielt. Bon, 6 Pisten ass och dann ze vill. Mir hunn do gekuckt, fir dann zesummen et esou ze maachen, datt mer kënnen op 3 Piste reduzéieren. An dat sinn dann elo eis 3 Prioritéiten, déi mir elo festgehalen hunn. Déi gesitt Der hei ënnen opgelëscht. Also engersäits géinge mer gären eis Fördermoossnomen, also déi ganz Organisatioun vun deene Fördermoossnamen optimiséieren. Mir géinge gäre weider un eisem Gewaltpreventiounskonzept schaffen, well mir gesinn, datt dat éischtens wichteg ass an datt dat ëmmer erëm muss weider adaptéiert ginn. Eng Aarbecht, déi ni wäert fäerdeg sinn, mee awer déi ëmmer erëm muss un d'Gegebenheeten ugepasst ginn. A mir géinge gären déi Zesummenaarbecht tëschent allen Acteuren aktiv gestalten. An zwar ënnert allen Acteuren, do versti mer éischtens mir eis ënnereneen als Léierpersonal, Déi 4 Cyclen ënnereneen, wéi gëtt do zesummegeschafft, awer och déi Acteure wéi d'Maison Relais a wéi d'Elteren. A mir hunn dunn ee grousst Haaptzil opgestallt, dat ass dat elo d'Haaptzil fir de PDS 21, 24, an dat wier dann, datt mir als Schëtter Schoul eis engagéieren, d'Kanner an hirem Léierprozess ze begleeden an an hirer Perséinlechkeet ze stäerken. Andeems mir d'Organisatioun vun de Fördermoossnamen optimiséieren, mir eist schoulinternt Gewaltpreventiounskonzept weider entwéckelen an mir d'Zesummenaarbecht tëschent allen Acteuren aktiv gestalten. Dat ass eigentlech dat, wat mer och proposéiert hunn. Dat Haaptzil ass zu 100 Prozent vum Léierpersonal ugeholl ginn. Jidderee gesäit eigentlech do schonn säin Aufgabeberäich dran. A mir hunn dat, déi ganz Approbatioun och bei deenen 3 Leit oder Institutioune gefrot, déi hiren Avis dozou mussen ofginn, esou wéi d'Procédure et virgesäit. An dat ass engersäits sinn dat d'Elterevertrieder, d'Direktioun an d'Schoulkommissioun, an si hunn allen 3 de PDS 21 24 positiv aviséiert. A mat deem géinge mer dann elo den Hierscht d'Rentrée ufänken an dann gi mer do an d'Ënnerziler, wat gëtt elo konkret gemaach. Mee dat loosse mer elo aktuell sinn, well eigentlech och do verschidden Equippen nach net sech richteg fonnt hunn. Mir kréien nach nei Leit bäi, soudatt mer dat elo kee Sënn mécht, fir am Summer Ziler festzeleeën, un deenen um Hierscht, vum Hierscht u solle Leit schaffen, déi eigentlech net derbäi waren, wéi d'Ziler festgehale gi sinn, soudatt dat kee Sënn mécht. An dofir gi mer just mat engem groussen Haaptzil elo mol an d'Approbatioun an de Rescht kënnt dann dono. Voilà. Perfekt, merci Joël. Ech mengen och hei am Kader vum, du hues et scho gesot, de PDS ass och favorabel aviséiert gi souwuel vun den Eltere wéi vun der Schoulkommissioun a vum der Direktioun. Iwwregens hutt Der jo gesinn, dass och d'Schoulorganisatioun an de PEP och organiséiert, also positiv aviséiert gi si vun deenen 3. Deen Avis louch jo och am Dossier. Wann heizou nach Froe sinn? Serge. Jo, merci och vu mir. Merci och fir dat heiten Dokument. Ech mengen, dat ass ganz interessant. Ech mengen, dat anert ass ëmmer vill, wat mer esou gezielt kréien. Et ass zwar alles an engem Dokument dokumentéiert, mee ech mengen, dat hei gesäit ee wierklech, wéi dat sech an der Realitéit ëmspigelt. Dofir wollt ech och froen, inwiefern et net vläicht virgesinn ass, fir dat heiten Dokument och online zur Verfügung ze stellen den Elteren, wou d'Elteren dat och kënne kucken, well ech mengen, dat gesäit een, also vill Eltere kennen ëmmer nëmmen hiert Kand, hire Cycle, an et interesséiert se awer wahrscheinlech och, wat gëtt an aner Cyclë gemaach, wat kënnt nach op mäi Kand duer, wat kënnt nach op mech als Elteren duer. An dofir mengen ech, wär et wierklech eng flott Iddi, wann een dat heite kéint um Internetsite vun der Schoul oder vun der Gemeng publizéieren, well dat weist wierklech, wéi vill Aarbecht geleescht gëtt, an ech mengen, dat ass dann och valorisant fir all d'Acteuren, déi do implizéiert sinn. Jo, mir haten dat och duerchdiskutéiert. Mir hunn et jo als pdf a mir wollten et effektiv online setzen. Et war ee Moment rieds gaangen, mir sollen dat un all Eltere verdeelen. Do hu mir elo wierklech de Sënn net dra gesinn, well awer vill Leit et net liese kënnen an deem Sënn. Mee et soll schonn zur Verfügung gestallt gi fir déi Leit, déi dat wëlle liesen an déi sech och do ran kënne liesen. Mir wäerten dat online setzen, well et ass jo näischt Heemleches oder esou. Dat sinn, dat ass, fir eis ass et en Aarbechtsoutil an et ass eigentlech eng schéi Visualiséierung vun deene Saachen, déi hei an der Schoul awer oflafen. Jo, dat ass och, esou ass dat och geplangt, jo. Gutt, da géife mer dat och maachen. Ech mengen och, Merci och fir déi Aarbecht. Ech mengen, dat Dokument do, dat ass och net einfach esou entstanen an et war wierklech eng super Iddi, déi Der hat, fir einfach ze soen, hei, mir kënnen dat do elo net ofrappen, déi Ausstellung, dann ass dat fir éiweg alles fort. Komm, mir maachen elo wierklech déi Foto, mir maachen e proppert Dokument an dat ass da wierklech flott, wann all Mënsch dat ka gesinn, kann en Abléck doran hunn. Ma da géif ech proposéieren, dass mer iwwert de PDS och nach ofstëmmen. Fänke mer hei un, Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Foggiorini. Jo. An ech och. Voilà, dann giff ech Iech, wéi? Hat ech dech? Ah jo, Jemp, pardon. Dann Jemp Kauffmann. Jo, gutt. Voilà, da géif ech Iech Merci soen. Den och nach Merci Joël dir awer, dass de och d'Présidence ugeholl hues. Ech fannen, dat ass och eng ganz flott Saach, dass och erëm mer och erëm e Président d'école hunn. Ech wëll elo net soen, dass de Pascal seng Aarbecht net gutt gemat huet. Him och e Merci fir all déi Joren. Ech mengen, hien ass genau esou frou doriwwer. An dann Merci och fir Är Aarbecht, déi Dir iwwer d'ganz Joer an de Schoul hei mat. An Fuere mer weider esou. Merci. Äddi. Voilà, da kimme mer op den nächste Punkt. Da komme mer vun der Schoul an d'Museksschoul. An do géif ech dem Serge dann d'Wuert ginn. Hie stellt dann d'provisoresch Schoulorganisatioun vun der Museksschoul vir. Serge. Jo, ma voilà, wéi de Jean-Paul gesot huet, geet et hei beim Punkt 4 vum Ordre du jour ëm déi provisoresch Organisatioun vum Unterrecht fir d'Schouljoer 21, 22 vun der regionaler Musekschoul. Loosse mer einfach mat de Käschten ufänken, déi sech op Informatioune vun der UGDA-Direktioun bezéien. Wat elo de reelle Käschtepunkt vun de Stonnen iwwer d'Joer fir 21, 22 betrëfft, dee géif sech op 5.675 Euro belafen, wat a sech eng Hausse vu 4,53 Prozent par rapport vum Joer virdrun wier. Allerdéngs konnt am Exercice 2019, 2020 konnt een Excédent vu Recettë vu bal 900.000, oder fir genau ze soen 875.541 Euro an der Museksschoul Syrdall notéiert ginn, well méi Coursen par rapport zu hiren Estimatiounen a sech stattfonnt hunn. Voilà, dëse Plus vun 875.541 Euro féiert natierlech dozou, dass de Stonnentarif net ëm déi 4,53 Prozent klëmmt, mee einfach just ëm 0,48 Prozent am Verglach zu 2020, 2021. Dës Bonifikatioun bréngt et dann och mat sech, dass d'UGDA-Stonne schlussendlech bei de Gemenge mat 5.317,07 iwwert d'Joer verrechent ginn, anstatt deem schonn vu virdru genanntene méi héije Käschtepunkt. Fir d'Gemeng Schëtter ergëtt dat e Gesamtkäschtepunkt vun 409.857,48 Euro fir e Minutage vu 4.625 Unitéiten bei geschätztenen 248 Schüler respektiv Umeldungen, an dat Ganzt opgedeelt op 17 verschidde Klassen. D'lescht Joer waren et der eppes eng knapps, d'lescht Joer waren et der 3.769 Minutte fir dat Joer. Bon, fir déi 4 Syrdall-Gemengen, Conter, Nidderaanwen, Sandweiler a Schëtter, kënnt dann e globalen Total vu knapps iwwer 1,86 Milliounen Euro zesummen, dëst insgesamt fir 21.017 Minutten. Vläicht als Rappell vun, vläicht als Rappell sief nach bemierkt, dass 2019, 2020 vun den ursprünglechen 299.418,93 Euro, déi facturéiert goufen, fir eis Gemeng eng Participatioun vu, schlussendlech eng Participatioun vun 33,74 Prozent rescht bliwwen ass, nodeems de Subsid vum Staat an d'Minervallen ofgerechent waren. Bon, dat war et esouwäit a punkto Museksschoulkäschten. Ech wollt Iech awer och nach e puer Ännerungen a bei den Denominatiounen vun de Course matdeelen. Déi lescht Jore waren d'Musique d'ensemblen ënnerdeelt an Ensemble instrumental oder an Ensemble instrumental percussion. Awer och an de Chant choral pour enfants et jeunes. Ab dësem Joer sinn d'Musiques d'ensemble an zwou Sektiounen agedeelt ginn, mat enger Sektioun Pratique collective mat den Departementer Pratique collective instrumentale an der Pratique collective vocale. An der zweeter Sektioun, déi nennt sech dann Ensemble homophone, mat engem Departement Ensemble homophone percussion. Bon, nieft den Denominatiounen, déi geännert gi sinn, ass awer och e komplett neie Projet pédagogique, dee vum Ministère de l'Éducation nationale, de l'Enfance et de la Jeunesse ënnerstëtzt gëtt, an d'Musekschoul respektiv an de Fondamental agefloss. Mat der Zesummenaarbecht vun vum lokale Léierpersonal an den UGDA-Enseignanten fënnt dann zum engen den Éveil musical an zum aneren de Chant choral fir d'Kanner säi Wee an de Fondamental, dëst bei de Cyclen 1 bis 4. Zu Schëtter huet dëse Projet par rapport zu aneren, zu den anere Syrdall-Gemengen e wierklech e grousse Succès krut, well um Campus wäerte 16 Klasse matmaachen. Ech denken, dass ech Iech zu engem spéideren Zäitpunkt méi Informatiounen zu deem flotte Projet pédagogique matdeele kann. Mä op jidde Fall soll een esou Initiative sécherlech ënnerstëtzen. An ech denken, dass all Bedeelegt, ob dat d'Kanner oder d'Enseignanten sinn, si wäerten doduerch vläicht alleguerten nei Talenter a sech entdecken. Bon gutt, dat war et elo an sech zu mengen globalen Informatiounen zur Organisatioun vun der Syrdall Musekschoul. Falls dann elo nach Froen opstinn, probéieren ech doropper ze äntwerten. Merci. Hat de Jemp huet nach eng Fro. Jo, ech hunn eng Fro direkt bei dem, bei der Aberuffung vun der Sitzung hei. Do misst drastoen, Approbation de l'organisation provisoire. Jo. Dann wollt ech kuerz nofroen bei dem, mir haten zejoert, mengen ech, Réimech a Waldbriedemus ass bäikomm. A wéi spillt dat sech dann elo an dem Budget erëm? Et si jo zwou Gemenge bäikomm. Gëtt doduerch dat Ganzt méi gënschteg oder jiddefalls an de Chifferen hunn ech dat net erausfonnt. Wéi, wéi fënnt een dat erëm? Majo, do hunn effektiv si jo verschidde Gemengen, déi d'Absicht hate fir an d'Syrdallschoul derbäi ze kommen. Dat war, ech menge Fréiseng, Réimech, Waldbredimus, Stadtbredimus an Bous nach, ech weess elo net méi honnertprozenteg auswenneg. An et ass elo virgesinn, fir, ech mengen elo d'nächst Woch ass eng Reunioun mat deenen neie Gemengen zu Nidderaanwen, wou dann an der Kontrollkommissioun iwwert dat Ganzt do geschwat gëtt. Mee wat de Käschtepunkt betrëfft, ech mengen do hate mer schonn eng Kéier an enger Sitzung virdrun doriwwer geschwat, Fir eis, mir hunn eis Taxe jo, d'Taxe si jo an der Musekschoul harmoniséiert ginn. Insgesamt ass dat fir verschidde Gemengen, waren doduerch ginn d'Taxen erofgaangen. A bei eis war et esou, dass bei de, wann ech elo richteg dat erënneren hu, bei de Cours collectiffen, wou eis Taxen e bëssen eropginn. Mee genau den Impakt elo vun deenen neie Gemenge wäerte mer eréischt kënnen no der Analys soen, déi während deenen, et sinn iwweregens zwou Reuniounen, déi elo wäerte komme mat deenen neie Gemengen. Jo, si si jo schonns iwwer e Joer derbäi. Duerfir, et ass jo elo esou, dat misst sech awer elo an den administrative Fräe misst et sech jo erëmspigelen, Well wa jo elo eng Direktioun do ass mat engem Direkter, Directrice adjointe, Responsabel an 8 Secrétaires plus Comptabel, dat si jo administrativ, a wann do méi Gemengen derbäi sinn, musse jo och méi Gemengen déi Fräe matdroen, grad wéi hei an dem Budget prévisionnel alleguerten déi Chifferen, déi hei drastinn, ech ziele se elo net op, déi zum Beispill Publikatiounen, déi si jo dann net nëmme fir eng Dénge, déi si jo fir s'alleguerten, ergo missten do sech déi Déngen do erausspigelen, dass dat méi gënschteg giff ginn. Jo, Jemp, déi Gemengen, déi hunn hir Intentioun ugemellt gehat, fir an d'Musekschoul ze kommen, fir datt d'Musekschoul soll vergréissert ginn, d'Musekschoul Syrdall. Et ass awer eréischt den, déi Konventiounen, déi sinn awer elo eréischt, ech menge virun zwou Wochen oder dräi Wochen, huet eréischt déi lescht Gemeng, déi e bësse gezéckt hunn, huet dat eréischt an de Gemengerot geholl, sou datt déi, déi Erweiterung vun de, vun der Musekschoul, déi gëtt jo elo, eben diskutéiert an deeër Reuniou, wou ech gesot hunn, déi elo d'nächst Woch, ech weess den Datum elo net méi genau, ech mengen, et ass den de 26., et ass net d'nächst Woch, ech ka kucken, mee soit, mee soit, op jidde Fall ass et esou, datt déi Gemengen eréischt elo, nodeems datt d'Konventioun komplett ënnerschriwwe ginn ass vun den alleguerten, Kommen déi eréischt an de Grupp vun deene 4 Initialen derbäi? Well wann Der bei de Cours collectif kuckt, do si jo d'Gemeng Réimech a Waldbriedemus schonn bei d'Coursen derbäi. Déi zu Ueweraanwen ofgehale ginn. Déi si jo schonns do am Rhythmus mat dran. Maja, dat ass jo d'Previsioun fir dat Joer, wat elo usteet. A provisoresch. A provisoresch nëmmen. Jo, et ass provisoresch, et ass provisoresch, et ass eng Estimatioun. Ech hat et jo och virdrun esou gesot. An et muss een elo kucke mat den Inscriptiounen. Do ass den Délai, wann ech gutt den Datum an Erënnerung hunn, de 15. Juni. An et kommen natierlech ëmmer erëm Umeldungen no, well Leit net disponibel waren oder et eréischt ze spéit matkritt hunn. Ech denken, nom 15. Juni kann een do genau, kritt een do, kréien déi Responsabel vun der Musekschoul, déi kréien e richtegen Iwwerbléck iwwert dat, wat schlussendlech wäert oflafen. Merci. Da wollt ech nach eng Kéier froen, Du hues dat schonn ugedeit, dat ass eng ganz gutt Saach, dee Projet pédagogique. Mee wann een dat Blat liest, do gëtt een net klug doraus. Do steet keng Dénge derbäi, et steet just derbäi, bei Élève I, dat ass de Cours individuel, 104 Élèves, déi fënnt een eraus an de Chifferen, mee beim C, Cours collectif, Do fënnt een, datt do steet 13 Klassen mat de Minutten derbäi. Ma Jemp, de Projet pédagogique, dee fënns de uewen am Tableau erëm. Steet do Projet pédagogique an dann Administratioun École fondamentale. An do hues de dann eben den Éveil musical, de Chant choral pour enfants, wou dann déi eenzel Minutagen drastinn. A wéi gesot, do ass och nach hannendrun, mir hunn, wann een dat Administratiivt ofrechent, hu mer insgesamt kommen 320 Minutte fir dee Projet pédagogique do a Fro. Wann s de den Tableau hëls, deen heiten Tableau, do sti se dran. Jo, voilà, genau uewe steet dran, de Projet pédagogique vun der École fondamentale. Jo, jo. Voilà. An ënnen déi Coursen, wou s du elo d'Cours collectifen hues, dat ass déi regulär Musekschoul vun de Schüler, déi an der Musekschoul mat. Dat ass an dësem Projet. Lo kënnt nach, do wollt ech da froen, Décharge, wat bedeit dat an deem Tableau? Sinn dat Minutten, 380 Minutten an dat verstinn ech net. Décharge, mengs de den Titel uewen? Ënnen, jo, an der, also op där Säit do, Décharge. Dat ass Ersatz, Leit, déi, Leit, déi mussen ersat ginn. Jo, ech denken, dass do vergiess ginn ass, fir den Titel ze änneren. Jo, wat sollt da sinn? Eng Décharge ass eng Décharge. Jo, dann. Décharge vun, wahrscheinlech Décharge vu Proffen, déi do, déi mussen assuréiert ginn an der Museksschoul. Kënnt dat dann nofroen fir d'nächst Kéier, mee dat, normalerweis misst dat dat sinn. Gutt, si soss nach Froen dozou? Dat schéint net de Fall ze sinn. Stëmme mer dat of. Thein Serge. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An dann d'Liliane Ries. Jo. Voilà, merci. Da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et dann ëm d'Festleeung vum Impôt foncier vun der Grondsteier fir d'Joer 2022, an do géife mer virschloen, deen ze loossen, wéi e war. Dozou iergendwelch Virsch? Nico? Jo, mir kommen op e Punkt zréck, dee mer schonn dat Joer virdrun ugeschwat haten. Dat ass den Taux B1. Dat sinn also Taxen, déi op gewerblech oder op Gebaier fir gewerblech Zwecker opgehuewe ginn. Do ass hei am Gemengerot op Proposition vun deem heitege Schäfferot eng Kéier den Taux eropgesat ginn op 600 Prozent. Mir sinn der Meenung, well et ville Betriber am Kader vun där Kris hei esou schlecht geet, a mir haten dat schonn eng Kéier virdrun och hei ugeschwat, fir deen Taux erëm zréckzebréngen op deen Niveau, wou e virdru wor. Jo, dat doten, ech mengen, dat sinn ëmmer déi selwecht Diskussiounen. Mir sinn der Meenung, datt déi Betriber, déi do ënnen déi Gebaier hunn, déi wierklech Impôt, den Impôt foncier bezuelen, datt d'lescht Joer sinn nach Milliounen Impôt commercial erakomm, datt deene Betriber net esou schlecht geet. Dat si grouss Gebaier. Ech menge mir hunn hei 15 Milliounen Impôt commercial, déi erakommen. Mir schwätzen hei vu 70.000 Euro Steieren, déi hei bezuelt ginn. Ech menge mir waren äis kloer eens, datt mer do niddereg leien. Mir leie elo par rapport zu anere Gemenge si mer op en ongeféier deeselwechten. Niveau komm. Mir schwätzen am ganze Land, schwätzt d'Regierung jo och dervu mol eng Kéier d'Grondsteier unzepassen, soudass se wëllen higoen an de Privatleit hir Grondsteieren hiewen. An ech mengen, hei hu mer elo wierklech awer mat deenen 30 Prozent, wou mer do gehuewen hunn, ass net d'Welt. An et huet och kee vun de Betriber do jee bei äis intervenéiert oder geklot. A mir sinn der Meenung, mir sollen dat loossen, wéi et war. Gutt, géinge mer doriwwer ofstëmmen? Ech selwer, jo. Jemp Kauffmann. Nee. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Nee. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Nee. Gilles Altmann. Ech enthale mech. Dali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Nee. An Nora Forgiarini. Jo. Voilà, domadder wier de Grondsteier da festgeluet. Da komme mer op den nächsten. Punkt, do geet et drëm fir d'Gewerbesteier dann ze fixéieren. An do wëll ech dann awer och emol soen, dass mir als Gemeng do de Betriber wierklech entgéintkommen, dass bei äis d'Gewerbesteier um absoluten niddregste Punkt ass, deen erlaabt ass. Dat sief awer och emol eng Kéier gesot, wou ëmmer hei behaapt gëtt, dass mer dann näischt wëlle fir d'Betriber maachen. An da géife mer dann och do proposéieren, fir dann deen Taux vum Impôt commercial op 225 Prozent ze loossen. Gi mer dat och ofstëmmen? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Dali Altmeisch? Jo. Vic Back? Ah, pardon, Vic, du wars. Gutt, do wier mer och iwwert duerch dee Punkt. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm Contrat de bail, an do giff ech dann dem Nora d'Wuert ginn. Jo, hei geet also ëm de Contrat de bail vun der Wunneng um Rez-de-chaussée vum Haus 162, rue Principale. Dëse Kontrakt, dee gëtt mat der asbl Femmes en détresse gemaach. D'Wunneng ass 68 Meter carré grouss, si ass ganz miwweléiert an huet eng Abaukichen, eng Stuff, Buedzëmmer an eng Schlofkummer. De Locataire däerf och d'Garage, den Deel vum Keller an de Gaart benotzen. D'Technik am Haus ass ganz kontrolléiert ginn, fir datt sécherheetsbedéngt alles an der Rei ass. De Loyer, deen ass vun 250 Euro de Mount plus d'Chargen. An de Bail, dee geet elo den éischte Juni 21 un a leeft dann iwwert e Joer mat méiglecher Verlängerung vu Joer zu Joer. Mir hunn et elo emol op e Joer gemaach, fir ebe flexibel ze bleiwen, wa mer dann iergendwann wëllen en anere Projet dra maachen. An d'Kënnegungsfrist, déi ass vu 6 Méint mat Recommandé. Wann nach Froe sinn. Jo, Serge. Jo, do war d'Fro éischtens, wéi de Loyer fixéiert ginn ass. Ech mengen, mir haten do esou eng Formule de calcul, déi mer ëmmer bei den Haiser, déi mer fir BPIen zur Verfügung stellen, déi ass dann do ëmmer 400 plus 100 pro Kummer. Dofir war just d'Fro, wéi dee Loyer vun 250 Euro fixéiert ginn ass. An dann ass et jo och esou, am Haus gëtt et jo vill méi Kummeren. Ech mengen, do gëtt et jo ganzen éischte Stack. Firwat ass dat hei virgesinn, dat elo ze limitéieren op een Zëmmer? Gëtt et do en extrae Grond? Jo, Also do ass et esou, datt, ech mengen um Rez-de-chaussée ass just eng Kichen an en Zëmmer an eng Stuff, déi si propper amenagéiert. Déi hat de Propriétaire och amenagéiert fir säi Bouf, deen do sollt dra wunne kommen. Deen ass propper, dat ass an der Rei. Den éischte Stack ass awer alles nëmme mat esou, dat ass wierklech mat Gipseplacken an esou gebastelt, dat kann een net verlounen. Also et ass schonn esou, datt dat do ass wierklech, mir hu gesot, dat ass en Appartement, wann et, dat kann ee wierklech notzen, dat ass propper. A wa mer et eidel stoe loossen, ass et a 6 Méint oder an engem Joer dann, dat verkënnt just. An dunn hate mer an Diskussiounen, wou och dann Leit, meng ech, déi hei aus dem Duerf, déi och ganz engagéiert si bei Femmes en détresse, déi do mat am Gespréich waren, dunn hunn déi gesot, jo mir siche permanent, besonnesch an dësen Zäiten ass immens schwéier kuerzfristeg eppes ze fannen. A mir hätten och mat der AIS gekuckt, mee déi soen ëmmer, mir mussen op 3 Joer esou Saache lounen, well da muss et an d'Rei gesat ginn. An duerfir hu mer gesot, hei, mir ginn 250 Euro, am Fong, ob et eidel steet, mir ginn net méi räich an net manner räich, mee dat do ass, wat d'Femmes en détresse äis bezuelen. Ech mengen, dee Loyer, dee si mat de Leit, déi dra ginn, ausmaachen, dat wësse mir net. An esou gëtt d'Gebai e bëssen an der Rei gehal, et ass bewunnt. A wéi gesot, uewenop, mir kënnen dat och gär kucke goen, wa lo nach keen dra wunnt d'nächst Woch, Mee do gesitt Der, do kann ee wierklech keen drasëtzen. An dat ass och sécherheetstechnesch net, net, net konform. Dat ass komplett ofgespaart. Ech mengen, do kann ee propper ofspären. Et geet een zur viischter Dier eran. Dir hutt gesinn, do, wann Der et kuckt, lénks ass och nach eng Dier, wou een da kann eragoen uewenop, soudass do dat alles propper getrennt ass. D'Installatioune sinn an der Rei, wéi d'Nora gesot huet. A mir géife lo mol fir e Joer hinnen dat ginn an da kucke mer, wéi mer weiderkommen. Voilà. Jo, merci fir déi Explikatiounen. Also ech wollt nach betounen, datt mir dee Projet oder déi Iddi, déi Der do hutt, fir dat elo kuerzfristeg esou ze verlounen, fir esou engem sozialen Zweck zur Verfügung ze stellen, absolut begréissen. Ech mengen, dat ass, wéi s du sees, dat erfëllt esou, datt d'Haus an der Rei gehal gëtt an d'Häis ass awer d'Méiglechkeet op, fir an d'Zukunft ze plangen. Dofir, mir ënnerstëtzen dat voll a ganz. Tiptop. Merci, Jemp. Ech wollt nach do ganz kuerz nofroen. An dem Kontrakt do steet dran, dass eng Chambre à coucher, dat wär jo dann, dass et nëmmen am Fong fir eng Persoun kënnt sinn, oder? Jo, kann eng eng Persoun oder eng Fra mat engem Kand kann et sinn, oder eleng. Ech mengen, wann wann deen een ass mat engem klenge Kand, dee bei deem am Zëmmer schléift, jo. Et muss ee wëssen, also, dass nëmmen eng eng Kummer, eng Déngen do ass. Jo, eng Kummer. Gutt, doriwwer och ofstëmmen. Altmann Gilles, Jo. Ali Altmeisch, Vic Back, Jo. Serge Eicher, Jo. Nora Forgiarini, Jo. Georges Jemp Kauffmann, Jo. Claude Marson, Jo. Liliane Ries, Jo. Serge Thein Jo. an den Nico Walch. Jo. Voilà, merci. An dann den nächste Punkt géif ech och nach dem Nora d'Wuert ginn. Do geet et ëm e Contrat de location och vun engem Logement vun engem. Jo, do geet ëm d'Verlängerung vum Kontrakt mat der Famill Claly fir d'Mise à disposition vum Haus 59 rue Principale. De Kontrakt, deen ass schonn eng Kéier de 27 Mäerz 2019 ënnerschriwwe ginn. 2020 ass en eng éischte Kéier verlängert ginn an elo gëtt en da fir eng zweete Kéier ëm e Joer verlängert. Dëst haaptsächlech well an der haiteger kritescher Situatioun immens schwéier ass eng nei Wunneng ze fannen. D'Konditiounen bleiwen awer déi nämmlecht. An voilà, géing ech iech bieden déi och esou ze stëmmen. Jo, Serge, du hues do nach eng Fro? Jo, also wann ech net falsch informéiert sinn, meng ech, ass de Kontrakt am Fong scho säit 2016 en vigueur. Ech mengen, déi éischt Kéier waren säit 3 Joer an dunn ass en dräimol elo scho verlängert ginn. Bon, mir kënnen dat novollzéien. Mir weisen awer drop hin, datt mer fannen, datt d'Haus och enker muss eng aner Affektatioun kréien. Ech mengen, dat war deemools en Engagement, wat geholl ginn ass 2016, fir eben do entgéintzekommen, fir BPIen, also Bénéficiaires de protection internationale, eng Méiglechkeet ze ginn, an enger Gemeng ze wunnen, sech do ze integréieren. Ech mengen, hei ass dat och absolut gelongen. Et ass awer elo esou, datt och ëmmer erëm nei Flüchtlingen an d'Land kréien, ëmmer nei Leit dee Statut unerkannt kréien. An dofir sollt een awer ëmmer erëm probéieren, déi Haiser, déi déi Vocatioun jo och hunn, mir baue jo och aner Haiser, wou Sozialwunnenge kënnen gelount ginn, muss een awer kucken, mengen ech, datt elo no 6 Joer dann d'nächst Joer awer vläicht wierklech Gespréicher mat den Leit, mat deenen dote Familljen, mee och mat deenen aneren Haiser, wou mer se hunn, gefouert ginn, datt mer déi Haiser eng Kéier kënnen liberéieren, fir erëm nei BPIe kënnen opzehuelen. Jo, ech menge mir hu schonn e puermol hei doriwwer geschwat, datt mer wierklech deene Leit och un d'Häerz geluet hu se missten eppes Neies sichen. Ech mengen eng Famill ass op Contern gaangen, déi an engem Haus op der Kierchplaz gewunnt huet, déi eben och dann an e Logement gaangen ass, subventionéiert Logement. Déi hei Familljen hunn et och elo wierklech gesot kritt. Am Moment d'Assistante sociale weess Bescheed, Et ass am Moment och immens schwiereg fir si, fir eppes dorëmmer ze fannen, mee mir wäerten do derhannert bleiwen. Si kritt och elo nach eng Kéier gesot, dass dat fir d'lescht ass. A mir hunn och zur Assistante sociale gesot, se soll och eng Kéier mat hinnen e Rendez-vous op der Gemeng maachen, mam Schäfferot, fir dass mer hinnen awer klipp a kloer soen, hei, dir musst elo, well déi eng, et sinn der, déi siche ganz krampfhaft, déi, wou de Mann dann och en aneren Job huet, net méi hei an der Gemeng, Et sinn der awer och, déi doe sech e bësse méi schwéier, an deene muss een awer elo soen, dass et, dass et wierklech zum Schluss geet. Mir bleiwen do derhannert, dass déi Wunneg neidel gi, well mir sinn och der Meenung, dass net kann ee kommen an da sëtzt en éiweg do an all déi, déi nokommen, déi hu keng Chance méi. Gutt, och doriwwer kënne mer dann ofstëmmen. Ech selwer, jo. De Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Voilà, merci. Den Jo. Nek Claude, hat ech dech vergiess? Ah, okay. Gutt, dann komme mer op den nächste Punkt. Do geet et dann ëm en Acte d'échange zu Schraasseg. Do géif ech dem Serge d'Wuert ginn. Jo, an der Gemengerotssitzung vum 30 September d'lescht Joer ass de Compromis d'échange jo eestémmeg gestëmmt ginn. An haut an der Suite vun deem Dossier, vun dësem Compromis, geet et dann drëms, fir haut dem Tauschakt zouzestëmmen. Bekanntlech trëtt d'Gemeng ee Stéck Terrain vu 40 Zentiar un d'Proprietären of. Dës Parzell ass agedroen am Kadaster an der Sektioun C zu Schraasseg mat der Nummer 396 iwwer 1444. An an der Contrepartie cédéiert d'Koppel och plus minus 40 Zentiar vun hirem Grondstéck un d'Gemeng. Duerch de Morcellement vum Terrain 396 iwwer 1281 krut d'Parzell, déi un d'Gemeng ofgetruede gëtt, eng nei Kadasternummer. Den Tausch ass och dann d'utilité publique an déi 40 Zentiaren, déi ginn an d'Voirie integréiert. Ok, dat wier et vu menger Säit zu deem Punkt. Voilà, merci Serge. Ech mengen, do hätt mer de Compromis jo gestëmmt. Géife mer dat hei och hei ofstëmmen? Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. An de Jemp Kauffmann. Jo. Voilà, merci. Nächste Punkt, Serge, ass och nach eng Kéier un dir. Maja, do ass am Kader vun hirem Bauprojet hunn déi nei Proprietäre vum Haus plus Terrain op Nummer 92 an der Rue Principale zu Schëtter ongeféier 53 Zentiar vun der Parzell mat der Kadasternummer 16 iwwer 25 50 agedroen a der Sektioun A vu Schëtter un d'Gemeng wëllen déi verkafen. Am Kadasterplang gesitt Der, dass e Stéck, dass dat Stéck, wat d'Gemeng, un d'Gemeng verkaaft gëtt, direkt laanscht de, laanscht d'Haaptstrooss läit a genau wéi beim Punkt virdrun och eng Utilité publique ass. Duerch de Morcellement, dee gemaach gëtt, kritt d'Parzell och eng nei Kadasternummer, déi spéitstens da bei der Vente jo definéiert wäert sinn. De Verkafspräis, dee beleeft sech op 371 Euro an da kéimen nach fir d'Gemeng och Taxen an Nottärskäschten derbäi, déi duerch d'Vente entstoe wäerten. Bon, dat war et zum Punkt 7.2. Nach eng Fro wier oder eng Nott? Dat schéint net de Fall ze sinn. Da géife mer och dat ofstëmmen. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Liliane Ries. Jo. Claude, pardon, Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. D'Ali Altmeisch. Jo. Voilà, merci. Da komme mer nach un Reglementer, déi mer mussen confirméieren. Do géif ech dem Nora dann d'Wuert ginn fir déi hei. Jo. Also am éischte Punkt geet et ëm e puer Ännerungen an onsem Verkéiersreglement. Dat éischt ass um Parking bei der Schoul, bei der Born. Do ginn et zwou Parkplaze mat engem Parkverbuet gezeechnet an déi sinn da just fir d'Elektroautoe reservéiert. An dat anert, dat ass an der Rue du Village zu Schëtter, do kënnt e Parkverbuetsschëld hin an dann ass d'Parken nach just erlaabt op den extra agezeechtene Parkplazen. Voilà, sinn do. Jemp, du hues dann eng Fro? Jo, ech wollt eppes froen. Ma ech wollt, dat ass ganz gutt, dass mer elo déi Parkplazen hei kréie fir Elektro an Hybridautoen, dass déi amenagéiert ginn. Dat ass jo am Kader, Jean-Paul, mengen ech, vun deene 4, voilà, dat ass vun, gutt, dat ass do, dat ass tiptop. Mä mir sollen awer drop oppassen, dass déi awer och esou benotzt ginn, fir gelueden ze ginn. Net dass moies e kënnt, hei sëtzt den Auto dohinner, fiert an d'Stad, hänkt en un a kënnt owends erëm a fiert fort. Ech mengen, do muss derfir gesuergt ginn, dass déi Plazen awer och fir deen Zweck musse reservéiert sinn, well soss erfëllt et den Zweck nämlech net, well et si och nach aner Leit vläicht, déi wëllen den Auto unhänken. An ech giff drop invitéieren, och dat dann am A ze behalen, dass dat och fir deen Zweck gebraucht gëtt. Jo, also mir wäerte schonn oppassen, wéi d'Disponibilitéit ass. Also wa mer elo gesinn, dass se ausgelaascht sinn, d'Parkplazen, dass ëmmer déi nämmlecht drop sti vu moies owes, da limitéiere mer et eben an der Zäit. Dann däerf en eben nëmmen esou vill Stonnen oder esou den Dag dann. Okay. Okay, gutt. Voilà, merci. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges Jemp Kauffmann. Jo. Voilà, dann gi mer den nächste Punkt, Nora. Jo, da geet et ëm punktuell dréngend Ännerungen um Verkéiersreglement. Eng Kéier gëtt d'Strooss bei der Kräizung vun der Rue du Château mat der Rue de Senningen vum 17 Mee bis den 21. Vu moies 9 bis nomëttes 16 Auer op béide Säite ganz gespaart, mat der Ausnam natierlech fir d'Riverainen. Dëst fir datt d'Stad d'Beem am Park zu Minsbech schneide kann. Dat ass dat eent. Eng Ëmleedung ass natierlech gezeechent. An dann um Neihaischen, do gëtt d'Rue Principale tëscht den Haiser 57 bis 66 wéint der neier Foussgängerbeliichtung ëmmer op enger Säit gespaart. Eng Säit bleift awer weider fir de Verkéier op a gëtt mat Lute gereegelt. Dëst vum 19 Mee a bis zum Enn vum Chantier. An da geet et ëm d'Rue du Village zu Al-Schëtter. Hei ass d'Strooss vum éischte Mee bis den 31 Juli weiderhi wéint dem Chantier fir d'Reaménagement vun der Rue du Village fir de Verkéier tëscht den Haiser 1 bis 22 gespaart. D'Parken ass och verbueden tëscht der Kräizung vun der Rue de Kanech mat der Am Peschstrooss. D'Busarrêten op der Gare Kräizgaass, Al-Schëtter, Mëtt a Kanecher Strooss zu Schëtter si gestrach ginn an de Bus dee fiert wärend där Zäit jo duerch d'Rue Principale. An am leschte Verkéiersreglement, do geet et ëm d'Verlängerung vum Chantier um CR 185, Rue de Beyren zu Uewersiren, wou de Fuerverbuet bis zum Schluss vun den Aarbechte verlängert gëtt. An d'Ëmleedung ass jo gezeechent. Voilà, merci. Merci Nora. Sinn do nach Umierkungen? Dat schéngt net de Fall ze sinn. Géife mer och doriwwer ofstëmmen. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. An ech och. Merci. An da komme mer zum Punkt Nummer 9, an do geet et ëm den Droit de préemption. Do géif ech dem Serge dann eng Kéier d'Wuert. Beim Mikro man. Also beim Punkt 9 eent geet et ëm en Droit de préemption vun engem Terrain vu 95 Zentiar mat der Kadasternummer 208 iwwer 37 38, agedroen an der Sektioun A zu Schëtter an der Strooss Um Kallek zu Al-Schëtter. Et war an sech net schwéier fir ze kucken, wéi eng Méiglechkeeten dass op deem Terrain realiséiert kinnte ginn. An zwar nëmmen kann een hei, kann een hei just nëmmen Maisons unifamiliales bauen, isoléiert oder, also isolé oder jumeléen. Ware mir an sech als Majoritéit der Meenung, dass dës Optioun net am Intérêt vun engem soziale Logementsprojet kinnt sinn. Bon, mir wollten de Gemengerot dann elo virschloen, fir an dësem Fall net vum Virkafsrecht Gebrauch ze maachen an d'Acquisitioun vun der Bauplaz, déi fir 1.121.000 Euro verkaaft gëtt, ze verzichten. Dat gëtt en Aarspräis vun 190.000 Euro. Ok, merci. Dozou iergendeng Bemierkung? Nee. Dat ass net de Fall. Stëmme mer dat erof. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Voilà. Si mer do derduerch, Serge? Ah, da sot en, ah jo, do ass eppes Klengs vergiess bei dem. Pardon, ech hat virdrun mer virgeholl, nom Vott, wou mer iwwer d'Museksschoul ofgestëmmt hunn, nach eng kleng Informatioun ze ginn betreffend enger Versammlung, déi elo rezent war vun der Kontrollkommissioun iwwer déi regional Syrdall Musekschoul. Do gouf nach eng Décisiou getraff betreffend d'Ausfall oder d'Ausfäll vun de Course beim Chant choral. A bei de Perkussiounscoursen, déi d'lescht Joer ausgefall sinn. Bedéngt duerch d'Sanitärs-Kris si jo zwar vill Online-Coursen ugebuede ginn, allerdéngs war dat bei engem Chant choral an och bei enger Perkussioun relativ schwiereg ze realiséieren, also praktesch onméiglech. fir déi dann iwwer Visiokonferenz lafen ze loossen. Dofir ass a sech vun de 4 Syrdall-Gemenge festgehale ginn, fir 50 Prozent, also d'Halschecht vun den Umeldungsfraisen a Form vun enger Note de crédit de Schüler zegutt ze schreiwen. Fir Schëtter sinn dat fir de Chant choral 8 Schüler an 3 Schüler fir de Perkussiounsunterrecht. Dat, déi Leit wäerten dat dann och an den nächste Wochen dee Moment och per Note de crédit matgedeelt kréien. Dat war just nach eng kleng Zousazinformatioun betreffend d'Musekschoul, betreffend d'Umeldungsfraisen. Merci. Voilà, merci Serge. Dann wier mer do och da gi mer op den nächste Punkt. Dat ass dann de Punkt, dee mer zousätzlech am Ordre du jour geholl hunn. Do geet et dann ëm d'Motioun, déi vum der Demokratescher Partei a vun der csv proposéiert ginn ass, betreffend de Centre de ressources hei zu Minsbech. Wien hëlt do d'Wuert? Nico? Voilà, d'Fraktiounen hei vun der DP a vun der csv hunn also fir den Owend hei eng Motioun ënnerbreet, fir ofzestëmmen, fir dem Ausbau vun dem Recycling Center zu Minsbech ech géif soen, en zousätzleche, wann net en neien Impuls ze ginn. Ech mengen, et ass bekannt, dass déi Capacitéite vun deem Zentrum do ongenügend sinn, dass do Staue sinn, dass och Geforen do besti fir déi Leit vun deene 4 Gemengen, déi dohinner kommen, respektiv déi vill Betriber, déi dohinner Saachen déchargéiere kommen. Dat si Geforen, do kënnen Accidenter geschéien, do sinn och schonn Accidenter geschitt. An ech wëll mol eng Kéier e bëssen zréckkucken, wéi ech President vum SIAS wor, do hat ech zesumme mam Comité vun deene 4 Gemengen do eng ganz Rei Saachen ënnerholl, fir dass mer mat deem Projet do sollten ukommen. Zum Beispill esou hate mer 2015 e Plang ausschaffe gelooss vun engem Bureau d'études, fir hannert deem Deel, wou d'Containere stinn, wou Bësch wor, fir do de Buedem ze scelléieren a fir kënnen do weider Aktivitéiten ze maachen, d'Aktivitéiten op deeër Plaz auszeweiten. 2016 hu mer dunn mat enger ganz Rei vu Proprietäre vun Terrainen, déi e Syndikatswee op der Wiss nieft dem Recycling Center haten, fir kënnen dee Syndikatswee ze benotzen. Dat wor keng einfach Affär, mee mir hunn awer mat deene Leit en Accord fonnt, fir déi Syndikatswee do kënnten ze benotzen. Mir hunn eng Konventioun mat deene gemaach. Well mer wollten dee Bësch do ewechrappen, hu mer missten natierlech wéi d'éischt en ekologesche Bilan maachen 2017 a mir hu missten dunn Kompensatiounsmoossnamen ausféieren, fir d'éischt mol Proprietäre fannen, déi bereet woren, Terrainen zur Verfügung ze stellen, wou mer konnte kompenséieren, wou mer konnte Beem planzen. Dat wor och keng einfach Affär an ech muss soen, dat ass awer wonnerbar gelaf. Mir hunn also du vum Ministère d'Autorisatioun kritt, fir kënnen déi Beem do ewechzemaachen. An domadder wore schonn eng ganz Rei Viraussetzunge geschafen, fir iwwerhaapt den Ausbau vun deem Recycling Center z'envisagéieren. Du sinn eng Rei Ideen op den Dësch komm, an ech hu selwer déi Ideen do mat erabruecht, well ech wor eng Kéier an deeër Zäit während enger privater Rees, dat war also eng total privat Rees, sou Centres de ressources a Frankräich kucken. Ech hunn och d'Kollegen deemools vum SIAS doriwwer informéiert, an du ass déi Idee do vun deem Centre de ressources ass déi ëmmer méi staark ginn. Dunn ass eng aner Fro opgetaucht, dat wor d'Modifikatioun vum POS Findel. De Statut vun där Parzell do hannendrun, deen huet misste geännert ginn. An dat huet natierlech eng Procédure um Ministère verlaangt, déi och 2018 dunn zum zu engem gudden Ofschloss komm ass. Dunn huet 2019 d'Gemeng deen Terrain niewendrun, nieft dem Recycling Center vun der Famill Molitor, Molitor opkaaft an domadder war de Wee och opgemaach, fir nieft der Ausweitung vum Recycling Center och kënne fir d'Pompjeeën eventuell e Gebai ze envisagéieren, respektiv fir ons technesch Servicer do auszebauen. Du wor 2019 hat ons Kollegin Nora hei eng Visite mat aner Kollege vum SIAS a Schweden gemaach, fir sech do iwwer de Projet Retuna, wat e Centre de ressources ass, z'informéieren. An 2020 huet dunn de Gemengerot hei. e Prinzipienaccord approuvéiert mat de Gemengen Nidderaanwen, Schëtter, also Nidderaanwen, Sandweiler a Contern, fir eben esou e Centre de ressources, en Atelier an e Centre d'intervention op deenen Terrainen do ze bauen. Gesäit een also, dass do vill Viraussetzunge geschafe sinn. An ech hat deemools den 28 November 2018, dat sinn elo zweeanenhalleft Joer hier, an dëser Enceinte am Gemengerot d'Fro gestallt, Wou si mer mat deem Recycling, mat deem Projet vun deem Ausbau vum Recyclingcenter drun? An ech hu glécklecherweis am Gemengebuet vun deemools dat erëmfand, dat erëmfonnt, wat do gesot ginn ass, an ech erlabe mer dat hei ze zitéieren, do seet dann, Der Betreiber ist nicht die Gemeinde, sondern die SIAS, so rät die Nora Forgiarini. Als Vertreterin der Gemeinde im SIAS erläutert sie, dass der POS Flughafen erst am 10.08.2018, kurz vor den Wahlen, genehmigt wurde, was eine Grundvoraussetzung für den Ausbau ist. Die Planung sieht ein richtungsweisendes, innovatives Konzept vor, das in Workshops mit, dem SIAS, mit den SIAS-Gemeinden ausgearbeitet wurde. Diese Planung sei zeitaufwendig und wurde im Juli 2018 von der SIAS in Auftrag gegeben. Nach den Wahlen mussten die neuen Vertreter der Gemeinden in der SIAS entsprechend informiert werden. An da kënnt elo dee Saz, dee fir mech ganz wichteg ass, Das Konzept wird jetzt finalisiert. Dat ass also 2018 am August gesot ginn. Das Konzept wird jetzt finalisiert unter Berücksichtigung der technischen und finanziellen Anforderungen des derzeitigen Betreibers. Da kënnt, Im Januar 2019 soll eine erste Version des Projektes der SIAS vorgestellt werden. Januar 2019. Im Anschluss daran den vier Gemeinden, den vier SIAS-Gemeinden. Es sei aber der Wunsch der Gemeinde Schüttringen, ein Gesamtkonzept mit den bestehenden Gebäuden zu erstellen, was in 2019 gemacht wird. Was in 2019 gemacht wird. Abhängig von den administrativen Prozeduren wird die Bauzeit dann 12 bis 15 Monate betragen, wenn mit vorgefertigten Bauteilen gearbeitet wird. Wann ech also soen, d'Etüd gëtt, d'Gesamtkonzept gëtt 2019 gemaach an dann dauert et 12 bis 15 Méint, bis et gebaut ass, da misste mer elo an der Hallschent bal vun 2015 kënnen de Bändche virun deem neie Recyclingzenter duerchschneiden. De Jean-Paul Jost huet dat Ganzt dunn nach ergänzt, dass do vir de virun de Wahlen dat Stéck Bësch ewechgemaach ginn ass, fir déi Plattform fir Container ze bauen, an dass dofir de SIAS awer einstweile giff op d'Fertigstellung vun engem Gesamtkonzept waarden. Ech wëll elo net ze vill an Detail vum Text goen. Ech menge jiddwereen huet dee vun Iech kritt. Deen ass jo an der Motioun genau beschriwwen. Et ass awer och wichtig, dat hunn ech deemools och gesot, dass ee soll profitéiere vun deem Wee, deen do ass, deen zweete Wee, deen zweeten Zougang oder Ausgang vum Recycling Center, wou mer mat de Proprietäre vun deenen Terrainen en Accord fonnt hu fir dee Wee dierfen ze benotzen, fir deen elo scho fréizäiteg a Betrib ze huelen. Dofir hu mir zesumme mam Kolleg vun der csv hei eng Motioun agereecht, wou mer de Gemengerot, wou mer proposéieren, dass de Gemengerot de Schäfferot invitéiert, fir, an net nëmmen de Schäfferot, mä och d'Vertrieder vun der Gemeng Schëtter am Comité an am Büro vum SIAS ze intervenéieren, fir dass an deenen nächsten 3 Méint e Konzept iwwert d'Realisatioun vun deem zukünftigen Centre de ressources virgeluet gëtt, hei dem de Gemengeréit virgeluet gëtt fir Informatioun an eventuell fir Avis, an dass och e Planning, en detailléierte Planning iwwert d'Realisatioun vun deem Projet do soll presentéiert ginn, well ouni Planning, do drëpst dat do virun sech hin, weess een net, ass et an 10 Joer fäerdeg, ass et an 3 Joer fäerdeg. Mir hu gemengt, et misst scho fäerdeg sinn. Mir brauchen also eng propper Planifikatioun vun deem Projet. A mir giffen och déi selwecht Autoritéiten invitéieren hei aus der Gemeng, aus dem Gemengerot, fir sech beim SIAS staark ze maachen, dass dee Potenzial vun deem Syndikatswee do benotzt gëtt, fir en zousätzlechen Zougang respektiv Ausgang vun deem Recyclingzenter ze schafen. Well ech mengen, et wier wichteg, dass mer hei gemeinsam. Déi Motioun do stëmmen. Déi Motioun ass net eng Kritik, déi Motioun ass einfach e Versuch, an deem Projet do méi schnell weiderzekommen. Well wa mer déi Motioun hei zesumme stëmmen, dann hunn ons Vertrieder am SIAS de Réck gestäipt, dann hunn déi et och vill méi einfach, well si kënnen dat jo net eleng am SIAS decidéieren, si sinn och un déi aner Membere vum Comité vum a vum Büro vum SIAS ugewisen. Da wier et méi einfach, wa se kënnten esou en Dokument, esou eng vun dem ganze Gemengerot Schëtter gestëmmte Motioun um Dësch leien hunn. Jo, voilà, bah, merci mol fir déi Presentatioun do. Als éischt, ech mengen, éinescht hu mer héieren, de Claude huet eis d'Zuele vum Recycling Center Minsbech hei matgedeelt. Do ass, verschidde Fraktioune ginn erop, verschiddener ginn erof. Mir wëssen alleguer, de Recycling Center, deen ass gutt besicht. Mir wëssen och, dass vill Verkéier do ass. Ob esou katastrophal ass, wéi an der Motioun steet, wëll ech elo net direkt soen. Mee dat hänkt awer och elo net nëmmen drun, dass de Recycling Center komplett ze kleng ass. Dat hänkt awer och zu engem groussen Deel drun un der Disziplin an wou wierklech e Mangel un Disziplin a Koordinatioun duerno um Site ass. Do fiert jiddereen eran, wuer e wëll, fiert mat Remorquen, geet nach gemittlech duerch de Recycling Center spadséieren. An ech mengen, dat weess de SIAS-Büro. An déi hunn och do elo en, sinn am Gaang fir eppes do ze ënnerhuelen. Esouwäit ech weess, soll elo haut oder moar en neien do Mann ufänken, dee se iwwer eng sozial Mesure agestallt hunn. Dee wäert, da wäert den Accès och limitéiert ginn, soudass d'Leit da sech emol e bësse méi verstänneg do behuelen. Och déi, déi do stonnelaang sëtzen an all Container sichen, déi Parkplaze blockéieren, dat dréit menger Meenung no zu engem ganz groussen Deel och dozou bäi. Mat dëser Motioun, wat dës Motioun ugeet, wëll ech awer elo och nach e puer Präzisiounen gi, vläicht och mol eng Kéier aus menger Vue elo hei nach eng Kéier deen Historique duerchgoen. Ech mengen, do muss een awer vläicht e bëssen e puer Saache präziséieren, wat deen Timing ugeet. Dir schreift hei, 2015 ass e Plan d'extension effectué par un bureau d'études virgeluet ginn. Ech wëll awer hei soen, dëst war nëmmen eng ganz einfach Skizz, dat war e Situatiounsplang, op deem keen Detail war, do war keng Levée gemat, dat war guer, do war guer näischt. Dat war just vun engem Bureau d'études e Plang, wou ee gesinn huet, hei kann een elo vläicht hannen erausfueren an do war e Wee opgezeechent, stung extra nach drop, hei ass keng Levée, mir wëssen net, ob dat iwwerhaapt esou méiglech ass, och wat déi Fläch ugeet. Dunn ass, gëtt elo hei gesot, do ass eng Konventioun gemat ginn, fir d'Utilisatioun an den Aménagement vun deem Chemin syndical, fir do wierklech dann och e Gemengewee draus, e Feldwee draus ze maachen. Dat ass och gemat ginn. Et ass, meng ech, mat de Proprietäre geschwat ginn, wéi elo grad gesot ginn ass. Et ass och e Feldwee gemat ginn aus deem Syndikatswee. Mee wat awer net gemat ginn ass, Dat ass, et huet kee Mënsch sech dodrëm gekëmmert, bei der ASTA emol virzespriechen, fir ze kucken, fir datt dee Feldwee dann och sollt ausgebaut ginn, datt aus deem Feldwee, wou just e bullis Wee ass, wou Trakteren driwwer gefuer sinn, datt do vläicht d'ASTA emol e Projet gemat hätt, datt dee Wee dann och hätt kinnte propper ausgebaut ginn, mat de Subventiounen esouguer, déi een do nach hätt kinnte kréien, fir datt d'Baueren och hätt kinnten notzen. 2016, parallel zu den Aarbechten, déi de SIAS gemat huet, muss ech soen, hu mir als Gemeng Schëtter hei de Reklassement vun deem Terrain do an d'Weeër geleet, deen de SIAS sollt kréien. Dat war net de SIAS, dat war d'Gemeng Schëtter, déi sech dorëm gekëmmert huet. Mir hunn eng Ëmweltetüd misse maachen, de ganze POS huet, Flughafen huet do misse ëmgeännert ginn, wat keng kleng Prozedur war, an déi ass och iwwert de Ministère de l'Aménagement, de Ministère de l'Aménagement gelaf. Sou dass d'Gemeng Schëtter do och e ganz Koup Aarbecht gemat huet. An och schonn 2017 hu mir als Schëtter de Compromis mat der Famill Molitor ënnerschriwwen. Dat heescht, do ass deen Terrain scho kaaft ginn nieft dem Recycling Center, fir do kënnen e Recycling Center auszebauen an dann och fir eisen Atelier do kënnen auszebauen. 2017 ass och effektiv de Bilan écologique do gemat gi vun där, vun därer Waldparzell, fir ze kucken, wat ass déi wäert. An d'Servicer vum SIAS, déi hunn dunn och mat de verschiddene Proprietären do Kontakt opgeholl. Dat waren zwee Proprietären, op deenen hiren Terrainen dunn eben déi Kompensatiounen gemat ginn ass, fir dann kënnen dann d'Genehmigung ze kréien, fir dee Bësch do dann ewechzemaachen. 2018, schreift Der, wier deen Deboisement do gemat gi vun där Parzell. Souwäit ech mech erënnere kann, war dat 2017, dat war virun de Wahlen an déi waren 2017. Mir hunn dee Bësch dunn direkt ewechgemat. Allerdéngs hu mer herno du misse feststellen, dass do absolut keng Urgence war, fir dee Bësch kuerzfristeg do ewechzemaachen, well absolut nach kee Projet um Dësch och luch fir deen Ausbau, fir déi Plattform do ze maachen. 2018, wéi gesot, den 10 August 2018 war dat, do ass d'Modifikatioun vum POS Fluchhafe geneemegt ginn. Dat heescht, mir haten eis Aufgab do gemaach als Gemeng. An an deem Moment hätt mer jo och du kinnten, de Bësch war ewech, de Projet vun där provisorescher Extensioun hätt de SIAS do kinnte realiséieren, mat Ausfahrt iwwert de Feldwee, wéi dat do geplangt war. Mee, wéi gesot, leider war do guer kee Projet gemat ginn. Et louch ëmmer nëmmen nach dee Situatiounsplang do. Et war weder e Bordereau do, nach e Projet mat, wou e Levé, mat Niveau, mat alles. Dat heescht, et war näischt do. An dee Projet konnt dunn net realiséiert ginn. An du huet dee Moment huet de SIAS decidéiert, dat net ze maachen, well fir net do eng Millioun a vläicht nach méi fir e Provisorium an de Sand ze setzen, deen duerno dann eventuell hätt missen ewechgerappt ginn. Wéi gesot, 2019 steet dann hei d'Acquisitioun duerch d'Gemeng Schëtter vun deem Terrain. Deemools ass den Akt dunn ënnerschriwwe ginn, mee dat war den Terrain, dee mir schonn zënter 2017 iwwer Compromis an eisem Besëtz haten. Dach. Jo, et war eng Clause suspensive, mee et war awer e Compromis. Ech menge mir haten e Compromis do gemat. D'Clause suspensive war dran, datt e PAP ging geneemegt ginn, op deem intensivst geschafft ginn ass. Also dat war nëmmen eng Saach vun der Zäit, datt deen Terrain do an d'Hand vun der Gemeng ging kommen. Dat wosste mer, mengen ech, awer alleguerten. Da schreift un membre du Collège échevinal a effectué une visite en Suède pour s'informer sur le projet Retuna. Dat war net e Membre du Collège échevinal, deen a Schweden war, dat war de Büro vum SIAS, deen a Schweden war. Do war natierlech eng e Member vum Büro mat, deen haut hei Schäffen ass, mä déi Zäit, et war elo net, datt ee vum Schäfferot do mat war, dat war just de SIAS, deen a Schweden dat kucke gaang ass. D'Gemeng Schëtter war do net involvéiert, fir do kucken ze goen, wat do a Schweden dann, wat do sting a wat do sollt da kommen. Dann ass nach Punkt 2020 steet dann hei, Le Conseil communal a approuvé lors de sa séance vum 15. Juli dann un accord de principe entre la commune de Niederanven, la commune de Schuttrange et le SIAS pour la construction d'un complexe public multifonctionnel fir de Centre de ressources, en atelier communal, e Centre d'intervention vun dem Service d'incendie. An dësem Accord stoung jo dann och ënner anerem dran, datt d'Käschten op Basis vun de Fläche géinge verdeelt ginn, déi herno déi verschidden Acteuren do notzen, datt e Comité d'accompagnement op d'Been soll gesat ginn, wou jidderee vertruede wier, déi zwou Gemengen, de SIAS an dann och déi verschidden, voilà, an datt och den Terrain vun der Gemeng Schëtter stoung och nach dran, herno géif verrechent ginn un déi verschidden Opérateuren do ënnen, Proportionell dann zu deem Terrain, dee si dann bäikriten, misste se dann och en Deel vun äis zréckbezuelen. An ech mengen, wat awer och ganz wichteg ass, wat och néierens elo gesot ginn ass, wéi d'Gemeng, d'Gemeng, de Gemengerot dës Décisioun geholl huet, do louch eng ganz propper Anal Etüd hei do derbäi. Ech mengen, déi louch hei um Dësch, déi louch am Dossier. Do war eng kloer Etüd, do stoungen d'Besoinen dran, souwuel wat de SIAS u Besoin uginn hat, wat d'Gemeng Schëtter u Besoin uginn huet a wat de CGDIS u Besoin uginn hat. Dat heescht, do war scho ganz vill geschafft ginn. Do ass net, datt do absolut nach näischt geschafft gi war. Do louch esouguer e provisoreschen Devis derbäi vu 14 Milliounen Euro géif dee Projet kaschten. Voilà. An dat war elo net viru Joren, dat war de 15. Juli 2020, also dat si knapps 10 Méint hier. Méi laang ass dat elo nach net. An da wëll ech Iech och emol soen, wat duerno geschitt ass. Nodeems mer deen Accord de principe do gestëmmt hunn, huet de SIAS sech du mol eng Kéier mam Bedreiwer vu sengem aktuelle Recyclingzenter zesummegesat, fir dat Konzept emol eng Kéier ze iwwerschaffen. Ech mengen, si waren do eppes kucken a Schweden mat grousse Containeren, dat war alles schéin a gutt. Mee wéi se dunn emol eng Kéier dat Ganzt duerchgaange sinn, eng Kéier iwwerluet hunn, och dee Plang, deen Plang, déi Skizz, déi deemools derbäi louch bei deem Dossier, dee mir hei gesinn hunn, do war virgesinn, datt d'Leit mat Auto géingen derduerchfuere vun dann do an d'Containere géingen d'Saachen eraleeën. Mee dunn ass de SIAS sech emol bewosst ginn, datt dat absolut net géing an deem Dénge funktionéieren. Dat heescht, si si vun deene grousse Containeren ofgeréckt A si sinn op de Wee gaang, fir do vill méi kleng Boxen ze huelen, wou d'Leit hir Fraktioune kënnen ofginn, wou een e besseren Iwwerbléck huet. An da gëtt dat herno hannendrun a grouss Containere soll dat da gemat ginn an da soll dat dann do fort, vun do aus fortgefouert ginn. Dat heescht, do ass guer net méi iwwer dee ganze Site hin an hier gerannt ginn. An och d'Circulatioun op dem Site vun deem Wäertstoffzenter do, déi ass komplett, komplett reduzéiert ginn. Dat heescht, Dat war e ganz anere Projet. En plus huet de SIAS sech jo dunn iwwerluet, dat ass éinescht jo och hei gesot ginn, datt de SIAS sech vergréissere wëll, de ganzen Osten hei ganz vill Gemenge bäigetruede sinn, huet de SIAS sech natierlech och iwwerluet, fir op dee Site dann awer och hir biologesch Statioun mat erofzebréngen an hir ganz Verwaltung, hir Büroen och mat an dee Projet do ze integréieren. Dat heescht. de Projet SIAS huet komplett missen iwwerschafft ginn. Dat war net der Gemeng Schëtter hir Schold, dat war och kengem soss seng Schold. Do kann een nëmme soen, Gott sei Dank ass dat nach gemat ginn, dass mer do op e Konzept gaange sinn, wat, ech mengen, wou elo awer jidderee seet, dass dat eng grouss Plus-value wäert ginn. Do koum nach eppes derbäi. Do ass d'Ponts et Chaussées un äis erugetrueden, well si wëllen och hire Site do ënnen ausbauen. Si wëlle e puer aner Brigaden nach heirower op de Site kréien a si wëllen dann och déi, an eise Projet wëllen si mat erakommen. A mir hunn natierlech direkt gesot, Gutt, dat ass ëmmer interessant ze kucken, da kommt laascht. Si si bei eis komm, si hunn äis gesot, wat si ongeféier bräichten. Dat huet natierlech och misse mat der Direktioun vun der Ponts et Chaussées, mat Bâtiments publics ofgekläert ginn. A wéi mer dunn do den Accord haten, du huet eise Bureau d'études dunn awer och nach missen de Bedarf vun der Ponts et Chaussées emol ophuelen, fir emol genau ze wëssen, wat brauchen déi vu Flächen, wat brauchen déi vu Gebaier. Dat ass dunn och gemaach ginn. Voilà, an dunn am Kader vun deenen Alternativen, déi dunn op Basis vun den neie Prämissen ausgeschafft gi sinn, Do sinn dunn och e puer flott Iddien erauskomm, wéi wéi een dat da kinnt maachen. Mee vue que dass déi aktuell Strooss, déi do elo bei eise Recyclingzenter geet, déi läit jo dann och matzen an deem Terrain, dee Gesamtterrain, deen da consideréiert gëtt. Dat heescht, mir kucke vu virun der Strooss bis uewen hannen op den Eck, wat do ka gemaat ginn. Do läit dann awer nach eng Héichdrockleitung vun der Creos, déi duerch déi Strooss geet. Dunn hu mer mat der Creos emol Kontakt opgeholl. Du hu mer och do mat hinne gekuckt, wéi kënne mer déi Héichdrockleitung deplacéieren. Déi muss, kann een net einfach, hei klemme mer se of an dann leeë mer se dohin. Dat ass och e méi e komplexen Dossier, mee och dat ass ofgekläert ginn, esou datt dat och méiglech ass. Voilà, an dunn, nodeem mer dunn alleguerten déi Virgaben do elo mol um Dësch luchen, mer wosste wat jiddereen da wëllt, dunn hu mir eise Planer dunn och gefrot, fir emol op Basis vun deene Flächen, déi dunn fir jiddereen hu missen ausgewise ginn, och op Basis vun deene Volumen, déi do festluchen, dann och emol sollen eng Rechnung maachen, fir ze kucken, wat dann schlussendlech elo fir jiddweree géing ufalen. An Op Basis vun dëser Käschterechnung, déi dunn opgestallt ginn ass, si mer dunn emol eng Kéier jidderee froe gaang, ob dat iwwerhaapt tragbar ass fir déi verschidden Acteuren. Well ech menge mir hunn hei deemools vun 13 Millioune geschwat. De Projet, wéi en elo an der leschter Versioun awer virluch, war mer bei 32 Milliounen. An dat ass jo awer eppes ganz aneres. An do ass Ponts et Chaussées net mat dran. 32 Milliounen ouni Ponts et Chaussées, dat ass eng ganz vag Estimatioun. An ech mengen, do ass et awer wichteg, dass do awer dann, dass mer awer och mat deene geschwat hunn, déi do betraff waren. Mir sinn du bei de SIAS gaang an de Büro. Do hu mer gesot, Hei, dat do ass elo den neie Projet. Wéi gesäit dat fir Iech aus? Kënnt Dir als SIAS dat dote stemmen? Well et ass ëmmer flott, grousse Planungen ze maachen. An am Prinzip huet de Büro vum SIAS gesot, Gutt, do hu mer e bëssen do nach reduzéiert. Mir hunn dem Bureau d'études gesot, Kuckt, ob Der e bësse kënnt drécken. Do si mer och nach zwou Milliounen erofkomm. A mir waren eis dunn awer eens, dass mer dat onbedéngt awer och misste mat de Schäfferéit vun deene 4 Gemengen eng Kéier schwätzen, mat mannst de Schäfferéit eng Kéier soen, hei dat do ass et elo mol ganz graff, also do si mer nach guer net an iergendengem Detail. An déi Entrevue, déi war den 11 Mee, wéi ech Iech virdru gesot hu, wou mer zu 4 Schäfferéit zesummekomm waren, hu mer hinnen och gesot, hei dat do ass wat de SIAS elo u sech virgesäit, wat dee Recyclingcenter sollt kaschten. Sidd Dir als Gemenge bereet, fir e Wäertstoffzenter dann op de Wee ze goen. Gutt, d'Schäfferéit waren d'accord, fir dat ze maachen, esou dass mer scho mol vun do e Feu vert kritt hu fir dann an enger Planung e bësse weiderzefueren. Den nächste Schrëtt, dee mer elo maachen, ech mengen, mir wäerten eis elo zesummesëtze mat de Bedreiwer vun deene verschiddene Gebaier. Ech, mir hu elo Den Architekt huet graff eng Skizz gemat, en, wéi gesot, eng, eng, e Schema, jo voilà, e Schema gemat, wie wou kinnt hikommen, wie wou fiert. Et ass eis awer wichteg, dass mer elo, net dass et eis geet ewéi virdrun mam Recyclingcenter, dass mer eis elo eng, mir hu elo eng Reunioun, esouwäit ech weess ass dat Ufank Juni elo virgesinn, wou mer äis gesinn eng Kéier mat mam CGDIS, fir ze kucken, hei do wier Dir, dat hutt Dir vu Parking, dat geet esou an esou, déi Parkingen notze mer gemeinsam. Ass dat fir Iech ok? Dann wäerte mer eng Reunioun mat der Ponts et Chaussées hunn, eng Reunioun mam Service technique vun der Gemeng Schëtter, mat de Leit, déi um Terrain schaffen, net mat deenen, déi um Büro Theorien entwéckelen, mee déi, déi herno musse mam Camion do ënnen d'Kéier kréien, déi ganz genau wëssen, wat d'ganz Joer op deem Site leeft. An dann op Basis vun deene Retouren, déi mer do kréien, gëtt dann de Projet wierklech e bësse méi konkret da gezeechent. An da wäerte mer da kucken, dass mer da mat deem Projet, also wéi gesot, dann da kënne mer e bësse méi wäit goen, kënne mer nach eng Kéier de ganzen Devis upassen an da gëtt deen Entworf. deen da wierklech e bësse méi konkret ass, dann och alle Parteie virgestallt. An mat deem Entworf wäerte mir dann och hei an de Gemengerot, dee wäerte mir am Gemengerot dann och an enger Aarbechtssitzung virstellen. Dat ass de Plang, dee elo leeft. Parallel si mer awer och mat eiser Verwaltung am Gaang, deen administrativen Deel do ze erleedegen. Ech mengen, deen Accord de principe, do steet dran, dass mer eng Konventioun preparéieren. Mee fir d'Konventioun kënnen ze preparéieren, musse mer wierklech mol wëssen, wien ass wou, wien huet wat fir Terrainen. Mir mussen Echangë maachen mat Ponts et Chaussées. Mir mussen och kucken, wat fir Subsidie kënnen mer kréien. Mee fir kënnen e Subsid unzefroen, muss een och e bësse méi eppes Konkretes hunn. Mir hunn e Bréif, de SIAS huet e Bréif un d'Ministesch gemat, vun den Environnement gemat, fir e Subsid ze kréie fir de, fir de Ressourcenzenter. Jo, déi kréien, déi kréien natierlech eng Äntwert, Jo, da gitt eis mol e Projet eran. Ech mengen, et engagéiert kee sech op Basis vun enger schéiner Skizz. A mir hunn och, wäerten och kucke fir datt mer, fir och ze kucke wat mer op europäeschem Plang fir, fir Subventiounen eventuell kënne kréie fir dee Projet do, well ech mengen, et ass awer, et soll awer eppes Innovatives ginn, datt mer och kucke fir do dann Subventioune kënnen ze kréien iwwer Interreg oder wéi och ëmmer. An dat ass och net eppes ganz einfach, dat ass och net esou einfach. Dat sinn och Dossieren, déi voluminös sinn, déi een do muss areechen. Dat ass och e ganz Koup Aarbecht. Also ech mengen, Dir gesitt, et gëtt ganz intensiv un dësem Projet geschafft a mir sinn eis och wierklech der Wichtigkeet bewosst vun deem Projet. De Schäfferot, dee gëtt Gas, säit mer dee Projet do opgeholl hunn. Hei hu mir kee Moment nach, dass do eppes leie bliwwen ass. Mee ech soen Iech, dat hei ass e Projet, dat ass net malen nach zahlen, wou ech schéin een nom aner maachen an dann weess ech genau, wou ech hikommen. Nee, hei ass en immens komplexe Projet. Esou e Ressourcenzenter, dat fënnt een net, dat kann een net einfach aus dem Katalog esou Plang zéien. Do ass schonn e ganze Koup Iwwerleeungen, déi do mussen erafléissen. Dat nach ëmsou méi, well mer jo och gesot hunn, mir wëllen dat esou ëmweltbewosst wéi méiglech maachen, mir wëllen dat energieeffizient maachen, Circle Economy wëlle mer prioritär do behandelen. Mir hunn e ganze Koup Surfacen a Raimlechkeeten, déi mer wëllen zesummen notzen, wat och, do liegt der Teufel im Detail. An, wéi gesot, do ass eng ganz grouss Planung, déi do néideg ass. An voilà, ech mengen, et ka keen eis hei virwerfen, mir hätten do iergendwou ze lues geschafft an dat géing net virugoen. An ech mengen, de Gemengerot hei brauch och de Schäfferot net unzestellen, hei elo iergendwéi engem hei Délaië virzeschreiwen, well et ass esou, dass mir hei de Maître d'ouvrage sinn, d'Gemeng Schëtter, et ass net de SIAS. D'Gemeng Schëtter, dat meng ech steet an där, deem Accord de principe, deen Der alleguerten hei mat ofgeséint hutt, do ass ganz kloer, wien de Maître d'ouvrage ass. Et ass och net engem SIAS seng Schold, dass dat hänkt, dat ass kengem seng Schold. Mir schaffen drun, mir maachen dee Projet, dee kënnt hei op den Dësch, wann en esouwäit ass. Ech mengen, Dir gesitt elo, wat mir alles hei gemat hunn. An ech mengen, mir brauche elo vun kengem hei iergendwéi Délaiën hei virgeschriwwen ze kréien. An an eiser, eiser Meenung no mécht déi Motioun hei och iwwerhaapt kee Sënn. Dat gëtt kee Sënn, dat do leeft alles. A mir brauchen net hei Motiounen ze stëmmen, just fir äis hei do wëllen ze soen, Elo musst Der an dräi Méint eppes virleeën. Dat ass net realistesch. Mir leeën et vir, soubal et fäerdeg ass. Mee ech kann Iech net soen, ob dat an dräi Méint ass, a véier Méint. Dat geet esou séier, wéi et geet. Mir maachen eis Aarbecht. Ech mengen, mat allem, wat ech Iech elo hei gesot hunn, gesitt Der, dass mer dat korrekt maachen. A mir géife proposéieren, déi Motioun hei net ze stëmmen, well dat gëtt kee Sënn. Voilà, Gilles. Jo, et ass jo gesot ginn, als csv ënnerstëtze mir déi Propos vun enger Motioun vun der DP. Dofir hu mer déi och mat dann hei haut ugefrot, dass déi gestëmmt soll ginn. Ech wëll dem Nico Merci soe fir déi Prezisiounen, déi e ginn huet. An ech mengen, ech kann deem net méi vill bäifügen. Ech hat et jo schonn an eenzele Sëtzunge gesot, dass ech och déi Meenung deelen oder dass mir als csv déi Meenung deelen, dass an deem Projet soll eppes geschéien, well d'Situatioun, wéi se elo ass, definitiv och net besser gëtt. Mir hunn et den Owend nach eng Kéier héieren, dass duerch dat neit Taxereglement och nach eng Kéier en Zoulaf am Recyclingzenter ze verzeechnen ass. An ech mengen, et kann een net onbedéngt déi Situatioun, wéi se do ass, just op d'Leit selwer schiben, well ech mengen, et ass eben do ze fueren, wéi do ze fueren ass. Wann wa keng aktiv Reguléierung vum Trafic do gemaach gëtt, dann, dann ass dat menger Meenung no ganz normal, dass dat chaotesch herno ausaart. An ech ka mer och schwéier virstellen, dass een dat elo iergendwéi iwwert iergend e Wee kuerzfristeg ka léisen. An dofir appelléieren ech nach eng Kéier drun, dass wierklech do eng Léisung kuerzfristeg och iergendwéi soll fonnt ginn. Op där anerer Säit soen ech awer dem Jean-Paul villmools Merci fir déi Präzisiounen, déi hien nach eng Kéier ginn huet. Ech mengen, och wann déi Motioun den Owend net sollt gestëmmt sinn, hu mer awer eppes erreecht, an zwar, dass mer nach eng Kéier op den aktuelle Stand vum Projet bruecht gi sinn. A mech berouegt dat schonn an enger Hinsicht, dass een awer gesäit, dass aktiv um Projet geschafft gëtt. Jo, nichtsdestotrotz wëll ech awer dann nach eng Kéier appelléieren, dass een dann och weiderhin alles mécht, wat an der Muecht vun der Gemeng steet, fir dee Projet esou séier wéi et geet weiderzebréngen an awer vläicht ze kucken, ob net kuerzfristeg awer iergendwelch Léisunge méiglech sinn. Merci Gilles. Ech mengen, ech drécke wierklech net déi ganz Problematik op déi Leit, d'Utilisateure vun Douanen. Ech hu gesot, mir kënnen eng Verbesserung kréie mer do doudsécher. Dat huet de SIAS-Büro och esou gesinn, doduerch datt mer dat elo regelen, well d'Situatioun ass, wéi se ass. Déi Léisung, fir hannen erauszefueren, ech mengen, mir hunn déi net einfach vum Dësch, datt mer definitiv gesot hunn, mir maachen do guer näischt. Mee mir wëllen awer elo, datt mer wierklech awer elo e Situatiounsplang hu wou mer genau wëssen, wat gëtt herno gebaut. Ech mengen, wa mer eng Planung hunn, an déi Planung musse mer jo och, eent muss mer jo och nach soen, während där ganzer Bauzäit muss de Geschëtter Atelier funktionéieren an de Recycling Center muss funktionéieren. Dat heescht, do muss déi eng Säit gebaut ginn an da muss en ëmgeswitcht ginn. Dat ass eng ganz, ganz komplizéiert Planung. A mir wäerten, wann et nëmme méiglech ass, wäerte mir och e Wee bauen, wou een herno kann erausfueren. Dee muss awer herno esou ugeluecht ginn, dass en net erëm eng Kéier muss ewechgerappt ginn, dass deen herno an deem ganze Konzept da mat integréiert gëtt. An dat wäert och dat Éischt sinn, wat mer bauen. Mir wëssen dat, fir deen Ausgang do ze maachen. Ech mengen, dat hätt kinnte gemaat ginn. Ech hunn et gesot, et ass schued, dass déi Zäit do déi Planung net virugedriwwen ass, well ech mengen, do hätt de SIAS, wann de SIAS dee Projet fäerdeg gehat hätt, dann sinn ech iwwerzeegt, dann hätt de Büro vum SIAS net gezéckt, fir dat direkt ëmzesetzen. Mee wann awer guer näischt do luch, a fir dann unzefänken, do iergend en Dossier ze maachen, dat hätt souwisou e Joer gedauert, dat wësse mer ganz genau, minimum, dann dee Feldwee nach ze maachen, dat war net ze maachen, well virdrun awer och dat net gemaat ginn ass. Dat wëll ech awer och hei soen. An ech wëll mer elo net hei soe loossen, Lo gi mir elo emol, soe mir iech emol hei, wat Der musst maachen, nodeem mir hei während dräi Joer hei wierklech Gas ginn hunn. An et ass elo net, fir hei äis duerzestellen, wéi wa mir elo hei iergendeppes géinge verschleefen. Mir sinn net bereet, ech mengen, déi Motioun hei, Déi brauche mer net. Ech hunn Iech d'Erklärunge ginn. Dir hätt souwisou dee Projet an den nächste Méint virgestallt kritt. Mee ech mengen, et huet och kee Wäert, dass mer an de Gemengerot komme mat eppes, eppes virstellen. Da gi mer bei déi Leit zum Beispill, déi um Terrain sinn, an dann diskutéiere mer an dann ass erëm alles fir d'Kaz. Ech mengen, et muss een ee Schratt nom aner maachen. Et ass e bësse méi komplizéiert. Et muss gutt iwwerluet ginn. Dat gëtt e ganz flotte Projet an dee geet och virun, dat garantéiere mir iech, well ech mengen, et ass jo och an eisem Interessi, dass e virugeet. Mir si jo awer all hei, fir fir eng Gemeng ze schaffen an ee wéi deen aner. An ech fannen et duerfir och net fair, da bemol hei mengen, zu engem Schäfferot ze soen, Lo maacht Dir emol virun. Also et ass wierklech gutt. Jo, Nico. Jo, ech wëll awer eng Prezisioun do ginn. Et gëtt elo gesot, deemools wiere keng Pläng gemaach gi fir dee Wee, fir deen zweeten Zougang do ze benotzen. Mee déi, deen zweete Wee, deen hätt net kënne benotzt ginn, bis déi Modifikatioun vum POS Findel gemaach gi wor. Jo, mee et kann ee awer emol An déi vläicht eng. Modifikatioun vum POS Findel, déi ass eréischt 2018 gemaach ginn. Also virdru wor näischt méiglech. An ech menge fir esou e Wee ze aménagéieren, do brauch ech kee Bureau d'études, dee 6 Joer dodrunner schafft. Dat ass eng relativ einfach Affär. Déi Prinzipie vun der Benotzung vun deem Wee, déi wor an där Konventioun do ganz genau preziséiert. An ech mengen, wann vun 2018 un hätt dee Wee do kënnen a Betrib geholl ginn. Nee, da genau dat hätt en net kënnen. Also ech mengen, komm mir maachen elo, komm mir maachen elo net hei, wéi wann do alles propper do geleeën hätt a mir dat net hätte kinnen ëmsetzen. Ech hunn et gesot, de Feldwee, dat wor e Feldwee. Firwat ass net an där Zäit, op d'mannst dee Feldwee hätt ee jo mol kinnten aménagéiere loossen. Dat wier jo guer kee Problem gewiescht, hätt näischt mat engem POS ze dinn, hätt scho gutt kinnte fäerdeg sinn. Et hätt och kinnten, déi ganz Planung hätt och kinnte weidergoen. Ech mengen, et war e vun 2015 u louch e Situationsplang do, wou just drop steet, do ass keng Moossung, do ass keng Moossung gemat ginn an näischt. Déi ganz Planung hätt kinnte virugoen. Ech mengen, jidderee wosst, datt dee POS géing duerchgoen an datt dat net éiweg géing daueren. Ech mengen, d'Ministere waren hei, et hat kee Mënsch reklaméiert. Also, et ass och elo net fir elo Entschëllegungen ze sichen, virdrun war alles gutt a elo net méi. Ech mengen, jiddereen hat seng Schwieregkeeten, et ass och vill do gemat ginn, mee et ass awer elo net, wéi wa mir do hätten, wéi wann do de SIAS hätt kinnte kommen a soen, elo baue mer dee Wee. Well genau duerch dee Punkt, datt guer näischt an deem Dossier gemat gi war, datt keng Planung virluchen, ass dat net gemat ginn. Dat soen ech hei. Wëll wann do alles um Dësch geleeën hätt, mir hätte just bräichten auszeschreiwen, dann, oder de SIAS hätt just bräichten auszeschreiwen, dann hätten se dat wahrscheinlech gemat. Mee do ass et emol ugaangen, do musse mer eng Levée maachen, da musse mer hei, da musse mer do. An duerfir ass dat net gemat ginn. Also ech, komm mir bleiwen awer och elo emol e bësse bei der Realitéit hei. A wéi gesot, et geet net, vläicht net esou séier virun, wéi. wéi jiddweree sech dat hei virstellt. Fir äis ass et och net, ech mengen, wéi Ponts et Chaussées koum, hu mer äis och gesot, wa mer déi elo nach mat an d'Boot huelen, dat mécht d'Saach elo nach méi komplizéiert. Mee am Endeffekt ass herno awer gesot ginn, et ass awer vläicht vill méi flott, wa mer kënnen herno de SIAS, de Ressourcenzenter, vir op d'Strooss sëtzen, do kritt deen eng Vitrine an eng Gemeng Schëtter mat engem Atelier an e Ponts et Chaussées mat engem Atelier, déi si vläicht grad esou flott hannenaus, wou se net gestéiert ginn, wou se och eng Kéier kënnen hir Schëlter e bëssen trëlle loossen an hir Saachen, e klengen Depot maachen. Et gëtt e ganz flotte Projet. An ech mengen, déi Zäit, déi mer elo méi brauchen, dat ass nëmmen en faveur vun deem Projet, och dat ganz Ëmdenke beim SIAS. Also dat ass net nëmmen e Container op eng aner Plaz gesat. Ech mengen, dat kann de Claude Iech wahrscheinlech bestätegen an d'Nora. Dat ass eng ganz aner Philosophie. Dat ass alles nach eng Kéier total ëmgedréit ginn an nei duerchduecht ginn. Dat ass elo net wéi wann do mir onnëtz Zäit verluer gehat hätten. Wéi gesot, mir garantéieren Iech hei, dass et esou séier wéi méiglech virugeet. Dir gesitt, mir schaffen drun, mir schaffen immens vill drun, et geet vill Zäit an dee Projet a mir kommen net all Kéier heihin Iech zielen, mir hunn elo erëm hei a mir hunn erëm do gemaat, mee dat leeft an Dir wäert dat deemnächst och virgestallt kréien. Voilà. Dann géif ech proposéieren, dass mer iwwer d'Motioun ofstëmmen. Serge. Ech wéilt just nach eppes dozou soen. Ech mengen, ech wollt dem Gilles ganz Recht ginn. Ech mengen, egal wéi ofgestëmmt gëtt, d'Motioun hat effektiv den Zweck, datt emol eng ganz kloer Bestandnahme gemaach ginn ass an datt ganz kloer Informatioune gedeelt gi sinn. Well ech fannen awer och, wat elo e puermol gesot ginn ass, den Accord de principe ass hei unanime gestëmmt ginn. Ech mengen awer och net, datt an deem leschte Joer jee gesot ginn ass, datt den Accord de principe an datt dee Projet, deen do virgeluecht ginn ass, elo ganz iwwert de Koup geheit gëtt a virun allem, datt de Montant, dee gefuerdert gëtt, elo vun 12 Milliounen op 32 Milliounen eropgaang ass. Ech menge mol net, datt beim Budget oder bei engem PPF, dee mer diskutéiert hunn an engem Dezember oder am Januar, dovunner rieds war, datt dee Budget esou géif an d'Luucht goen. An ech mengen, dat wär awer eng Informatioun, déi fir e Gemengerot net onwesentlech ass, well mir schwätze jo elo net net vu e puer honnerttausend Euro, mee vu Milliounebeträg. Jo, bah, ech mengen, ech hunn Iech et jo gesot, mir haten dee Budget, dat dee Budget do wësse mir och nach net esou laang, dee wësse mir elo zënter engem, zënter zwee Méint, datt de Budget vill méi héich géing ginn. Mir hunn et mam SIAS geschwat, mir hunn et mam, mat de 4 Schäfferéit geschwat, mir haten dat och hei am Gemengerot deemnächst Iech jo de Projet gewisen. Mir wäerte elo nach mat de, mat eise Servicer schwätzen. Et ka sinn, datt elo nach eng Kéier zwou, dräi Millioune bäikommen oder datt der ewechfalen. Den, den Devis do, dat hunn ech Iech elo gesot, graff, Mee et kann ee jo awer och vläicht eng einfach eng Fro stellen, dass ee seet, Kënnt eis wann Stiff iwwert de Stand vum Ausbau vum Recyclingcenter informéieren? Dann hätt mir genau dat selwecht Iech informéiert. Et muss een awer net ëmmer hei Motiounen hei erabréngen, fir dann hei eng Majoritéit dohinzestellen, wéi wa elo mol endlech déi mussen hei Been gemat kréien, well soss iwwerhaapt näischt geschitt. Well esou steet dat do. Da gëtt nach iergend Historique hei opgefouert, wou dann awer och villes net esou gezielt gëtt, wéi et da wierklech war. Dofir, ech géif lech proposéieren, dass mer hei dann elo ofstëmmen iwwert dës Motioun an Just dann. vläicht als Reaktioun dodropper, Ech mengen, de Gilles hat virun net méi wéi zwou oder dräi Wochen eng Fro gestallt, do war jo de Budget da gewosst an do ass awer net kengeswees gesot, datt een muss einfach eng kleng Fro stellen, da kritt een d'Erklärungen. An där Erklärung war wäit a breet net driwwer rieds gaangen, datt mer elo vu ganz anere Montant géife schwätzen. Virun enger Woch huet de Gilles hei eng mëndlech Fro gestallt an dunn huet en dat gefrot, wéi dat mam Ressourcenzenter ass. Ech mengen net, datt do déi Äntwert koum, déi mer haut kruten. Also wann ech rifft, da mengen ech schonn, datt dat schonn sënnvoll war, datt mer haut méi kloer Kloerheet kruten iwwert dee Projet a mat där Motioun hei, wéi wa mer dat gemaach hunn an enger einfacher schrëftlecher Ufro. Nee, ech hunn Iech éinescht och gesot, mir hunn den 11 Mee hate mer eréischt déi Reunioun mat de Schäfferéit. Mir wollte fir d'éischt dat mat den oppe Schäfferéit schwätzen. Ech mengen, et geet een och net Saachen hei, wou aner Leit mat am Coup sinn, et geet een net an de Gemengerot op d'ëffentlech Plaz da Saachen soen, wou dann déi net, wou déi net informéiert waren. Ech mengen, mir ginn de richtege Wee si mir gaang. Mir si bei de SIAS gaang. Mam SIAS si mer an déi 4 Schäfferéit gaang an da gi mer un de Public mat deene Saachen. An duerfir, ech menge mir hunn, et ass elo gekläert, déi 4 Schäfferéit wëssen dat, duerfir hu mer haut déi Chifferen hei gesot. Mir hu keen Interesse, Iech hei eppes virzeenthalen. Ech mengen, maacht net, wéi wa mir Iech näischt wëlle soen. Frot, Dir kritt Äntwerten op alles. Mee wann ech gelift, Emotiounen, dat ass eppes, wat leider iwwerall aräisst, wou vill Zäit drop geet, fir dann dorop ze äntweren, lénks a riets. Ech mengen, gutt, et ass d'Recht vu jiddwerengem, seng Motioun eranzeginn. Dat kann een och esou maachen. Wat ech awer net wëll op äis hei sëtze loossen, dass mir hei net virumaachen, dat soll awer net an deem Sënn An deem Sënn war déi Motioun awer do e bësse sou gedréit, wéi wa lo mol endlech muss, muss mir hei eng iergendengem soen, datt e bannen 3 Méint eppes muss virleeën, wat jo souwisou och net méiglech ass. Gutt. Nico, jo. Jo, kënnte mer dann elo dervun ausgoen, datt mer an deenen 3 nächste Méint e Konzept op den Dësch hei kréien am Gemengerot? Ech mengen, ech war kloer, Mir bréngen d'Konzept op den Dësch, wann d'Konzept fäerdeg ass. Jo, dat ass eng Äntwert, déi ass fir mech näischt wäert, well dat kann an zwee Joer sinn. Mir haten hei eng Deklaratioun, ech hunn déi jo virgelies, vun der, déi deemools nach net Schäffin wor, déi elo Schäffin ass, déi gesot huet, dat Ganzt giff 2019, ech muss elo hei nokucken, 2000, jo, 2019 kréiche mer dat op den Dësch, do kréiche mer de Konzept op den Dësch an et giff 12 bis 15 Méint dauern. Ech sinn d'accord, dass elo nei Elementer mat an den Dossier erakommen an ech sinn och d'accord, dass een dat soll berücksichtigen, dass een deen Dossier mat deenen neien Elementer soll optimiséieren, dass een och Saache vläicht a Fro stellt. Dat ass ganz richtig, dass Der dat maacht. Mä ech mengen, et muss een e Planning hunn. Well wann ee kee Planning huet, wann een ëmmer nëmme seet, mir bréngen dat op den Dësch, wa mer et fäerdeg hunn, dann ass dat au calendre grec. Da wësse mer net, ob et an engem Joer ass oder zwee Joer. Ech sinn der Meenung, eng seriö Aarbecht vun engem Schäfferot, dat ass d'Saache plangen. Dir setzt jo och Suen an de Budget. Dat ass jo och eng Planung. Mir hunn eng finanziell Planung hei, fir ze wëssen, wou mer dru sinn, wat mer all Joer sollen erausginn, quitte dass dat net respektéiert gëtt. Mee mir hu mindestens en Zil, wat mer ons setzen. Hei ass keen Zil. Hei soe mer, mir bréngen et op den Dësch, wann et fäerdeg ass. Ech fannen dat net ganz effikass. Also ech mengen, dat do ass typesch eng seriö Planung. Komm, mir maachen eng ganz seriö Planung vun engem Projet elo, wou mer nach wierklech net wëssen, wéi en definitiv ausgesäit. Komm, mir maachen de Projet, da maache mer d'Planung. Selbstverständlech wäert e Planning do kommen, eng Zäitschinn, wou dat realiséiert gëtt. Mee eent nom aner. An dann ze behaapten, 2018 huet d'Cheffin eppes gesot, dat war 2018 ass jo och hei, war dat jo och de Prinzip fir et esou ze maachen. Du wosst awer keen, datt de SIAS säi ganzen Déngen géif, säi ganz Konzept géif ëmstellen. Ech mengen, ech hunn hei elo all d'Explikatioune gi wéi et gelaf ass. Méi seriö kann et einfach net lafen. Haalt op einfach ze maachen, wa mir hei ze schwätzen, wa mir keng professionell Aarbecht géinge maachen. Dir gesitt, wat mer am Kader vum Duerfkär gemat hunn, wéi gutt dat gemat ginn ass, wat do alles, wéi seriö dat gemat ginn ass, wat e Risenopwand ass. Déi ganz Planung vun der Schoul, dat ass, do stécht eng enorm Aarbecht dran. Dir wäert dat och presentéiert kréien. Mee loosst d'Leit mol schaffen, loosst d'Leit seriö hir Aarbecht maachen. Mir schaffe mat Bureaux d'études do, déi wësse wat se maachen. Dat si keng Nickien, déi do blann eppes maachen. Ech mengen, Dir kënnt jo net dem Schäfferot, de Schäfferot ass net deen, dee Pläng zeechent, de Schäfferot ass net deen, deen deen Timingen opstellt. Mir hu Büroen, mat deene mer Kontrakten hunn, Project Manageren, déi dat do maachen. A mir maachen eppes Seriöes, wéi alles, wat mer bis elo gemat hunn, seriö gemat ginn ass. An dat wäerte mer dat hei och seriö maachen. A mir loossen eis net hei ënnerstellen, mir giffen hei keng Délaië ginn an näischt. Ech soen Iech, dat kënnt hei op den Dësch, esou séier wéi méiglech. Ob dat an dräi Méint, véier Méint, fënnf Méint ass, kann ech Iech net soen, well alles, wat ech virun engem Joer oder annerhallwem Joer versprach hat, virun där Pandemie hei, kinnt Der mer och elo soen, wat hues de do fir Datumer genannt, dat huet Der net agehalen. Ech mengen, komm mir stëmme elo hei of, déi Diskussiounen hei, déi féieren zu näischt, an da kucke mer weider. Mir bréngen dat esou séier wéi nëmme geet hei op den Dësch. Voilà, stëmme of. Liliane Ries. Serge Thein. Nee. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Nee. Vic Back. Nee. Vic Back, pardon. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Nee. Ech och net. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Martin. Nee. Voilà. Domadder wier déi Motioun dann ofgeleent, soudass kee Besoin do ass, dass mer do iergendeen opfuerderen, eppes ze maachen. Mee wéi gesot, den Engagement vum Schäfferot steet, dass Dir esou séier wéi méiglech wäert dee Projet do hei op den Dësch kréien, dass mer Iech deen an enger Aarbechtssitzung hei weisen, soubal mer esouwäit sinn. Wéi gesot, gitt eis déi néideg Zäit. Dir musst e bësse Versteesdemech derfir hunn. Dass och an dësen Zäiten, wëll ech och soen, ass déi ganz Planungen och net esou einfach, wou mer eis net kënnen all beienee sëtzen. Och dat huet alles méi Zäit gebraucht ewéi virgesinn. An da wäert Der gesinn, dat do gëtt e ganz flotte Projet. Voilà, da komme mer zu de Froe vun de Conseilleren. Schrëftlech Ufroe si keng do. Wa soss nach een eng huet, jo, Serge oder Jean? Jo, évidemment. Ech wollt ganz kuerz froen. Ah, pardon. Jo, dann fuer du. Ech wollt ganz kuerz froen, mat der Rue de Mensdorf, ob d'Gemeng Schëtter do matmécht, ob déi och gespaart gëtt fir déi Vëlosinitiativ. Jo, jo, déi steet am Programm, déi ass erëm gespaart. Jo, dach, dat ass an der. Serge, du wollts och nach eppes froen? Dann als Unhänker vläicht dorunner, D'lescht Joer war gesot ginn, wéi dat Deelstéck nei gemaach ginn ass vu Menster Richtung Uewersiren, wann eisen Trottoir elo nei gemaach gi wär an déi Aarbechten och ofgeschloss gi wär, da géif och gemaach ginn, datt eisen Deel vun Uewersire Richtung Menster Och den Tapis géif nei gemaach ginn an deem Kader. Ass dat esou? Den, jo, den, Den Tapis gëtt nei gemaach. Ech mengen, do ass jo nach dee Chantier am gaangen. Do wäert an der Kräizung elo nach geschafft ginn. A soubal dee Chantier an der Rue de Bayern do fäerdeg ass, gëtt dee ganzen, gëtt duerch d'Duerf déi Raclage och nach gemaach. Mee dat gëtt, do gëtt eemol de Belag just gemaach. Du mengs jo vun der Kräizung bis. Jo, mee also och den Deel, ech mengen am Moment ass et jo just bis bei d'Kläranlag, wou den Tapis nei gemaach gëtt, also gëtt e bis ganz eropgezunn. Also d'lescht Joer ass jo de ganzen Deel gemaach gi vu Menster bis bei d'Kläranlag. Genau, a lo gëtt bis d'Kläranlag, bis d'Kräizung nach mat gëtt da gemaat. An dann ass jo och virgesinn, dass och nach eng Kéier vun, wann de Chantier rue du Village fäerdeg ass, soll jo och nach eng Kéier d'ganz Waasserfeld frësch gemaat ginn. Dann hu mer dee ganzen Tronçon do erëm an der Rei. Jo. Jo, ech hunn eng aner Fro. Ech hunn hei d'Deliberatioun, déi schrëftlech Deliberatioun vun dem Punkt 4.1 vun d'lescht Woch, also vun der leschter Sitzung iwwert den Droit de préemption an der Rue de Luxembourg. An do steet dran, do wär dann décidéiert ginn, datt do en deem Terrain géif kaf gi fir procéder à la réalisation de travaux de voirie et équipement public, à savoir l'aménagement d'un arrêt de bus. An esouwäit ech déi Diskussioun an Erënnerung hu war do eben eng grouss Diskussioun, datt den Arrêt de bus jo am Fong niewendrun steet op enger Mauer an datt da war e bësse rieds, datt d'Vëlosstänneren dohinner kommen an en fin de compte war do gesot ginn, den Terrain géif eidel bleiwen an e géif just befestegt ginn, fir en Espace d'attente ze maachen, wou d'Leit kéinte waarden. Ech weess elo net, ob d'Definitioun vun engem Arrêt de bus an engem Espace d'attente, wéi ech dat éischter géif nennen, net zwou verschidde Saache sinn. Nee, mir hate kloer gesot, et gëtt en Arrêt de bus, et gëtt keen Abri de bus. Et gëtt just en, den Arrêt gëtt gemaach, et gëtt just consolidéiert, wéi s du gesot hues. Dat hu mir jo kloer hei festgehalen. Et gëtt näischt drop, d'Vëlosstänneren net, näischt. Et gëtt just en Arrêt de bus, awer nëmmen eng Fläch, soss näischt. Et ass am Fong. En arrêt de bus à côté de l'abri de bus. Mä dass, jo, gutt, den Abri de bus ass och just en abri sur un trottoir, weess, dass alles, dass, ech mengen, et war kloer gesot ginn, et soll befestegt ginn, dass d'Leit kënnen do stoe fir op de Bus ze waarden. Gutt, si soss nach Froen? Dat schéngt mer net de Fall ze sinn. Da géif ech all de Leit, déi nogekuckt hunn dobaussen, e grouse Merci soen, dass se eis esou laang hei nogekuckt hunn. An dann bis d'nächst Kéier. A mir giffen da kuerz nach eng Réunion à huis clos hei hu mer nach, wou mer d'lescht Kéier versprach hate fir dann nach verschidde Saachen ze kucken.